хӀокху книгаш. Там «Петроглифы Чечни», «Культура чеченского народа», «Кавказские тамги», «Первобытная религия». Просто кхарах цхьаьна иштта Леча Ильясов, «Тени вечности», «Перейти к сообщению». Вот хӀара шу кхара книгаш в PDF формате. Ну, жимма публикацеш а хьалийсича, канал тӀехь дац. ХӀара как бы канал чу волу. Ну, дика гена ю и как бы, иштта ас ма-аллара, ма гайтара. Файлы тӀе а таьӀна лехча атта вахар дона иштта файлы. Так, перейти на сообщение. И всё, пост ю кху. Кхузахь ю «Культура чеченского народа», книга ю, название дӀаязъе, Леча Ильясов. ЮНЕСКО ООН занести ю как всемирное наследие. Книга. «Тени вечности» ю тоже Леча Ильясов. ГӀиллакх, гӀуллакх тоже цу чохь. ГӀиллакхах лаьцна, гӀуллакхах лаьцна там тоже приводится. Так, ещё есть книги у меня, которые я не выставлял. Щас. Всем привет, ребят! Исследователь йинарш гайталахь цунна, Пармат. Ну, я, ну, и закреплённый хӀокхахь йолу хӀара яц, как бы. Ничего, йо. ХӀара закреплённый хӀокхахь. Гуш ю, гуш ю. ХӀара са книга ю у нас язйина тӀаккха. Тоже гӀиллакхаш, гӀуллакхаш чисто оцунах дац, но там тоже огромное количество, ну, тахана вай нохчашна хууш доцуш, дукхах болчарна, 99% нохчийн маттара хӀумаш дуй, забытый, дицделла цхьацца болу, наверное, тахана. КӀорге, уьш ду цу чохь шорта. Дукха информаци ю нохчашна лаьцна. Полезный чӀогӀа. Дуьнен кхечу книгаш чохь гур йоцуш, ас айса цхьаммо йина, как бы, открытиш, до меня йина йоцуш, тоже открытиш ю цу чохь шорта. Цхьана дерг оспаривать пока ялуш яц уьш. Болтать там до просто. Шайн дагахь троллить ву бохуш. Но оспаривать не могут. И, короче, хьажал тӀаккха кхин ю. Так, со бадал. Чеченс Нахбук. Английский маттахь ю пока что. Рон эшрят. Генеалогия народов Кавказа. Бадал. Mein Kampf ю тоже чӀогӀа дика нохчийн истори юьйцуш. Хаттар дала ма йдийга, Пармат. Со баден ца, и ца, хӀоттахьа, и ца книга алитан соьга цунна кхин. Дика. Сейчас, секунду. Mein Kampf поподробнее. Освободила. А, вот, Альбеков. Семантические, так, семантические основы концепта нохчалла. Н. Н. Альбеков. Будет открыть бина. Мегар ду, мегар ду, машааллах. Чеченский государственный педагогический университет, Грозный, Чеченский государственный университет, Грозный, Академия наук Республики. Нохчалла. Вот тоже кхузахь ю дика моменташ. Нохч, этнос, как продукт и результат процесса нохчдалар. Вот, да, тоже нормально. Запомните, я, Альбеков Н. Н. Семантические основы концепта нохчалла. Микрофон малит. В поисках национальной идеи. Нухажиев, Умхаев. Светлой памяти. Боккха пал хир бу бакъдерг дийцича, хӀара советовать де со ваьхьар вац. Вопросы к мусульманам, Марковин. Ну, как бы чисто культури, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх кхоьттадер, уьш дӀайига, суьйцар яц. ГӀаскхиш, европейцаш язуш лаьцна и хӀумаш сан вырезка. Сан книги чохь ю хьуна, зарубежный. Вайх лаьцна цхьацца упоминаниеш, хӀумаш тоже. «Мир чеченцев» хӀара ю те. Ибрагимова. Да, Ибрагимова. Пока ас хӀорш хӀинца ца яьшаш ю, выставить тайна ас хӀорш. ХӀара суна ца хаьа. «Мир чеченцев» тоже, ала, проверите, Ибрагимова. З. Х. Ибрагимова. «Мир чеченцев». 19 век. «Сказки и легенды чеченцев и ингушей» ю соьгахь тоже книга, хӀинца ца яьшша ас иза. Думаю, и вообще дика хир ю. Сказкаш собрать дан воллу со. Тоже чечено-ингушетия археологический. Пхьармат, сначала хиллаш юха заново иштта чукхийса езара аса YouTube чу, всё равно чу а ваьлла, цара хоьттуш хилчий, циггера хьавогӀуш хилчий, не так, иштта заново дац, иза иштта чукхуьйсуш хьаяйта езарахь ду. Хьо Ӏелам нах чате бохуш, цаьрца оспаривать деш, аргументаш, цу тӀехь ма юй основной, хӀунда ма тӀаьхьарчу хенахь бац ца бохуш. Заново круг яхийта езар вообще дуй. Ну, иза го, Пхьармат, ма ша йолу ма перечислить йина, айса правильно ца деш. Иза ма ю ша долу хӀума а даздина. Ца хиъна со, юха иза хӀун ду боху. Иза го бора, сан ша йолу литература перечислить ян, цхьа Къуръан дан даккхалац. Цу тӀехь ма ду ша дерг даздина. Главное, мел дерг тӀеяздинарг цхьаммо а кхин дешна а ца хиларх бахьа хеттича. Да, какая ваша любимая книга, Коран, говорит? Вы читали её? Нет. 99% олуш хьуна. Представь, де Къуръан тӀе яздина ду-кх, сура 4, аят 23. Вам запрещены ваши матери, сёстры и ваши дочери, тёти по отцовской линии, тёти по материнской линии. Якро яц, представь, ден акрошан хууш со хилла-кх. Представить дан вай шуьга. От начала до конца ду-кх цигахь мел дуьйцург, всё наоборот к нам. Представить дан мегар ду-кх цара, мел акхарой хилла и нах баьхча, и Къуръан царна даийтина ду иза, царна даийтина на ихнем языке, кхечу маттахь даийтинехь, шу кхетар дацара аьлла дац. Ахь аьлча, хӀинца хьалакхуьйсучу молодёжь, хӀун баха, они даже не знают, что означает, дуй. Иза вон галдаьлларг дуй, грамотность ца хилар. Я цхьаннах хилар тӀе деша а ца дешна, я вай хила а яц, начиная с 90-го года, с 92-го года возьмём. И ма ю доьгу фишка дац, и деша оьшуш дац, дуй, Ӏилма оьшуш дац боху, хьарам ду боху, и ма ю фишка цигахь. Да, цунна нохчаш чӀогӀа оьшуш хилла хаьара суна, и хаам нана, йиша яло мегаш йоций хаьара. Дукха хӀума ду-кх цара вайна хаам бина дуй. Дукха хӀума чӀогӀа воккхавеш ву и хаам бина цара. Нана, йиша яло мегаш йоций хаьара. Хаттар дай, хаттар, хӀун ду цигахь? Аза ховш ма ду вайна олу ду-кх цара, кхетий хьо, хӀун яздина а тӀаккха аьлла, цунна ойла ца ян цара, кхетий хьо? Оциг хьалхе. И кхоно и тӀеяздеш берш бац и цхьа, цо шегга до, хӀара оз язъял бохуш яздина ма дац и, кхоно и составлять дочара цара шайгара-м ца тоьхна те и тӀе? Цунна гар доцуш дуй, и бех дан гӀерташ. Собар де. Хийца йиш яц аьлла яздина цхьа, даже и тӀе хийца йиш бац аьлла яздина ма ду цигахь. Велла дӀаваллалц кхин цхьа а изменение йиш йолуш. Цхьа хаттар ду. И Google Аллах масто вуй? Суна Google Аллах хӀун яздина ца хаьа, суна ца хаьа, мостагӀа хила мега иза. Ай, провокацеш кхочу. И тӀемца даржаде аьлла долу хӀума тӀе ца лоцуш, и ца леладеш дика Ӏийна хӀинццалц вайнаш. Оццул хьалха динахь ислам тӀеэцна бохуш хилча. Хиллакх цхьаьна тӀе ца летташ Ӏийна-кх вай дац, представить де. ХӀинца тӀе лоцуш дац иза. ХӀинца тӀе лоцуш дац иза. ТӀекхетта, хьал, 96-м, 98-м уже шайна тӀекхетта аьлла ма долира Дагестане чу бахача. Эццера ма долира. 99-м, а? Эцци уже всё. Так что. ТӀекхетта аьлла, объявить цара дина иза. Цигахь муха хилла, хилла. О, тхан нах бойуш бу, гӀо дахьараш бохуш, раци чу волу гӀо дахьараш, тхан баккхий нах зударий бераш дойуш ду, тоьпаш, яккхий тоьпаш ечу. ГӀо дахьара, ара бахьара уьш бохуш, чу кхайкхина ма бу оцу суьйлеш. Дера, дагадогӀу, Степашин ваханчиг веача, о, у них так хорошо, даже в магазине продавца нету, цо чӀогӀа хьеста а бина. ДӀавахана ма варий, дагадогӀу шуна цо еш выступление? Степашин. ДӀабаьлла и ополченцаш кафирш бу-кх тӀаккха. ХӀинца и дӀадаханчу дацара, и вай гойтуш ю-кх церан съёмкаш, гойту-кх цара суьйлаш. И дӀадахана долу хилла бераш ду, молодой бераш ду-кх церан карадахана хилла. Цаьрца деш долу къамел а дуй, ладоьгӀча бан иза. ХӀинца и Рабаданов бохуш, хьалаьцна ю бохуш йолу, и боьха хӀума ю-кх цига комментареш яздеш йолуш ю-кх и, цхьа суьйлий ю, хьалаьцна ю бохуш йолу. Цхьа граната а кхоьссина. И хӀумаш перебиваться деш иза ю, и газа юй. Тахана бусулба стаг цхьа хӀума хила къамелаш до. Цо и хӀун бара, цуьнан и собачий бои я, до нӀаьнеш летийтар, вот и боху как раз хаза комментировать бора. И уровень яра цуьнан. Цунах тахана уже политик хилла, и чу-м дика ваьллинера и. ХӀинца и вай хьалаьцна и кӀентий дагадогӀу бераш, цара цаьрца деш байа а байина, цара и кӀентий дац карабахана. ХӀокхара уьш эгӀа а бина, цига вай хьадуьйла аьлла, хӀара и молодой бераш ду-кх уьш вай, довза ма довзий. И бераш хӀокхара эгӀа а бина, дӀахьовсий, удуго ваьра, вукхара ахча хӀума хьа а эцна. А вукхарна действительно цига хьал ма ца хаьий, хӀорш тӀеахийтина, баха беза моьттуш, жихад дуй тӀедиллина дӀа. И бераш дӀакхаьчча, шен кара а дахана, цара хьийза а деш, дайа а дойуш. А гӀазкхий суьйлаш герз дӀадийкъи. Ветеран, цигахь до, тӀелата бахана ма бац уьш болх шайн. ХӀокхо алар, Удуговс и алар, вай тӀелеташ ду аьлла дац. Цигахь, раци чу гӀол, гӀо де шайна, и зударий бераш ара даха шайна аьлла. Бахана ма буй, боьлхуш берш буй. А этот на камеру там ляпнул, вай впервые тӀелеттар ду вай бохуш дерг дуй. Это просто для этих, кхойкху долчарна до телевизор чу кхоссийта язйина объявление юй, зинаг юй. Ай, боьлхуш шайна верш, хьуна гӀо де бохуш, Тхо дайш ду, тхан зудий дайш ду, коридоре, арабаха, коридоре. Этот Багаудин, кстати, до сих пор живой, который позвал чеченцев, он до сих пор живой и живёт вот там, в селе. Вот этот Багаудин. И валича, и бераш, ямартло ма е, эци хӀу ду, мила ду ца хууш долу, цхьа синош дуй, цхьа нехан бераш, иштта тӀегӀа деш, делош ду и бераш, гой шуна. Хьекъал дац царна, но Дагестан чу кхоссаде, Сиржа лагерь хӀу ду? Ши лагерь ма яри цигахь, первый идеологический лагерь хьуна чу дотта дезаш ду. Хьуна чу доьттина, аккха второй лагере волуш во. Хьуна чу дуьттуш ду и. Аккха вон второй лагере воккхуш. Значит, хьуна цхьана шина чарх чу дуьтту, но до кондиции валош ву, юха герз Ӏамадо хьуна, хӀунда Ӏамадо хьуна чу дуьттина, юха кхано вай чу доьлхуш ду аьлча, хьо реза ма вай, ты уже курсы прошёл идеологически, хьо кечвина ву. Аккха хьуна герз тоха, автомат, цхьа цум кӀезиг-мезиг хӀума Ӏамайора цигахь. И хьо уже Дагестан чу кхосса, хьо кечвина ву. И момент подходит, так, вукхара хьадуьйла тхан зударий, хӀорш хьийзош бу кӀелхьардаха, цара и олу, хӀокхара и ду, аккха и царна оьшуш долу ФСБ план чекхйоккху. Ну, хӀара тӀаьхьахӀиттина нах хьекъал дац, ну, хьекъал дац, тӀаьхьа ма хӀиттийша, шуна тӀаьхьа болх беш ма бу, шу хьекъал дацара аьлла, никому легче от этого не становится. Шу соучастник преступлений. Преступление ма ю халкъана тӀехь. Но хьуна ца хаьара, хьо Ӏовдалвара аьлла, кӀелхьара ма ца вели. И чу дуьйла бохуш, разве чу баьхнакин дийна а ву боху, цигахь ша Ӏийнача Ӏаш ву. ХӀинца Хачилаев вара-кх эци, так, хӀу яри район? Цхьа хӀума дицдина, буьйцуш йолу оцу Сиржа-Эвлара лагершкахь дагестанцаш ма бара дукхахьолахь берш, ша берш. Уьш, Буртанайра, оцу уллера оцу агӀора дукхахьолахь дагестанцаш бара уьш. Уггар хаза ку ду? ЦӀена нохчийн мотт буьйцуш, цӀена бацахь, ну, хаза къаьсттина хаза нохчийн мотт буьйцуш суьйлий бара царна юкъахь. Цкъа эца лагере ваханера со, аккха до, иштта, короче, тӀом бинарш эца юкъа вовшахкхеташ бу аьлла, эца юкъара дӀаваьлла дела, хӀума а долу дела, со ца во, эле, со эца лелла а вац эца юкъа, хӀума а дац со иштта, хӀума а вола, ца во аьлча, вита а ца витина, вахана-кх со цига, эца иштта, эца. ЖамаӀат ю хатабе тӀом беш бу аьлла. Вахана со, аккха ахьа малар суьйлий хьагулбелла цигахь. Ну, чохь вовшах а кхетча, вистхуьлург вистхуьлуш, хӀара иза важа къамел ди арадевлла. ТӀаккха хӀара, короче, хӀара нохчий бу суна бовзуш берш, тхан юьртарнаш эр ду, аса кхечанхьа нах бац, тхан юьртарнаш, тӀаккха и важа суьйлий бовзуш бу, цхьаьний хилла болу. Короче, шайн адамаш идбар дийца буьйлабелла йолуш. ТӀаккха суна хӀокхуьнга гуш ву жимма, ой, дӀабуьйлу, шайн адамаш иддар дийцаш вуй. Короче, иштта, тӀаккха Хачилаев хьахо гӀертара, хӀу яра, Цумадинский яра, хӀу яра цхьа район, ши районе, Бортникский важа хӀу яра районехь, шина районехь бара-кх. Хьакхайкхина. Хачилаевца гӀазкхаша шаьш олу-кх, чу а кхайкхина, хӀара нохчий чу ма байтина, и шен и задача, миссия кхочуш байна олу, шаьш бара-кх, тихо сел, машина уехала, ну, цул тӀаьхьа вийна. Шен задача кхочуш йина-кх цо. Цунна цо хӀун дира, тешийта ду, Махачкалахь мэри хьаяккхийтира цуьнга, хӀунда аьлча нохчий чуваллий кечван везаш ма вай. Цуьнга мэри хьаяккхийтина, его отпустили, он приехал в Чечню, шайн планца хьавахьа вайна. А вай клюнули на это, Дела хьахийча тоьаш ма дай, хаза дуьйцуш ду. И нах ладугӀу, они соучастники преступления, хьо корта боцуш волу дела. Хьо тешаш волу дела, хьайна шок хьамма лийкхича, хӀинца вай молланаш тӀехь хуьту-кх вай цӀахь болу молла. Вай цхьа а маьлча-м, но это молланаш-м ма тешара. Цунна тӀехь хуьттуш, ламазаш деш ма лелош, и молла боьха хӀума хууш яхь. Милли мика царна, вот, и тӀехь хӀиттар мика царна. И мел йолу молла боьха хӀума хууш, и царна тӀехь хӀиттар ламазаш деш бу-кх и нах. Ву, конечно, использовать вийр ву. Ву хьо тӀехь ца хӀоьттинехь, и бераш тӀехь ца хӀиттинехь, чу ваха стаг воцуш Ӏийр ма бара уьш. ТӀаккха 2 миллион, ах миллион, 5 миллион удугонахь лур ма дацара. Цхьа а ца ваха, за что тебе давать? Идеологически болх ма ца бина эр дара цуьнга. А где твои ребята? Покажи, за что тебе давать эр ма дара цуьнга. ТӀаьхьахӀиттинчеран бехк. Хьуна дагадогӀу кхин ду аса, хӀинца ахьа ма бохура, цига хьабаьхкина Ӏамийна берш специально, цхьа сурт хӀотта дац, подготовке суьйли а цхьа жимма хьабаьхкина, положение а йолуш, Хачилаев ма варий цигахь мутить деш верг. Мунехь динарг Дагестан хьалагӀоттий, ярхиг дуй бохуш, пал а буьйцуш. Кхетий? Иштта, момент, раз, когда этот момент получился, ХӀунца коридор, действительно, суна чӀогӀа дика дагайогӀу, коридор яккха, орцах а кхайкхина, Масхадовс ма гӀо бохушехь, тӀом бан боьлхуш бац, хӀара дац, представить де, меттигаш гира-кх вайна. Голый, голый меттигаш ю-кх цига, дӀалачу меттиг а яц цигахь, байнаш доцург. Оцу холмаш тӀе хьал а бигина цига. Эцу гамех бо дукъ ду, эцу гамех дукъ тӀехь дукха нохчийн кӀентий дӀакхалла, цара бомбанаш йиттина. Дукъ дуй цу тӀехь, бераш дуй. Но царна тӀом хӀун ю ца хаьа, уьш дӀахьовсийна. Но хӀун ю хиъ яра, просто дукъ дуй. Хьайн махкахь дукъ тӀехь, со дукъ тӀехь Ӏийна, царна шина-кхаа дукъ тӀехь хилла со. Но со сайн махкахь вара. Но цо хьо Дагестан чу, хьан суьйлий хьуна дуьйла тӀом беш болуш, хьо до суьйлий махкахь, дукъ тӀе вахи, бомбанаш кӀел вахьа а хаьий, дуьхьал тӀе хӀума йолчу и кӀентий байна дагадогӀу-кх вайн цигахь. ХӀинца и Багаудинехь аьлла кӀера ду шуна. Меттиг йоцу. Со эца бомбанаш кӀел, со дукъ тӀехь волуш суна а ма йиттий бомбанаш, хаьа ма хаьий суна бомба. Иза воькега дуьхьал тӀе, и ручной красавчик, и пулемётчик яра оха етташ дуьхьал. Вала меттиг яц и окопаш ахкарбе хӀума доцуш. Слегка контузить виц, кхетам ца кхийтара суна. Но эца и тӀола долчу хьалатахь эца моментехь волнано тоьхна, уьш осколкаш ца кхийтара суна. ХӀинца и Багаудехь кӀера ду шуна аса. И тӀом дӀабаьлча, первый тӀом дӀабаьлча, тӀаккха и суьйлий эца моментехь, иштта гергарло, и моментехь дара, шух хедарх сан цара, цундела эдмаш оьгу хилча. Цара и Багаудин вало, цара Багаудинца олу иштта, юьртахь и шайна да лахьарахь олий. Ах сан ледарло яц, ю кхуно су сайна эххийти, ах лахвала вели, цхьамма олу-кх соьга, ша духкур дара шен. Ах ас и вовшахкхетта, и вуьгу юха, цуьнан зуда иштта боху-кх соьга, хьо ӀатӀахьара аьлла. Шаьш и дакъа духкуш дац. Вай, аьлла, эххийти-кх хьуна. Со ву уьш, уьш дакъа духкуш ду моьттуш. ХӀинца представь, эца юккъехь ву-кх со. ХӀинца и суьйлий буй чу бала ваца дакъа а эцчи вахош, вай чу а оьхуш, схьа а оьхуш, вай ярташ, шайн нах а идош, шайн зацепиться. Эца юкъа нисвелла йира-кх со, алай, эхь яц цо, алай, лай ма ледарло яьлла. Иштта йолу-кх хьоьгара ледарло. ХӀинца соьгара и яьлла йолу кхеташ волу и цӀийнах мел чӀогӀа эгӀош бу хила цара. Вообще эхь яц цо зударша шаьш дакъа духкуш дацара хьо ӀатӀийча аьлла. ХӀара тхан таг Ӏаш вац аьлла. Суна хетта эхь ду, мел чӀогӀа эхь еттера суна. Хьажахь иш, иза Багаудин вена дагадогӀу шаьш иштта, хӀоккхул мах лур бара шаьш, шара лур дара шаьш бохуш, эццал ахча а дацара шен бохуш, соьга дина долу къамел дагадогӀу. Иштта нах и а боху, суна соьгара и даьлла долу, и дӀахьовсийнарш, шоьл мелла кегий болу баи, цхьа а ма хууш боцу, уьш мел эгӀийна цара. Представь де, ветеран, хӀунца иштта оцу бераш тахана, оцу харклай машинас дӀаса а боьлхуш волу. Аса, хӀа, всё, оккхузиг российский граница ю шун, яра уже нарушение границы ю шун бохуш. И хӀуманаш вообще ховш ма дац царна, кхетий? Хьалхаваьллачо, хӀа, яра цхьа хӀума ховш ву бохуш, тӀаьхьа а хӀоттий ма воьду хьо. Представь, они вообще не знали, нарушать еш ю граница. Они преподнесли на, даже иза дац. Аба, основной дерг ду, цига боьлхуш буьгуш хенаш, цига дӀабуьгуш хенаш, уьш ша до, цара раци чу шайн нах бойуш бу, шайн чу етташ, етташ ма эри царна чу, телевизор чу хьагойтуш ма эри юьртан, а чин юьртан чу етташ, дукъанаш тӀе пушканаш хӀиттина чу етташ ма эри цара. Тхо нах, тхан зударий, бераш дойуш ду, баккха нах бойуш ду, арабаха коридор чу. Тхуна арабаха гӀо де аьлла, иштта бигана ма бу иза буьгуш хенчигахь. ЭгӀо бахьана ма дай, мис ба, ЭгӀо бахьана ма дай, гӀо дахьара аьлла, акхош гӀо дан деза бетташ, эгӀийна вот, иштта хуьлу-кх. ЭгӀийна, ЭгӀийна, ЭгӀе бина, уьш зударий, бераш арадохуш ду аьлла, бахьана ма бу уьш цига дош. Йо, ара ма бойли уьш цигара, дӀа а бахана уьш, ара а баьхна, хьа а балеш, хьа ма баьхкина уьш. И ма ду цигахь хилларг. ХӀинца Джамбулат Сулейманов, Джамбулат Сулейманов вуй, хӀинца тахана и къамелаш деш, туьрметтехь тап аьлла ӀатӀийр вара со, эхь етта. Иза ма ву эца юкъа хилла, эца кӀур юкъехь. Машенаш хьаялийнарш уьш ма бу, трактор, машенаш ялийна дуй цига лечкъийна. И трактор туькца ялийра цара, хӀун дела, хӀара трофей ю аьлла, поле тӀера тракторист ваха а вассийна. Кхо машен ялийра, йо, и екъа ца луш, барт ца хуьлуш дуй, къийса а къуьйсуш делла. ТӀаккха цунна уллехь волу таг адамаш и дийна бац иза. ТӀом баллалц адамаш и дийна лелла волу таг юха баларца ведда дӀавахана, юьртан го бочийна. Сулеймановш цхьаьний тахана кхин эхь хеташ нах бац, уьш тахана и джихад дуьйцу цара, и бусулба дин дуьйцу цара, эхь ца хета царна. Церан меттехь тап аьлла ӀатӀийр ма вара. Дарже гӀерташ бу-кх уьш. Рядовой хила а ца лаьа царна, рядовой хила а. Со-м цхьа дарже гӀертарг вацара. Сан хьекъал, а уьш дарже гӀерташ бу. Кхин хӀума дац, Жамбулат Сулейманов ма ву присягнуть дан гӀерташ. Пригожин присягнуть дан кечвелла, я готов бохуш. Цунна уже хьаяьккхина яьлла моьттуш, цо и Москва, Путин дӀаваьккхина моьттуш. Уже присягнуть деш кийча ма варий цуьнга. Связи ваьлла, я готов взять на себя ответственность бохуш. Ӏаш ма вуй. Представь, ден. Он уже готов. Цунна присягнуть, да, хьанна присягнуть, да, кийча ма вуй. Хьанна дийр ду-кх цара, и дарж деза царна, хӀунда аьлча и дарж а доцуш, хӀинца ша цхьа лакхара мах хадийна цара шайн халкъан, нохчийн халкъан даржехь. Цара муьлхха Ӏедал хилча и дарже кховдийча уьш гӀур болу нах бу-кх. Уровень яц церан, но церан лелар дуй, уьш пока на скамье подсудимых хила безаш бара уьш дуьххьара. ТӀаккха эцу хан тоьхна цара иштта, иштта ягара суде кхаьчча. Арабевлча дуй, цхьа хьан баха йиш йоцуш дуй, балха хӀитта йиш йоцуш хьал хила безаш бу уьш. А эти люди тахана дарже гӀерташ бу-кх. Уьш лоьхуш ма бац, цхьаммо уьш в розыск подать бина бац, уьш лоьхуш бац. Как раз и ма ву идеолог вац. Он там и сейчас продолжает и идеологию, и лохуш вац, цхьаммо розыск чу велла вац. Церан белла ву иза. А дагадогӀу, а как он внедрился, барт ба, кхана юкъе барт ба. А хӀу ю, мила ву, Закаевни хӀун яа динчун юкъе барт ба аьлла цхьа цӀе а кхоьллина, цхьа хьаиллина, юкъе ма вийрий иза? ДагадогӀу, Жамбулат? Как они технично. Жамбулат там мича вуро, шу вокан просто второй король там не нужен, король шега цхьаъ Ӏаш ма вуй. Пример со ву бохуш Ӏаш ма вуй цхьаъ, а этот хочет быть примером. Цундела тот они его не приняли. Барт бан вохуш ву бохуш. Но шен конкурент хир ваьлла принять ца вина цара. Леха, гуш ба, цара сеха тетна первый гӀалах цара барт хир бац. Жамбулатан первый. Цунна и Закаев мел дика хилчи, Закаев цунна мигир вац, цунна даьлча хӀокхунна первый хилла. ТӀаккха хьуна первый лууш хилча, хьуна кхиниг мигир ма вац, хьо 30-оза дика хилчи, и мел век первый хилла лууш ву-кх царна юкъахь. Халкъ бала бош цхьа а вац, третий, четвёртый, пятый хила ца лаьа. Иза ма яра дика должность, только ахь дика бича болх. Хьо пайда ян вош дика бе, десятый должность. Кадыров дӀа а ваьккхина, Кадыров дӀа а ваьккхина, цунна дӀавоттар. Мила ву? Исключить. Мила ву боху? Кадыров метта ваттош верг. Я, вот гӀерташ берш бу-кх, получается. Но и мила ву иза. Цхьаъ, но Англия Ӏаш волу. Самый чистокровный пример ву ша бохуш, в изгнании бохуш. Спаситель, спаситель ли? Спаситель. Да, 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 да. Но на растяжке лаьтташ цхьаъ ву. ТӀаккха шолгӀа Жамбулат ву. Уьш бу-кх тӀаккха ю, хӀу иза, Докки тӀаьхьало ю цигахь, мила ву цунна ваша ву бохуш, вац. Закаев, на хӀу ю царна цхьана метте? Цхьа Абу хӀунехь диг мар аз, цхьа Абу. Не, Докки Хьамза вац, Абу Хьамза вари, мила ву, цӀи ву там, на Бухале. Цхьа нах мубахиле кхойкхуш верг, цхьа нах. Да, да, да. Ерш мел вег ву кхета, цунна меттан доцу кийча бу ерш, Кадыров сместить дина, цунна метта ховш гӀерташ. Кхин хӀумма дац цигахь. Аз ву гӀаскхаш, хьа а лаьцна, дӀахецна, представь. Уже эмир ву ма бара. Ша уже эмир ву ма бара оцо Докки вай. Да, да, ву, конечно, ву. Вот ма ведда иза, Кадыров подвал чуьра, вот ма ведда, хӀун дуьйцу дийца. Леха, уггар хаза дерг кху ду, цхьа а цӀе а вахана, и маьрша махкахь маьрша вехир вара со аьлла план йолуш вац, цо просто ца дуй, ваха дуй, маьрша ваха. Эцу халкъан куьйгалла дан лууш ву-кх мел верг, эцу халкъан дац куьйгалла дан лууш. Закончу навязать дан лууш. Цу хьалхашна и держать делар шу ма кхаьллинчу. Садо-мазо эр ду-кх вай цунах. Садо-мазо ю и халкъан тӀехь, и гӀерташ ву-кх мел верг. Ва хьайн цӀе а вай, маьрша ваха, эцунна сагатде. Не, царна бах, до, шайн пропуске дӀа чу бахийчхьана шайн доцу дарж хьа а делла, а ховшийтар бала, тӀаккха бу уьш готовый хьабахка. Эцу Турция волуш ша, Лехаг, эцу Турцехь ша эмир хилча, и тоам ца хуьлу те цунна, да? Не, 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 давай, цигахь Турцехь хилчи бохуш, хӀун дуьйцу дийца. Цигахь йош, но молодёжь, цхьа с панталыги сбивать йош, цунах лаьцна, цхьа интернет чохь, цхьа стаж мультик ма ю цуьнан, стаж ма ю, ца го, десятилетиями. Абу Хьамзах дуьйцуш ма ду цигахь, получается, что ахин цхьа накъост ву. Цо и кера ахча доцу хӀума йоцу хӀинца яра, ветеран санна лелаш хӀинца цигахь. ХӀан, яра 1000 доллар ду хьуна, цхьа приём, принимает заказы, цхьаъ ве. Тухий вен-вуьйтий, окхунна 1000 доллар дӀало, вагӀа йоза даьтта вай иза. ДӀаваккхийта ву кхаьрга. Иштта валлаш ву бохуш, бу-кх хьавуьйцуш ма ву аса, накъостий интернет чу ву шуна чу кхоьссина цигахь. Цо хьадуьйцуш, оцу Абу Хьамзас лелош дерг дуй цигахь? Цо цуьнга ФСБшник царна, он лежит в шашлыке шу, шавеана волу. Цо командаш луш, хӀун дан деза а бохуш. Ӏаш ма вуй цигахь? Цхьаммо лохуш вац. Ден подвал чу ведда аьлча уже. Подвал чу веддаг лохуш вац, кхетий хьо? Розыскехь вац, паспорт дӀа ма ван иза. Подвал чу Аллаху араваьккхина хила там ба иза. Ну, и паспорт хьан дина цунна тӀаккха? Аллаху дина цунна и паспорт тӀаккха? Аравала муха ваьлла тӀаккха, араволуш? ХӀинца со Стамбулехь волчунна, и сайн хьава, короче, кхо бутт баьккхина стройкехь болх беш, сайн ахча вовшах тухуш. Ас баха иштта, жамаӀате цаьрца связе ваьлла вац, цара Закаев бу бохучаьрца связе ваьллера, со иштта неӀ бийцча аша муха ван, хӀума аьлча, жамаӀатехь болчаьрца вообще хӀума дезаш вацара. Даже совет ца хилира-кх суна. Но шин батта бен россиянаш Ӏайла дац, но сайн вовшах тоха кхаа батте вала везара, цундела билет дорах заранее эца дезаш дара сан. Ас баха йо аэропортехь и совбаьккхина месяцан штраф велла, и 40 дара, 45 я 50 евро дара, доллар дара, и делла. Баха иза. Иштта аьлла, хӀорш дика муха Ӏаш бу кхеташ вац со, уьш болх беш боций суна хаьа. Суна эс кхаа батта вижар гӀахь воскресеньехь тӀехь болх бина-кх ас. До 5 бара тхан болх, кхин 2 сахьтехь дополнительно саса ца туьйсуш. Ӏуьйранна кӀаддо хьал ца гӀоттуш, бахьа, тахана садаӀар дара, хӀа, делахь садаӀахь йо, иштта юсур ву-кх со, ахча хир дац бохуш. Эцца хала болу бохь ю, бохь дӀабаьлча дополнительно кхин 2 сахьтехь сеца а соьцуш, воскресеньехь хир барий бохуш бина-кх сайн некъана дӀаваха. Вовшах тоха кхаа батта болх бина-кх, шин батта вехь со дӀаволлур вацара. Не, не, ахь болх бина, ветеран, ахь болх бина, иштта молодойнаш бац, иштта положение попасть наш. Царна тӀе баханчу Абу Хьамза про него вот этот рассказывает. Яра цӀераш йохуш. Яра цо 500 долларов делла, взял там кучу денег, яра ве аьлла, цхьаъ ве вейтина, важа сдать вина цо, получается, потом он его сдал. Деньги в карман положил. Иштта тяжёлое положение ваьттинарг вуй, цхьа яа хӀума йоцуш, хӀума доцуш, кхечу пачхьалкхан мотт ца хаьа, хӀума ца хаьа. Шена тӀебаьхкинарш бац, и паллилаш. Аса хьадуьйцуш ду хьуна цу накъостал дерг. Мел хӀу массаг, цӀераш йохуш. Оцуьнга яра дайтина, окхуьнга яра дайтина бохуш. Вукхара цхьа дагах буьйлуш хилар бу-кх цуьнан царна. То рассказывает Абу Хьамза и паллилаш цигахь. Лёха, хӀинца ахь аьллачун дополнение цхьаъ дагавайтехьа суна. И цхьа пекъар вара-кх цигахь. До того гӀийла ву иза. ГӀийла цхьа пекъар цига вайза, тӀаккха и доккхий цхьа хилла иза. ТӀаккха цомгуш хилла, лазийна иштта араваьккхина, тӀаккха доккхус цхьа хӀума хабар даийтина хилла, цо дуьйцу-кх иштта. ХӀокхунга хьажалаш аьлла дуй, хӀокхунна оьшург делаш аьлла. Хьавеача, цхьа дина хӀума доцуш, паспорт дац цуьнан, цхьа кхечун паспорт цӀера ваьлла, цхьа терго еш йоцуш, иза цуьнан реза ца хилар дуй хиъча. ТӀаккха хӀара Хьамза цуьнан ваша ма, цхьа хӀума деш доцуш цуьнан дуй. Цо дуьйцург просто ладоьгӀча баха аса, доккхус хӀокхунга хьажалаш шара, цхьа пекъар цуьнан уллехь хилла. Вообще, цхьа мелла лоху, гӀийла вуй, вообще хӀума далур белхаш лац шен. Иштта гӀийла пекъар ваша ара а ваьлла, лелла кӀант вуй, лазийна. Цхьа хӀо ца дина шена бахара-кх цо, мел чӀогӀа реза воцуш дуьйцуш вара. А хӀинца аша хьадийцахь, хӀара хӀумаш ахчанаш а лууш Ӏаш бу. Эца пекъарна гӀо ца динера-кх цара. Мел хала воллуш вара. Мел дукха бу хьан, представь, хьан ца Ас цхьа дош пичча бац ас эца юкъа дуьйцу, эца кӀанто дуьйцург, Ӏале, лай боху. Суна хӀинца, суна иштта цхьа бу моьттуш вара со, дӀахьаьжча ван къамел мел до. ТӀаккха цхьана вара, и сайна гуш дерг, тӀаккха и го суна, тӀаккха делахь, суна бен гуш дац те хӀара. Со, может, харц хила там бу, именно суна гарх тоьш, нахана гуш хила юха. Цхьа хӀума дина хӀума дац шена. Хала хене волуш, цхьа нехан чохь Ӏаш, цхьа къахеташ, цхьамма хӀума луш Ӏаш дац. Доккхус аьлла бара хӀокхунна хьажалаш, хӀокхунна оьшург делаш аьлла. Эхь ду хьуна. Кхин уже цӀера ваьккхина, кхечу паспортца уже ма гуш воцуш, лаза, вообще гӀийла ву и пекъар. Цхьа метр, ах метр вац, и тӀом муха бийр бу аьлла. Эцу нахана тӀехь эхь ца хеташ, и къамелаш деш Ӏаш. ХӀара Джамбула и нана даккхий догӀмаш а долуш нах болуш. Аша хӀун ду, шуна эхь ца хета? Жоьлгал лелош ахча доькъучу и къийса а къуьйсуш хаьа суна и нах и динарш. Вовшийн разборкаш еш ю, ахча кӀезиг кхаьччи, вукхо ша волчохь латтийна ма барий уьш, вукхо ша хӀара ма динера, важа динера бохуш. Уже и разборкаш еш. Бусул вежарий разборкаш еш бу, йо, болдина ахча. ХӀокхеран ид бар ма дац нийса, йо, разборкаш еш, вовшийн ой хаза буьйлуш. Вай ма пачхьалкх вала гӀерташ нах бу уьш, ма къоман бала болуш нах бу. ХӀокхарна даиман идо нах беза. А маца идор бу? Пачхьалкх ца хилча, идбойла хир ду церан. Нохчийн пачхьалкх яц церан, кхоллийтина яц церан, идбойла хир яц. Царна пачхьалкх еза ма ца еза, нах идбан беза, Бараевий идо беза, Ахмадовер беза, Сулеймановер идо беза. Царна ахча ма деза, Бажиевер идо беза нах. Бакуевер идо беза. Нис ду-кх, посунный ма дай, посунный. Пачхьалкх муха кхуллу вай? Царна еза ма ца еза? Вайна езара пачхьалкх, но царна пачхьалкх хилча, церан нах идбойла хир дац. Ахь нах ца идича, хьан царна предложить бан тӀехӀиттар нах, предложить дан ахча хӀума дац, хьан, что у тебя завод, предприятие, что-то работает. Но хьуна тӀехӀиттар нах ма беза, хьан кӀезиг балахь вукху ницкъ сов бала хьан хӀума дӀагӀур ма дац, хьуна муха хӀиттина хьайна тӀе нах хӀитто беза. Уггар атта дерг хӀун ду, ахча даккха стаг вадавар. Ахча хьалур ца лур дац, до цхьаъ вевиш, съёмка йина, гой шу, заброить йош вац шуна, со серьёзный стаг ву шуна, гой шуна, ца вукхун корта боккхуш, цхьа гӀазкхичун съёмка еш. Хьо серьёзный вуй хаьча. Уьш пачхьалкх вала гӀерташ нах бацара уьш. Но шайн и Ӏарбаш деллина урс шу ма хьоькхуш, нах церан грабёж еш, иза гӀамаршкахь шайн эмкалш идош, вовшийн байа бу, уьш дел бу. И хӀума ду кхара хьакхоьхьу, кхаьрна мегаш ду, цо лелийна бах кхара. Мегаш ду бах цаьрга, керста ду бах, керстан тӀехь хӀу дан мегаш ду. Болх ца беш, нах идо мегаш ду, уллела. Къам ма, хӀума дац, кӀел кхоьхьчий дац, велларг джихадехь хир ву бах, ялсаманехь Дала яздинарг, шеца паргӀат Ӏийр ву бах, вийчий дац бах, зуда берий. Зато ялсаманехь дика Ӏийр бу олу цара. Имаш хеза ма дай вай. Церан цхьанне ма бала, но шайна сом хилча шаьш-м хӀу дийр долуш бу, сом ба. А нах баларх хӀума дац. А ша сом бахьана долуш хӀу дийр долуш вара. Вот и ду-кх, а вайна и хабарш дуьйцуш, Ӏаш бу кхуьш. Дистхила. Цхьа хӀума дац, просто велларг шу кхетар дац, сумна. И велларг гӀазотехь ву, нах идбар посунный ду. Шу тӀаьхьа кхуьур дац оцу хӀуманна. Да, да, я магийна дуй цигахь царна. Азам Адар ветеран, хӀунца хьан муха ю обстановка, хьан хьал муха ду? Кехатаца кхидерг а нислаш, ца нислаш, хьуна ма хаьттина. Да, хӀума дац обстановка, ма, со-м дукхаместина ву Ӏаш вац, я хӀума нормально ду Ӏаш вац. Просто хӀара неопределённость ду, хӀинца лагерехь ву-кх со, хӀинца уже, да, год и один месяц эр ду-кх уже. 13-й месяц идёт лагерь. Да, нисдаг ду, Дала мукъалахь. Ну, я, цхьа, единственное, соьгара хӀу цхьа сихлой ход ю ас, эти собар далахьара дика хир дара вуьшта, ма. Лагерь ши хьо вуйла меттиг баш, йийца оьшуш яц хьо цига. Дела дуй, тахана дукха бохьун арабевлий цигара, цӀера арабевлий. Царна хьалхарш нир еттан дан хӀумаш ю, царна хьалхара лела. ХӀокху чу бохуш беш шайн лаамехь ма бац уьш ша. Хазахета шайн до цхьанхьа вахойшина, садаӀана, шайн доьзалца вахойшина, кхин хӀума дина, я цхьанхьа до хӀу яри вай цӀахь обычно, хӀу яри, гамбургери, цхьанхьа бахана цхьа хӀума дийр долу, шайн лаамехь бац уьш, хӀокху чу ваховш Ӏаш, Ӏаш ма уьш хазахеташ Ӏаш ма бац уьш, хӀокху чохь дуьйцучу резий боцуш, хазахета шаьш реза дерг дийр дара-кх цара. ХӀокху чу ладугӀуш Ӏачул дуй, шайн лаамехь вай чу вахахь Ӏийр ву аьлла, виъ-пхиъ таг цхьаъ дара, виъ-пхиъ таг чу вахала, вовшийн поддержка яра, хӀума яра. Шайн лаамехь нах бац и, цхьана а вара. Къа ду церан, вукху а вара къа а дац. Но шайн лаамехь нах бац. Ду хан, просто юьхь-дуьхьа дӀа а хӀуьттина цара хӀума даг ма дац, цхьа тешнабехк а цунах аьлла бах ас, Дала ду. Кхеташ а бу, тешнабехк бен бийр бан, со-м сайн хӀара ветеран аьлла, даиман яздина, хӀунда аьлча со цхьанне тешнабехк беш вац. Ас аьлларг кхана, ас аьллера, суна ахь хӀокху нийса аьллера, хӀокху нийса аьллера аьлла кхана, шу тӀаьхьа тоха йиш йолуш хир ду, хӀунда аьлча со мила ву, ас хаийтина, со лечкъаш лелаш вац. Но эцу наха шаьш мила ву ца хаийтуш, кхана кхиниг дийца, ша хӀинца йолу ямартло я хӀу дан страховать деш бу лечкъа ямартло я. Хьуна кхана хӀу хьалха хийцалахь, ша вацара аьлла кӀелхьарвала, схьавала, и точка биллина, ши точка биллина, кхана кхо точка буьллуш, ямартло я, ша нийса воцу дела ларвала, суна сайн нийса а хета дела, хӀара ма ду шуна дела, иштта хӀара дӀакхоьхьу шу со-м. Со лечкъаш вац, цхьанне ямартло ян гӀерташ вац. Кхана суна ахь хӀокху нийса ца аьллера хьуна аьлла, тӀаьхьа тоха хир ду-кх суна ас нийса ца аьлларг. Но хӀорш цхьана кӀелхойшна ямартло я, тешнабехк бан. Хьо арен цунна кхузахь хьо цӀера ваьлча, кхузахь безопасно ду аьлла, тешам бац. Со кхета хӀинца, аба, хӀинца ахь аьллачунна хийла, Ӏа лелай олий, ойла юра ас. Иштта нохчий хуьлийла а ма дац олий. ТӀаккха даго иштта хуьлийла доцца бохуш Ӏаш хуьлу. Хьуна цхьаболу наха, хьо харц ву, шаьш иштта боьха хӀумаш ю хьуна олий, хауьйту кхунна. Вроде хуьлийла дац, нохчий иштта хуьлийла дац аьлла, со воллуш хуьлу со. Йо, хӀан-хӀа, хьо харц ву, ша боьха хӀума ю, шаьш дуй хауьйту-кх цара, шаьш мел боьха хӀумаш ю олий. Всё равно шаьш гучуболу-кх, ду хьуна тхо боьха хӀумаш тхо йош ю хьуна. Олий дац. Хьуна ахь мага ца до и хилар, но цара шаьш дукха хаийту. Гучу болу, гуш до йолу тхо мел беху. Жи молуш дийна дац, цхьанна юуш лелларг дуй, ойланаш хийцаллий, Ӏехабаллий, тешнаберкий нах боху, цундела бах ас дуй. Со кхета со дис бахьана, со цхьана бу со пар. ХӀу, ас цхьанне да мола, ямартло йийр яц, Дала тӀе ма дайтал, сайгара цхьа хӀума далахьара аьлла, и дина цунна, соьгара цхьа дийланиг, цхьа сихвелла, собар ца хилла. Иштта даьлла соьгара цхьа. Муэр дон сихвелла, иштта хӀума хилла. Но цхьа теган хӀара а дийр дара ас, важа а дийр дара, евкхун хӀара а дина, сайн хӀума кхочуш дан гӀоьртар ву со, хӀара дийр суна коьрташ хилла дац. ТӀаккха цхьаболу нахана хӀокху канал чохь берш цхьа аьтта нах хета. Тешаш бац уьш, голубойш бу, хӀара а ю, яс хӀумаш ю, хӀумаш, хӀокху чохь берш нохчий бу. Кху чохь берш нохчий, нохчалла юьйцуш берш ду. Шуна кху чохь берш аьтта хетахь, чубаьхкинчаьрга бац шуна кху чохь болу иштта нах, шайн дош долуш. Ма-дарра наха ца дуьйцуш дерг дийца а дуьйцуш болу нах бу шуна, нах дийца ца баьхьаш берш. Цхьаберш шен дагахь дош долу дийца ца баьхьаш верг, цхьаволчеран дагахь доцуш долу хӀумаш дуьйцуш берш бу кху чохь берш. Малар кху сом луш хӀума дош бац, сом луш далара мо хӀара кху чохь, и нах хир бара кху чохь. Вайга дош ца кхачийча, къамелаш. Хьайн аьтту баьлча хазна телефон номер а ховца, хӀуманаш лело деза кхуза хьуна ца хаьа аьлла, ца баха ас, но тахана, иштта цхьа атта ситуация яц. Ну, хӀинца ара, по полгода продлевать дора хӀинца, хӀинца на 3 месяца продлили. Дам со кхара хьажор вац однозначно. Что дальше? Ас елла йолу интервью, ас церан юкъа цхьа дош бича беттана, бац цара, со хьажор вац. А кхин а дехьа ца ваккхийла, хан дехьа ца ваккхийла, хьаьтачи новкъа а дац цунна, кхета, валлахи, он просто цхьа тешнаберг бохуш гуй, хьайна баш гуй, хӀусаг гуй аьлла вохуш вац цунна, кхета, хьан вай валар ца кхерам со, цхьа хьуна, цхьа доьшо валар дуй, цхьа доьшо валар, валарам ца кхерар, цхьа доьшо валар, ахьа маллар цхьа тӀехьа хӀума тешнабехк бина цхьа дац, и газан дан хӀума доцуш валар, эцунах кхоьруш вуьшта валарнан кхоьруш вацар со. И цхьа газ юй, цхьа хӀума йоцу газ юй, цо цхьа къакъа, цхьа хӀума дан дуй. Вуьшта валарнан хӀума дац, всё равно вали. Шу царна карошеш, кхета, нормально вега, ма вай, иш еш ю, еш ю. Хьай, ма хилла дуй, Ӏедалиг дӀаала а мега дон, кхета, хьан ситуация иштта ю. Цхьа а цигахь эхь долуш хӀума дац цунна. Кхета со. Со сайн, со всяком случае, хир дерг хац, хир дерг хац. Накъостий боцийна суна сайн хаар, хӀунда аьлча со воккха валах, со чӀогӀа тӀе кхеташ вац, цхьацца къамелашка хьаьжча, Ӏалелай аьлла хетта суна. ХӀокхеран кхетам, сан кхетам ма разный бу, со ма вай, со ма чӀогӀа таг ма ву аккха. Ахьа, но суна со чӀогӀа хиларх, со воккха ма ца ву. ХӀара нах сайл чӀогӀа а хилча, жима 30 шо дерг, 25 шо дерг, 20 шо дерг сайл чӀогӀа хилча, хазахетар долуш ма ву, хӀунда аьлча и нохчи, хӀунда аьлча суна накъост хир ву. Цо цхьа хӀума доцуш вуьсур вац со. Но суна со хилча, аккха цхьана а ван новкъа ду суна. Накъост хир бу уьш, бац ца баха ас. Но вай беш ма ца буьйцу, цара боцуш беш бу бале болуш, накъост беш вайн цхьа а новкъарло еш ма бац. Вайн бале болуш ма бу кху чохь буьйцуш беш. Вай вовшийн хьесто оьшуш ма даций, ну хӀара бале болуш, хӀокхеран беш болу бала тоьуш бу-кх вай. ХӀинца ахьа баккха ларвала веза цара. И цхьаъ бен вац суна ларвала везаш хилча баха ас, аккха бала бац. И нах бу-кх, суна уьш бац аьлла дагоса мага ца дичи, шаьш дуй хаийту цара, шаьш догӀун тхо мел гой шуна, окху чу оьккхий, дех дешнаш дуьйцу, шаьш соь язйина йолуш бас, еша а ца еш, эццал язйина. Нохчий им йоций хаьара суна, цуьнан да-нана а дац нормально, хӀунда аьлча и хӀума тӀевалийна волу шен бер дуй. Дуьхьал хӀоьттича цхьаммо эр дац, ас балар, цхьамма шимма аличи кхолохучо, туьха тӀе кӀел йогӀуьйтур яра и хӀума. ХӀинца хьалха цхьа пример яло шуна, волавеллачуьра. Цхьа тӀом боьду хан, иштта сайн садаӀа вахана яра-кх со, садаӀа, метте вен, цӀа вогӀур ву аьлла, кхана новкъа вала везаш ваша иштта. Цхьа пайда боцуш лелаш яра цхьа хӀума. ТӀаккха ас бах, накъост бах, со пайда боцуш хӀунда лела хьо? Ахьа юьхьӀаьржа хӀунда хи до цӀа, иштта цхьа леш кӀентий хӀума ма ду аьлча, цхьа гӀо е йолу, цхьа мел лур уьш е метташ. ТӀаккха дог даьтта, дӀавоьдуш ву со, тӀаккха и ши накъост дӀа а кхелхина иштта, хьан вена ма меттера-кх сайн ахча да вена. ТӀаккха сайн дара сан ахча, хьан, и эцна сайн цӀа ван герз йоцур. Эцунна эца бетта хӀума туху-кх, дог даьтта новкъа деана. ТӀаккха ша цхьаъ вало хьуна аьлла, цхьаъ вало иштта. Со хьесто а ца дуьйцу, аша хаийта дуьйцу, хӀара хӀумаш юй, хӀара хӀумаш юй хаийта. Ца дийцча ма ца доли, кхечо ца дийца, ас дийцина а бах, ас цхьа хьесто дуьйцуш дац шуна. Ас свой пример, ас неханиг ца юьйцу шуна. Цхьаъ вало цо тӀаккха. Но кхета со, хӀинца веаниг ас къамел дича, кхетар ваьлла хета, ас башха тара накъост пайда боцуш лелаш ма ву, аш, наоборот, сацо ма веза. Ас дуьйцучуьнга ла а ца дугӀу цо, а и хила шен зал чу лелаш. Аккха шен бокксе лелла ша цхьаъ дийр ду моьттуш, ас дуьйцург тергал ца до, шен хӀара дийр ду, важа дийр ду, да вай делха база. Ло диллина хан ю иза. Ло тӀехь цхьа чомах латийла ца хуьлу ас, ас бац иштта, екъче валийтахьа суна, хьо суна минот ца эшара. Екъче ца волара, ну, тасо юха хӀума туху ас кхунна, всё равно и шере лахьаш ерш долу, вуьш кхечанхьа том ло диллина ду, но ло дац лелачехь шере. Юха эца бетта хӀума туху, сар валийначо бах ша хьуна Питерера. Балор бу хьуна бах соьга бераш хӀинца. ХӀокхо хӀара валийна, хӀокхо кхий бу-кх суна балор. Ас бах, со-м кхана дӀайоьдуш ву бац. Аш балор беш шуна, богӀар беш, шу санна яьссамаш хир ю шуна. ХӀунда аьлча нормальный стаг шуна вогӀур вац шуна. Цо эр ду шуна, хӀун ду, мила ду хоттур ду шуна. Аш ма-дарра дийцахь, цо шуна тухур ю шуна. Нормальный стаг вогӀур вац шуна. Нормальный стаг эца яьссаман тӀе а хӀуттур вац. ХӀокхо хьаялийна, хӀокхо бу суна балош. ХӀара яьссамаш ю, иштта дӀалелаш нохчийн цӀе бехъеш дуй. Ас со хьесто ца бара шуна. Иштта бош буй накъостий. Вай новкъа хуьлу. Суна аш дагавойш бац аьлла, ас мага ца доду, но цара шаьш дуй хауьйту кхунна. ХӀо юкъ оьккхий дешнаш олий, оьзда доцу хӀума язйой, хӀуъа дой шаьш, дукха тхо бахка цара. Ахь мага-м ца дойш, хьуна хила ца лаьа, хуьлийла а ма дац бохуш. Вай шаьш дуй хауьйту-кх цара, ю, дистхилча. Делахь оха тахана дуккха а боху, цундела ахь ма-боххура лай тӀе а уьйраш цаьрца лета возможность йоцуш берш кхетий, а тешнаберг. Главное, а тешнаберг бан вогӀуш верг ца хилла, цхьа а доьналла долуш, и иштта гу цара лохуш. Цундела бах ас цхьа а Суна латталуш верг хир ву сан уже, лета хан яц сан, воккха ву уже. Тахана хьажа, ветеран, дӀавала хьо воккха, хьо калека велахь цара, вуьту воцуш, иштта цу тӀе даьлла вай гӀуллакх. Кхетий? Хьо коляски чу вехаш велахь. Ас боху, куду тахана хьуна хьа а вена, хьуна цхьана агӀор даже ахчанца гӀо а дина, ахчанца гӀо а дина дуй, ахчанца гӀо а дина, шолгӀа гӀо а дина, кхоалгӀа вогӀуш дуй хьуна, вижинчу а тешнаберг болуш, иштта хӀуманаш ю кхузахь хьаьркина, кӀелхьовшийтина, цундела бахьа. Кхин хӀума, кхин хӀума нис бахьа, нис бахьа. И дагавеанера суна, хӀинца и дагавеара суна, и дагавеанера суна. Цунна урс тохалуш волу стаг вац. И хӀинца а и аьлла, и дагавеана Ӏаш вара хьах ца веш. Цара, и цунна тухалуш волу стаг, цунна просто тоьхча эхь дуй, пекъар вуй, ма гуш вац и. Ницкъ бац цуьнгахь, дуьхьало яхь, дуьхь-дуьхьал хоьттича ницкъ бац, иштта шинна а етталур ю цхьаьнга могушшна. И могуш воций хууш ду вайна. И мостагӀа хаьржина волу стаг вуй, вайн хьайна кхин мостагӀа вац те, гӀазкхий эзаршкахь байа а байина мостагӀий бу-кх вайна. И мостагӀа хаьржина воллуш ву-кх. Ма мостагӀа хаьржина кхара. Цхьа ус тоьхна а ма ца Ӏийний цунна хьан хетарехь. И муха хилчи, и ма вац, цул хьалха цунна тӀе кхачале, дуккха ма бу уьш, эзаршкахь сотни тысяч бу-кх вайн гӀазкхий. Иза муха хилчи, и ца вуьйцу вай. Иза вайна хьагуш дерг хӀун ду, пекъар ву коьртанна. Цхьа дика вац аьлчи нийса хир дац, ну, пекъар вуй, да-нана а доцуш, кхин а бац, ахь шен луъучо, шен луъург хьийза а веш, цунна психика йоха а йина, цунна хьасто нана а, да ца хилла, цунна шена а цхьа а воций гагуш, дуьненах определённый хилла стаг ву, луъучо хьовза а веш, цунна отдача ваьлла доций гуш, цунна цхьа а агӀо, гӀо дан агӀо йоций гуш, хьийзийна стаг ву, тӀаккха стаг гал ма волий. ХӀорш галбойла болу бац, хӀорш нормально бу, хӀорш ма бу соьмо галбаьхна, нах ца хиларна галбойла. Вот, и цхьа пекъар вац, и хаьржина, цунна тӀехь чекхвала гӀертар. Ва хьо стаг вала хьуна гайтумаш ма ду до, Юсуп Тамирханов, Буданов цхьаъ бен вацара, но Буданов санна сотни тысяч бу-кх гӀазкхий. Иш байиш, тхуна шу нах хетар ду. Мовсар пекъар ву, цунна тоьхчи эхь ду. Хац цунна, ялсамане яккха гӀерташ хилар бу-кх уьш цунна уьш диттина. Делахь иштта тешам дӀа ма баьккхина вайна юкъера. Хьалха 300 000 километров цхьаъ вена вогӀуш, хьа тӀехьа а воьдий, хьа а валой, цунна мичахь дӀаваха веза хьажа а хьажий, новкъа а воккхуш, лелар тахана дӀадаьлла иза уже, всё. Гергара саг бахьана, непосредственно гергара сагах уже тешам боцуш тӀедаьккхина-кх вай. 2004-м, пятом хьуна даже мила а ца хаьа, в жизни гина а вац, эцци гергарчун цхьаьна вевзина ву, иштта эццун эцциге хьан вогӀуш вара, эццун хьожа гор йохь, встретить гор йохь, проблема нет, али харклай дӀавоьдар, мел дерг даракъ дан дезаш дерг. Сацалехь сецар а, дальше дӀавоьдучул а, дальше дӀавоьдар. Это резко чӀогӀа дуй, пока адаптировались здесь, они свою работу сделали, дуй, гӀаскхаш, шайн болх дикка а эли, цу манах къамел дац цунна тӀехь. Ткъа тахана уже гергара, ма вайталахь цхьа а. Гергара сагех уже озалаш тӀеваьккхина кхара, дуй. Масетия, масетия, масетия. ДӀайоьду. Доккха хӀума дона, хьажа. 70 саг вогӀу чохь хотя бы лички язйина, цхьа вопрос язйина, цхьа хӀума ца деза, короче. Да, доккха хӀума ду, цхьа полный тормоз сан, короче. Маса, не, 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 цу разница яц, тӀехь се, вообще сацийш йолуш яц. Секундан. Арбат, чу волий, чу волий, просто эхь хетийтар, цхьа нахана эхь хетийтан дуьйцу ас, эхь хетийша, нах хилийша аьлла, шу нохчий дац цул, иштта обращение ю сан еш. Нис дуьйцу, дика дуьйцу. Хи дийца хӀумаш дац сан, хӀара важий, со политик вац, кхиниг вац, эцу юкъа со соображать ца до. Но цхьа вай нах политикаш бац, политик йийца волавелча, наха ла а ца дугӀу, хӀунда аьлча, они не знают, что но эхь хетий вай, иштта цхьацца пример ялош, иштта ма хилий вай, вай эхь ма дайти, къам хилий вай аьлла, и ала гӀерта со, и доносить дан гӀертар, и ду сан, вот, Ӏацал вай даже юкъа верта со аккха, цхьаверг перебить веш нисло сай уже, цхьа дог де аьлчи, цхьа, ХӀа, хӀа, дика ду. Ваьлла ца ваьлла, хӀинца дуккха а юкъа, и вала лелабо накъост. Ши дош аьлла, дӀа ма воьду. Суна ца хаьа, вер волуш вуй те. Ва, йоӀ йолчу баба, лепо, кхин а вацара, ца кхин а вацара, ахча хьадехна аьлла, ахча хьадехна аьлла, дитина аза а кхетий. Ай. Делла долу ахча хьало шен шаьш девллехь аьлча, хьан ца дала диттина ду аза а дӀа тӀаьхьа волавелча. И юххьуьлла баба цхьа йоӀах леттаг вацара, цхьа пхи къонах вацара ша тухуш. Вот и санна дерш бу уьш. Вот иштта йоӀах летар бу уьш, пхи-ялх дац, цо оцу цӀоган кӀел мийра бетта, бола ма бина тӀе а бетталуш. Представь, нохчи, кхечу нохчичунца летчо волуш никогда в жизни нохчи тӀекхетар вац. И уже однозначно ду шуна нохчех цара. Хьожукхаьчча нах бац уьш. Нохчий сий ду, честь понятие. Честь боху ду, шен честа хӀора саг ву ша отстаивать еш, шу шен се. Дика ду, вала, вала, хала лелаш ваха ва. ХӀу я. ТӀаккха и честь, он как бы каждый свою честь сам отстаивает. Если кто-то пытается его честь отстоять, это означает, что хьо лай ю. Хьо таг йоц, хьо лай ю, цундела хьан накъост тӀехӀоьттина леташ волуш ву хьо леташ волчунна царна. Хьан сий дац. Цундела шиъ кӀантах латар а даже дуьйцур дац, хӀокхахьа, хӀара бусалба нах бу бохуш болу, хӀара вайна юкъе вай мотт буьйцуш болу, хӀара къотӀа бина нах, байтан къотӀа бина хӀара нах бац, нах аьлча нах боцу нах. ХӀара бусалба бу бохуш шаьш цхьа. Ла илахӀ, миллахӀ, иншаллахӀ, муллахӀ бохуш. ХӀокху чухула лелаш йолу хӀорш нирс санна. Вот и санна йолу хӀорш ю кхуьш, короче. ЙоӀана тӀе а кхаьчна, кхин а представь де. ХӀунда кхаьчна хаьа хьуна? Оцу цӀоган кӀел мийра шайна бетта болийна дела. Это иштта дӀалела кхидӀа, иштта дӀалела, ес хӀуманаш еш ма йира йолу. Нана дина аш, цхьаъ дина. Нехкам хиллера царна цигахь, пхьармат. Шаьш цхьаъ ю метташ. ЧӀогӀа бусалба дин дуьйцуш боху ахь? Палестинаш буьйцу, короче. Элча да, элча, дӀакхаьчча. كيف حالك يا أخي бу. Гучам дера полностью йогӀур яра шу, кест дуккха хан ца йисана шуна, уже гучу йогӀуш ю шу дукха гучу яга. Кест паш ял и тӀера хача ваӀ озин. А король-то голый ял, гучу бохур бу шу шабеш, къотӀа дина, къотӀарчи. Аш тхан цӀе юй, и дӀалелур ю боху. За счёт нашего имя аш выезжать дийр ду боху, нохчи ю шаьш бохуш, бакъ дац шу. Оха шаьш нохчи ю аьлла шуна дагадеача меттехь, кхин а чӀогӀа цӀоган кӀел мийр баьча, шуна мийр боьттича хьалкъа йогӀур ю шу. ХӀунда аьлча шу нохчалла хьожа кхетта нах яц, къотӀа дина, къотӀарчи шаьш ма-дарра долу. Шуна кест шу гучу йойла меттехь, хьо нохчи ву аьллачул тӀаьхьа, хьан инзаре чӀогӀа хӀуманна соответствовать дан а дезаш, ахь ца дахь хьуна дац, сразу цӀоган кӀел любой тӀаьхьаволуш саго мийр беттар болуш, зачем ты нохчи оскорбляешь бохуш дуй? Оцу хьолкъе ваккхар йо. КъотӀа дина, къотӀа хьо ма-дарра долу, боьрш йоцуш, степа Ӏагал. Боккха чу а етташ, нан детташ ма йо сармак, боьрш йоцуш котам хьайга адрес хьаэцча тӀе хӀунда ца йогӀу хьо? Тоткъа хьо ма яра йолу. Ас гойтур дара хьуна тӀаккха. Хьан хьан хӀун дина, хьан ца дина. Ас тӀаккха гойтур дара хьуна. Тоткъа саг яц хьо, ас ма аллара, хьан да ца хилла таг, цундела хьо а яц хьуна саг. Ас боху хьуна вайга, хезаш ву йо? Хьан да ца хилла хьуна таг, хьан ден да ца хилла хьуна таг. Хьо а вац хьуна таг, хьан тӀаьхье хир яц хьуна нах. КъотӀа дина, къотӀа хьо ма-дарра долу. Хасан Атуев, хьан доттагӀа ма вари сармак. Инзаре Ишкола канал тӀехь голос хийцан Аллахь. Нохчи дош ду, ислам дин бакъ ду бохуш, доказывать деш. Мила ву и ва, цӀе, фамили вовш вуй хьуна? ЧӀогӀа нан детташ араваьлла ву иза, до конца чекхвер волуш вуй те и, вер вацар те и, мила ву и ва? Шен дешах жоп ло алахь цуьнга, кха йоли. Ас тӀера цунна хача ца яьккха, хӀара бӀаьрг ван буьллу. Прямой эфирехь. И шуна тӀе а веана, ас бохучу метте шен дӀаделла долу адресе со цига тӀе а ца веана. Цо снимать дина. Со цига тӀе ца вогӀий, хӀара бӀаьрг ван буьллу. Но со тӀе а веана, хьуна хача а ас ца ваккхий, тӀаккха хӀара бӀаьрг ван буьллу. Прям в центре города европейского тӀера хача ваккхар ю хьуна ас. До конца вахкийча ву-кх со, хьо вуй? Валахь, хьо валахь, къотӀа вина. Саг йоцу ма хӀума. Да вац, бор бац иша, бор вац. Шен бутай дарбехе, нах яцара шуна. Хача иша. Кхахьпанаш ду. Кху чу хен, да хьехе, ши нана хьехе, валлар вац нохчий там. Уже даже ХЧЛ олуш, уже ХЧЛ позорить деш, неприятно дуй, оцу ХЧЛ, ну, вот, цхьа роль играть. Халат ала деза, халат ала деза. Суна ца хаьа царна, кхин хӀун название туьлгар те дуй. Цхьа вай лелош долу дохар дуй, вай дохарех хьакхелла хӀума ала мега дац царах дуй. Ала ма шу, труболёт алийша царех. Труболёт шу. Труболёт слишком мягко. Валлай, юкъ тамашийна хӀума ду кхунах, ле, вай. Ну, иштта бу кхой, цомгуш нах бу. Ша бусулба стаг ву, ислам динехь волу. Ӏелам стаг витина а вац, ша вегге таппа дӀатийна. Муьлш бу уьш, баба, дӀатийнарш? Дешна нах бац, Ӏелам нах, пхьармат. А, уьш бан ма бац, оказывается, ца хилла уьш. Просто вай придумать дина. Оказывается, вай просто придумать дина хилла бу уьш, хьо ца кхетта, оказывается, Ӏелам нах ца хилла бусалба динехь. Вай ас дӀа аьлла долу хӀуманна, со ца кхетта ма хуьлуьйту аша. Мубахили. Ой, и хилча иштта, хьа, и иман ларда дац. Тхуна тхайн непосредственно тхайн улицера ца хилча, ца вевза. Ванах и тӀаккха хьа а веана, дела, хӀара а ду, хӀара а ду, иштта а ду, иштта дац аьлла, цхьа да вац да, и цу ойла ма еза оцу хӀуманна, да, ца хилар. Ойла ма еза оцу хӀуманна. Оцу пхьармас къаьхкина-кх оцу мелла. Сан хьавеанарг дац, сан шегара, шен-шен дин долуш, шен-шен мышление йолуш, шегара цхьа хӀумаш чу детташ хуьлу-кх уьш. ДӀайойту, дӀайойту, ма сеце, дӀайойту, ма сеце, ма сеце. И вай хьалхалера баккхийчара эцу молланех приходаш етташ, цхьаъ хууш бетташ хилла цара цхьа приходаш, дац? Хилла дера. Мел яс хӀумаш ю хууш. Шарлатанаш шаьш ма яра йолу. Хьажа, хьекъал доцуш болу нах бац, уьш Ӏеха беш. Ӏехабала кийча мел чӀогӀа бу, шу Ӏеха дина ду, шу Ӏеха ма дайта бохуш волу сага вообще, короче, дац. Боцуш реза ца хуьлу тӀаккха. Игра дуьхьал долу полностью. ХӀетам а моллан шаьш а дийцар шайх лаьцна анекдоташ ду, охьаховший. Нет, нет, косяк яхийтар ду. И до 12 стульев чохь пхьарматий цхьа шахматный гулбина, шахматех ловза дӀаволавелча, цо первый ход динчу хенахь, если бы он знал, какой он ход сделал, бара цо, да, игра дуьйру-кх цуьнан полностью, массара шах-мат еш, и ду царна хӀаллак, да. Ма сеце, ма сеце, ма сеце. И хьалха йолу молланаш хьабиркъ. И хьалха бина молланаш тӀаьхьакхуьуш болу кӀентий цхьацца нах гӀагӀо, дешар а доьший, чубаьхкича цара дӀакхачош, иштта цара и тобанах ваххабисташ бу, ваххабисташ бу бохуш, и цара дуьйцург, уьш хӀуманна тӀаьхьакхиъний хууш. Цара хӀинца шаьш дӀатоттур дуй хууш, уьш дӀа тӀе ца буьйцуш, цара маьждигаш чохь дукха кхебира уьш, цхьа йист тӀе дӀахӀиттабеш. ХӀинца хьалха хилла молланаш тӀаьхьа дӀа а бахийтина, минбар хьала а боьлла, царна массарна хьехамаш беш Ӏаш бу. Пхьармат ма бахара, хьан эр ду ас аьлларг харц ду аьлча, цу юкъара цхьаммо харц ву хьо алахь, муьлххачу катухе чуьра дӀа а вуьгуш, мила воккха валахь, жима валахь башха воцуш. Иштта дӀалаьцна цара боккъала болу бусалбаш. Дерг шаьш хӀун ду, мила ду хууш хӀума бац цхьа а цхьаъ. Ле уьш, ле вуш. Булат, и гур жима йолу юрт даже, хаза теттина, маьждигаш дина, цигахь, до этого жима хьехам беш, шен цхьа смело къамел деш верг вац. Иза а даже тоьхна, сразу обрабатывают. Хьуна муха хьуна селхана раз, раз аьлла, цхьа хаза къамел деш иштта гинарг, на второй день небо и земля ховца бакъ цара олуш дуй. До того ховца лакха олуш тӀаккха, муха рабыш хила беза тӀаккха. Хьайн дагара дерг а ма-дарра хьан дӀаала йиш ца хилча, доккха-м догӀна дуй, хьайн цӀахь ву хьо, хьайн юьртахь ву хьо, цхьа а хийра саг вац цига хьуна, массо а вевза хьуна, тахана селхана дина баьрга цхьаьна. И раз, и тебя перестраивают. Самое интересное, хӀун ду хаьий хьуна, Аббак? ХӀинца и святой отец вац, и исповедича, короче, хьо дӀавахийтуш верг а, тхо тӀаккха ислам динехь волу имам а хьо дӀавахийтуш волу. Ма чӀогӀа барт бу цаьршинна, буй, ма цхьатерра движение. Цхьана балха ма бу уьш. Шу ца хета царех. Шайн удостоверенеш долуш, шайн зарплаташ долуш. Балха ма бу уьш, шу ца хета царех. Вуьштунца прекрасно хаьа, хаьа хьуна царна шаьш харц дерг дийцийла а хаьа, ХӀунца тахана арахьа а дуй, цу чохь азан чӀогӀа дика а оьхьна, цу чохь ахь нийса ца баха аьлла. Уже ахь селхана цуьнца вела а оьшуш, анекдоташ дуьйцуш хьо леллехь, уже арахьа а ала кхера-кх цаьрца цхьа хӀума дуй, бегаш йина. Всё равно иштта цхьа фитиль йоьдуш-йоьдуш динамит эккха-кх, хиндуйла а ховш, тахана кхуза чубевлларш санна, колышкаш, йорший, массо а юххерчаьрца барт бохош, лулахош барт бохабайташ, одновременно дӀайоьдуш, иза ю вай политика. Шаьш-шаьш диканна дан бохуш дуй, кхайкха а деш. И колочка тухуш берш муьлхачу динехь бу? Муьлхачу ислам динехь буй те уьш нах? Ва уггар чӀогӀа бу бохуш Ӏаш бу уьш, вай хьалхо тӀе а эцчаш бу-кх уьш. ТӀаккха вовшийн барт хӀунда ца хуьлу церан, дианаш, сианаш, ислам динехь? Бусулба вежарий бац уьш? Не, цу Мухьаммадс ма олура, дин тӀехь братья по этим не братья ду-кх, кхетий? Дин тӀехь цхьаьна бу, юькъаш ерг, капек ерг кхечунна тӀехьа, всё. И бу-кх и барт вежаралла дуй, а? Дуьнен тӀехь и ислам дин даржа долу, и ду-кх и дуй, да? И барт бу-кх и церан хуьлуш берг. Лулахой вовшийн. Кхин муха олу ду ахь, кхин хила ма ца хила, мел а, мел чӀогӀа ахь облегчить дан, тӀе подтянуть дичи, хӀуъу дичи, тахана оццул болуш болу за эти столетия цхьаъ а барт хуьлуш бац-кх церан дуй. И 1400 лет вовшийн цӀий Ӏенош, шайн течениш, цундела бу-кх и, ду-кх и барт тӀаккха, и ду-кх и вайн. Да, чисто Дели Мухьаммад цхьаъ ву церан, а дальше всё. Остальное твоё, моё. Вен, ваккха, хьаяккха мегаш ду дуй? Ва дер дуй, дер дуй. Хилла-кх дуй аьлча, суна бакъдерг дийцича, со чӀогӀа тешаш лелла цунах. Ну, конечный результат хьаэцча, хилла-кх цунах. Тиша гӀуллакх ду дуй вайн тӀе дахьаш дерг, тӀе деанарг ду-кх. Бусалба динехь мегаш дуй иза. Бусалба динехь мегаш дуй иза. Цец ма дийла. Бусалба динехь всё можно. Дуй къарба мега. Дуй деначул тӀаьхьа. Цхьана туьман болуш делахь, къарба мегаш дуй иза. Тешан бехк бан мега. Шен доттагӀа йоӀ аьллаш, вай, хьо сан доттагӀа вац, ахь муха аьлла, хӀан, дин тӀехь ву вай шиъ. ДоттагӀа ваша, дин тӀехь ву вай шиъ ваша, кху тӀехь вай шиъ цхьа а вац аьлла, тоьхна цуьнан йоӀ дӀа ца йигна. Ничего личного, это бизнес боху санна, да? Да, да. Абакина таӀийна кхо, Абакина. Аллаху акбар. Дала веза воккхун дела, таӀош цига дӀакхачахьара кхо, цига дӀавахара иза. Под землёй. Кхайговран тӀехьенга цӀе байракх эцна дӀавахара иза, Ӏийр вац ша. Хьай дадал хьо дела, хьай дадал хьо дела, дада. Пакистанехь бу боху де некрофилаш. Пакистанец ву. Билет эцна цига дӀавахара, чу дара иза. Делан неӀалт хуьлийла хьуна, хьо хеш велахь. Делан неӀалт хуьлийла хьуна. И уже в зоне доступа. Ари кари, дӀавахара иза. Древний вара иза. Некрофил ву хьуна хьо, вуй хаьа хьуна некрофил? И хӀара говнош ю-кх вайн, дац, и адамалла дагӀерчаш дуй? Хьайн Делан неӀалт. ХӀуманаш мича хаьа, хӀун дийца оцу кӀоргера хӀуманаш, хаьхьа цара хӀуманаш дуьйцург ма децаре. ХӀара говнош ю-кх вайн динга. Эцу стага чекхдалахь хӀуъу дийр дуй хаьа-кх вайна. Эцу стага дуй. Чекхдалахь и дош аьлла Ӏийр ма хӀуъу дийр долу стаг ма вуй. Я мерти прищепка йоьлла, чу ве. Умши дуьйцу. Шен даже голос подать. Цхьаьна бехк ма бац. Цуьнан цхьаьна бехк ма бац. Шен да-нана дош хилла ма ву, дас-нанас кхиийна вац и. Цуьнан цхьаьна бехк ма бац. Кхиъ ца вина. До акхаро, цхьа дола ца дина акхаро муха хуьлу гӀийла? Цхьа ега а еш, до цхьа хьекхийна санна. И хӀокхеран хӀун ду, хьекъал, гӀиллакх иштта дуста дезаш ду кхеран. Да-нанас дола ца дина нах бу уьш. Шайн ден-ненан хӀокхеран хьеха гӀиллакх ца хилла церан. Уьш цхьа, они были заняты чем-то другим. И гӀиллакх яр кхарна важный ца хетта царна. До цхьа гӀишло яра, машен эцара, цу хӀуманна цхьа тӀехь бевлла дуй. Доьзал кхиа бара царна, дукхахболчарна гуш дац царна. И до хьуьжарехь кхиор бу, школехь Ӏамор ду, иштта дӀало цара. Хьуьжарехь вайн муха Ӏамадо хаьа, школехь учитель лалур вац. ХӀунда аьлча цуьнан масийтта класс хуьлу, цхьа урок дӀаяьлча кхечу урокаш, кхечу классана хьеха дезаш хуьлу. ХӀокху да-нанна шайн бераш цхьа наха кхечара Ӏамо деза моьтту, царна луш зарплата ду бохуш. Нет, царна-м зарплата ло хир ду, шен болх беш бу бераш, хьан ма ду. ХӀинца хӀинца зарплата луш дара царна бохуш. Во, хьан зарплата ло бохуш, хьан нахе до кхечаьрга хьан бераш Ӏамо дезаш ма дац и. Ахьа ма оьций субсидии, пособие, материнский капитал хьайн берана. Вот и психология кхин нах бу. ХӀума аьлча, сон хӀун дагадеха, ветеран, оккхузиге. Ветеран, уьш шаьш беза беш кхоьллина бац уьш, эша оьшуш кхоьллина бац уьш, и материнский капитал яц, цунна тӀехула кхоьллина бу уьш хӀокху дуьнен чу. Цхьа а воспитание. Капитал ши хӀора шарахь цхьацца премиш ю луш, Путинс луш, хьол муьнадиниг цӀе тиллинчунний, Мухьаммад цӀе тиллинчунний, окху шарахь Ахьмад-Хьаьжи цӀе тиллинчунний, вукхун цӀе тиллинчунний, пособиш йий, даш лаьцча оцу кхахьпенко ца дуьйцу ца хезира, вукхо дӀадуьйцу, инвалидаш ду аьлла берашна, иштта дуьнен чу девлла довла шен бер, мила инвалид ду аьлла, иштта степень, категория, хӀун ю мукъане хаьа хьуна аьлча, шена ца хууш санна, цӀог хьийзадан волавелча, там жена, там, я не знаю, там жена сказала бохуш. Всю жизнь цхьа чуволх ду аьлла, дуьнен чу ма-даьллехь уже дӀаяздеш ду-кх цо шен бер инвалид ду аьлла, и ахчанца хьан ийда. Иштта хьан гулделла ду-кх, ду хӀумаш, окху тӀаьхьа 20 шарахь, 25 шарахь, 30 шарахь, 30 шарахь аьлча дуккха хир ду. ЛадогӀча, цхьа а хӀума цӀена дацара-кх цуьнан. У него вся жизнь была фальшивая. Цхьа а я деш цӀена дацара цуьнан, лелар цхьа а, мел йолу жизнь фальшивая яра-кх цуьнан. И хӀун нохчий хуьлу? Цхьа хӀума цӀена дацара-кх цо хьадуьйцуш долу история, да? Дацара, дацара. Цхьа а лачкъо ца хаьара цуьнан, и лачкъо хьекъал дацара, фальшивый цхьаволчо лачкъа а хуур ду. Лачкъо ца хаьара, и ву нохчий. Уьш мел дукха бу ойла еш, тӀаккха вайн цара луьйш дац вайна, цара вайн сингаттам бохьу. Уьш вай ца бийца ца довла, хӀа, вай нохчаш луьйш дац, вай нохчаш ду ма ца баха. Вай нохчех дог луш дуьйцуш ду. ХӀара нах бу вайн, вай даиман вайн эхь, вайх боьлуьйтуш украинцаш, гӀазкхий, мел верг боьлуьйтуш болуш и нах бу. Шайн сом деллачарна хӀун у мика царна. У него вся жизнь была фальшивая. И шен бераш дара цо фальшивый деш. Инвалидаш дац, инвалид. Цуьнан бераш доьшур ма дац, цо кху иштта кечбича. ХӀума дийр ма дац цара. ХӀара иштта Ӏийр ма ву. ХӀокхунах цхьа машен оьцур ю, кху, хӀума лулахо хӀокхунах тарвала гӀерташ дуй, яхь-юхь и машенаца до цӀено цу моьтту вай цӀахь нах. ГӀиллакх-гӀуллакх йолуш яц хӀинца яхь. Цхьамма аьлла, шена а ма лаьа, цуьнца ма шен ма ю яхь бара-кх со, цӀахь до цхьа и Украинера цӀа веана и цӀа къамел деш. Шен ма ю яхь, шена а ма лаьа, цуьнца санна машен хила. Яхь эцунца юш ю вайн, машенаций, цӀеноций, гӀиллакх-гӀуллакх юш дац. ХӀара муха веди кхо, циге веди, камри оьцу, кхиниг оьцу, тӀаккха важа, оле, хӀокхунах тарвала гӀерта, хьо ма ло. Ин цо пайда боцчу ваьлла эцци. Хьо таг хила жима кӀезиг российский машен лелий, цхьа гӀахьчун цӀено хьайн тоам бен Ӏад эхь, только таг хилахь, нохчи хилахь. Ислам динехь оьзда доцу хӀумаш дийцар муха дуьйцу? Кху стаг ву йохучохь. Вай, мотт, шу пайхамар хьадис ма ду, оцу матто 50 шаре, 70 шаре кӀорга жоьжахате чу дуьгур ду шу, керист нахана билгалъяьккхина долу меттиге бух, даиман цу чохь догур долуш, шаьш дуьйцучун ойла а ца еш, мотт лебеш бохуш. Шайн дин ларде, шайн хьадисаш ларде. Бусулба ца вуьйш, 9-10 зуда йолчул чекхвийла разврат ю-кх уже, вуьйш вацара, 11 зуда йолчул чекх уже разврат ю, и хӀу ца Ӏайба суна хац, и хӀу дан гӀерташ. ЦӀа бен лийча ца луьйчу, добавить де. Ва, цӀа бен лийча а ца луьйчу. Вуй, и цамгарш, ва, иза. Буьйсанна вуьйш воцуш, 11 зуда йолчул чекхволуш вай, разврат кхин нахе дуьйцу ма дац иза, пример приводить ван таг вац, ойла йича ма иза, эхь ма дуй. Лийча а ца луьйчу, цига лийча хий дац, цхьа цомгуш хир ю, вукхунна цхьа хуьлу-кх цхьа разный женский цамгарш. Ю цамгарш еш ву вите. Ва, хӀу ду хьо, хӀу дан гӀерташ хила де, суна хац, цу коьрта чу хилла. Юха кхин а хӀу хила хан, ветеран. Яра вала а валли, дӀавала, эцна цхьа цӀено хилла цхьаъ хилча, юха цул тӀаьхьа а къуьйсуш дац а бераш, вовшах тӀомаш беш Ӏа хьуна дуй. Иза а ду. И вала ма веллина вовшах гет буьйбу, хӀинца а сецца а ма бац, уьш дац вай. Оццу и малар и шиъ леташ аьлла, иштта и вовшийн цӀа барт хир боцуш, иштта и тӀаьхьенах. Цунах малар цуьнан доьзалш вовшийн леташ. До туркой муха хилла кхечеран вовшийн вежарий тӀемаш беш, изза э цара а беш дуй цара, даьлла долу берд кӀи ХӀинца соьца я совца дагахь бац мо, и дукха зударий балийна, мел йолу кепара хилча ду. Компенсацеш аьлча дагадеа суна уьш, вала суна цӀахь цхьа уза шовза олуш хилла шорта бераш дайта деза вай компенсацеш, хӀунехь динарг а цунах луш долу берийн ахча. Юха кхузиге окху Европе хьавеачи, кхуза арахь всё чисто мел дерг ду и Ӏаьржа берш, именно, бусулба берш бохьун. Пакет хьаэцна, второй этаж тӀера кхуьссина, Ӏа чу кхуссуш ю-кх. Ну, цхьа уза кхуьсси цо, хорошо, я суна дуьхьал го а, массо а гӀенаш суна цхьа утреннеш санна кхуссуш, нисъелла-кх суна, шолгӀа баха ас. ХӀунда кхийсахь, эцна ма ю мусорка. Даже церан чохь а, иштта здани чохь, прямо кухни чохь ю меттиг чу со узел. Ас баха, эцна ма ю мусорка, цига муха кхосса, хӀунда ца кхоссахь аьлча, хӀун баха хан, арахь, уборка ешчарна болх хилийта даш ду ша баха-кх, представить де. ХӀунда ца хилча, окхо ца кхуьссича, болх боцуш биск бу ховш аьлча санна, преподносит. Да, дехке хилийти, мазе хилийти, арахуш ю-кх. Лазарш хилийта. Валла, бӀоьхам, бан бу царна юкъа, я не скажу, цӀенбеш бу. Но очень на это количество хӀунца раз аьлла, цхьана районера ахь цхьа 10 саг хьаэцча царна юкъера цхьаъ хилахь, кхин ца хила кховш, и дукха доккха хӀума, кхетий? Иттан юкъахь цхьаъ хилча дукха ду иза, ты чё? Не было у них такого. Хьармат, и цхьа хьадис ма дара, номер хӀума ца хаьа хьуна, и, оцу ма багар долу дешах лаьцна. Любой хьадис, муьлхха. Магийна ду царна, магийна ду царна. تتكلم بالكلمات لا يرى بها بأسا يهوي في نار 70 خريف. Сунан ан-Насаи третий. ХӀунда динарг 54-й. ХӀунда динарг Бухари, хӀунда. Вай, Ларис. Воистину, человек говорит слово, не задумываясь о нём, из-за которого попадает в ад глубиной 70 тысяч лет. Это место исключительно предназначено для кафиров. Царна оццул дагар дан хууш ма ца хилла, 70 тысяч мичара даьлла. Йо, ма Ӏемма царна накъост ислам придумать деш хенахь. Шайн импери. Цо дагар ма ца дина, цуьнга хьаала, дӀаала. Не, ну, хууш ца хилча, хӀун ду хууш ца хилча, дагар дан хууш, хаа ма ца. Леха, иза ма, Леха, и дуьйцучунна хууш хила там бу, ладугӀучарна хууш хилийта, до 70 тысяч дагар дан. ЛадугӀучарна. Дуьйцучунна ца хилла, хууш ца хилла иза дийца. Дуьйцучунна хууш ца хилла 70 тысяч. Не, я говорю, цифры мара хьаен, короче, шайн импери основать ма йина, математика, письменность чайг индийр ма яй церан, индусский. Церан Ӏарбой шайн письменность, кхин письменность ма хилли вообще, аринца лелаш шайг иза индийр хьаен, и письменность, и цифры шайг индийр, и салпал. Каъба, ша йолу мел йолу хӀума, ислам дин, ритуалаш, хьажцӀа, и ша мел долу хӀума индийр хьадеана ду. Там это существует 6-5 тысяч лет уже. 1400 лет, ну, 1000 лет назад ещё империя Индии дӀакхаьчча, когда они захватили, зашли в Индию, да, вот эти все мусульмане, так называемые. Цигахь салпал йойза, ну вот, по-моему, цӀераш дага ца йогӀу суна, султан, короче, цхьа бараш цигахь, они сам создали, короче, Индия. Цхьа диниллахи, я, типа. Эццаш, короче, скорее всего, цигахь хьаеана ю цара шайн йолу салпал. Цундела тӀаккха и цифраш Индия, там цифры тоже были уже давно. И знанеш яра цигахь тысячелетиями. И как бы просто кхуза хьаеана цара. И всё. 70 тысяч. Кафир ву бохуш волу Омар Хайям, сельджукский халифин уллехь имам ГӀазали накъост волуш, и астрономи шайга Ӏамо еш, хила ма ву и имам ГӀазали, мила ву ма хаьа шуна массарна. Из придумать, ну, составить иногда. А? Ну, как Ибн Таймия в ваххабизме, ву-кх иза суфизме. Да, да, самый суфизме, самый авторитетный, цу хенахь иза один из основателей. Хеш вон, хеш вон. Хезира сан просто микрофон летта хилча. Цхьаъ дуьйцу моьттура суна. ЛадугӀуш вара со. ХӀун ю бара, а, цуьнан цӀе? Имам ГӀазали. Аха. Им цӀеман хьалха цӀе кхиъ ю цунна, имам ГӀазали олу аьлча вевзаш ву-кх. ТӀаккха? Буй, дешнаш дуьйцуш верг дона, 70 лет дуьне дина гӀур ву аьлча. Алло, цхьа чубаьлларг вац иза, АлгӀаттан, АлгӀатти цхьа. Дуьне динарг хьайош верг. Абу-Бакр ву иза. Иза ца веза, иза жуьжочу вац ца веза. Ша ма вуй шайн денаг, ма-дарра хьалаца, шен дайшах воккхуьйш вала. Кхечу дешнаш иза передать ма де бохуш, къамел дена диттина ма. Ша ма вуй дена диттина. Да, да. А, как раз иза хьахинчера, аца ладугӀуш хенахь, ала гӀерта, юкъа гӀерта, вот, да, и тема добавить, и хӀума тӀетоха гӀерташ вара со, вицвелла, отличие ца дина, висира со. И Абу-Бакарига йоӀ, и егӀа ваханчу хенахь, вай ши бусулба ши ваша вац, иза важа аьлча, бусулба ши ваша вай ши динехь ву, иштта, аьлла, хьаекхна бу. Хьа ца екхна цо, ша дӀаелла, ницкъ ма ца екхний цуьнгара цо, вукху дӀаелла цо, тантар. Да, елла де. Ну, шен халиф вис. Им цо ша цара специально шо елкхо. Сан ница хари церан Ӏарбой зударг елкхийса. Шайн цхьа сом ком я. Сутенёрский, потребительско-, сутенёрский взгляд на вещи ма ю церан, жуьгтий, Ӏарбой. На женщина, а женщина точно так же вещи у них. Аллаху акбар. Шадерг Аллах ву. Адамс хьажал Ӏавена. Уже Адамс лон. Семейка Адамс цхьа мультфильм ю. Цхьа это. Да, да, да. А хӀун хилла, хӀун реза воцу? ХӀун деш ву, хӀун деш ву, мичахь вара, мича лелаш вара, хезаш ма вац хьо. Ма дӀатесна хьо тас. Даьнкаш лелаш ду те, да? Хьан оьгӀаз дахана шу? ХӀун новкъа деана шу? Ма дӀадайна шу, дай. Ша деш, Вовши бали довла маца вай, дукха Ӏийна дац, шайн кӀордина. Белх чекхдой. Дела, бали, бали, ца девлира вай. Не, если что, шуна хаийта, бах шуна, любой салаф хуьлий, малаф хуьлий, башха лаьцна обсужденешкахь, любой саг, нагахь санна хьо цхьана сагана оьгӀаз ваха лууш вуй, я цхьаьнца хьо конфликтовать дан лууш вуй, любой хьо дуьнен чохь саги царний конфликте бахьана долуш ду шу. Любойчуьнца. Суна хьоьца дов дахарий, хьоьгахь дов даккха бахьана доцуш хьо вац суна идеально. Хьо а вац, со а вац, цхьа а вац. И цӀа диц ма делаш. Конфликт сагица дов даккха, если ты захотел, причину ты с любым человеком найдёшь. Гур аттаг дукха, Пхьармат, и гур аттаг дукха дов даккха. И буьйха мотт беш беш. И дов ца даккха дац, и атта хила дезаш ду вай. Гуттар а атта хила дезаш ду, и дов ца даккха. Дов ца даккха, дов ца даккха атта далари, муха ду, цхьаьна болх бан, цхьаьна иштта тарбала атта далари, иза массара как бы лелийр дара аьлла хета суна. Атта хӀума ма леладой простой нах. Ну, простой боху, то бочи, дуьне деза ца хилийта кхоьллина хӀума, как вот, дуьне деза ца хилийта кхоьллина нах буй, как бы, царна. Атта некъ ма безий, царна база. Дал, дов симе дал, чохь дал, это... Да, любойчуьнца, ай, берица, деца, дов даккха бахьана, любойчуьнца. Конечно. Дов даккха бахьана. Некрофил, шу гуш шу суна со. Аллахьах тешаш дац шу, пайхамар аьллачух тешаш дац шу. Шайн боьха леш бу мотт. Мутасидин къийматдийнахь оцу махьшаран майданна текхадеш шаьш хьадахкор дуй ца хаьа шуна? Хаза, нордман вац. Нордман боху, норды, нординцы, типа скандинавский белый рас ю-кх цхьа, вообще кӀай, цхьа корта болуш, цхьа нордическая олу цунах, как бы, тип. Нордмен аьлла, никка йолуш. Хьайн де докъе гӀойла хьо враг Аллаха аьлла, яздина аса. Шун коьртахь хӀума хила, коьртахь хӀума хилам ца хилла шун кӀентий, бусалба националисташ. Что с вами там? Уху. Антисемиты, притом мусульмане. И вообще интересный момент. Ю шу националисташ, да, скажем. Антисемиташ ду шу ярый, короче, типа националист, нацист, национал-социалист. Ю притом бусалба ду шу дебилаш. Шу вообще уровень шизофрении. Цхьа грамм шаьш лела дуьйцуш долу динах шаьш тешаш делахь, и мотт леба дуьхьал ма дацара, шу Делах кхоьруш делахь. Уй, я. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Что мало, слушай, слабости. Алит, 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 масете, масете, дӀаялит. Земля, земля, я Юпитер. На связи, Юпитер. Земля на связи. Докладывайте, что там. 415 база, ответьте. Вижу сонм ангелов. А сонм жинов? Видимый. Правильно. Адамс, Адамс, хьо Ӏийса пайхамар мац хьалха хилла? Вац, вац. Вац. Сагатдев, Ӏийса пайхамар дуккха хир вац. Пхьармат. Вац. Дела, юкъ. ХӀума хаьжча цунах лаьцна. Чу то, чу то, хаттар, вопрос. Уьш бац, чу бохуш берш бац, аш Цхьа дош. Цара иштта цул цхьа быстро действующий доӀа дахьара цара гӀоле хир дацара. Делахь салафи цара хаьттачарна цо Ӏамам дийр ду царна. Цуьнга чӀогӀа дукха даьӀнаш ду шуна. Пайхамарийн асхьабашна хууш хилла доцуш, цу цхьаммо бен, короче, собрать дина доцуш. Артефакт ю шуна цуьнгахь доӀанаш. ЧӀогӀа болх беш, чӀогӀа действовать деш, чӀогӀа. Кхечу махкашкара а тӀехь нах тӀе а оьхуш, доӀанаш доьхуш, иштта нах тӀе а оьхуш, хӀума ду шуна цуьнгахь. ДоӀа деха. Герз использовать. Выбораш чекх а ца йо, цундела цига цхьацца команда а кхего, вовшах тохуш цига занят ву аса дуй. Аллаху акбар. Северянин. Кто северянин? Масети, масети. Цхьа хаттар, уже хьекъал долуш самый шадерг. СССР цхьа алгӀехь юкъера ваьккхира-кх. А, аш ца вуьту иштта хӀума аьлла чувелла, саг чекх со вуьту аш саг. Дош хьадоккху аш сага сразу. ХӀун лелаш? Къа хилийла шун, къиношах дузийла шун, цӀийла керчийла шун. Нордман всё равно чӀогӀа хийтара хьуна суна. ЧӀогӀа яра хьуна, ялайтнаг дела яра. Алла хӀаллакйойла шу, каьфаш, ден дукъа волу шу тов, Нордман. Пхьармат, и хьалха цхьа ши сахьт хьалха задать дира-кх суна, варан язъяра. ХӀинца юха а ойла йича, и царна ладогӀа, хӀинца и цунна оьшучеран, и Жабраил малико и деанца иштта дуй, цуьнгара хьан дуй. ХӀинца и сразу хӀара аят, хӀара сура, хӀара дӀаязъял бохуш, эцу хенахь язйина ца хилча, бай. Ахь цу тӀе цхьа дош тӀетоха, дӀадаккха йиш йолуш ца хилча, и пайхамар, цо ша дӀаязйина, я уллехь дӀаязъеш стаг хилла ца хилча, как можно и дӀаваьлча, цхьа дош тӀе а ца тухуш, как можно сообразить, и нах ма хьекъал долуш хила беза, до того по памяти бай иза. Цхьа до того дословно язъян хууш дуй. Цу чош ца, и ма чӀогӀа нийса я галбой болчу язйина хуьлу. Видать, шаьш составить дича, юкъадаьккхина хиг ду а закон. Ӏамош хилла уьш цара, да. Хьан дош цу тӀе туха дӀадаккха йиш ца хилча, хӀунда аьлча и Делера ма ца хуьлу, тӀе туьйхьа дош. Ну, как можно полностью оваран до того, через какое-то время и полностью ма-дарра хӀара сурат, хӀара аят ду шуна аьлла, цо язйина ца хилча, цо аьлла ца хилча. Ну, как можно это запомнить? Я понимаю, шайгара тӀе дитта. Но цига цхьа дош сов дац боху цара. Делера ду боху, мел дерг, ну, со как-то задуматься дан дезаш хӀума хуьлу-кх. Пути Господни неисповедимы бохуш, хезий хьуна? Пхьармат. Ага. Вести хила ма сайна. Дала тӀевирзина. Маршалла. Сон просто цхьацца видеош хезира или прямой эфир яра, даг ца догӀу сон точно. А бахарх, иштта, и пророк, его, может, и не было вообще. Не то, что не было, его 100% не было, пока кто-то не докажет обратно, что он был. А тӀаккха цуьнан юххехь болуш болу иш, муьлш и сподвижникаш бац. ТӀаккха и массо а сподвижникаш, и хьадисаш, тӀаккха и массо а хӀума тӀаккха. И откуда это? Ну, придумано, в смысле, откуда? Ты никогда не видел писателя, ты не читал никакую книгу, не видел в глаза книги, ты не знаешь, что их пишет человек рукой, Да. который ходит в туалет, спит, который обижается, который имеет какие-то эмоции, чьё будущее которого зависит от того, как он напишет в этой книге, как он напишет эту книгу, который боится. Самое главное, любая книга, в том числе и так называемая священная, никогда не забывайте, самое главное, всегда Самое важное. Любая книга написана рукой человека, который ходит в туалет, кушает, имеет слабости, может, бывает подкупаем. А самое главное, имеет страх. А значит, на него можно влиять. Все книги записаны именно такими людьми, на которых можно влиять. То есть человеками. Нету здесь ни одного послания, не написанного рукой человека. Да. Что даёт нам стопроцентную уверенность, что все книги, любая книга, она прежде всего написана человеком, а не каким-то высшим чем-то, разумом или ещё чем-то, Богом посланное. Кхетта хьуна, терес хилла тӀаккха, и Ӏийса бохуш волу, Ӏийса пайхамар, и хилла тӀаккха, на твоё мнение? Ца хилла, Ӏийса пайхамар миллион процент ца хилла. Если Мухаммад хилла йиш елахь, хотя бы вайна вуьйцуш волу Мухаммад воцуш, но какой-то цуьнан цхьа прототип вац, цхьа бежӀо уьстагӀий даьржаш лелаш стаг. Возможно, и хила мег аьлла возможность ялахь, Иисус 100% хилла вац. Это абсолютный миф, которых было, ну, Иисусов, тот же самый Иисус история ю цига массера, египетский бог Гор, рождённый непорочно от Святого Духа. Гор, бог солнца, Гор Египта, он именно рождён матерью Исидой, непорочно, то есть без отца. Тот же самый Адонис в Риме и Греции, тот же самый Митра в Иране, в Индии, тот же самый Будда, чья мать Майя, мать Иисуса Мария, мать Будды Майя. Мария — это Вирго, созвездие Девы. Обозначается созвездие Девы несколько тысяч лет уже буквой М. Вот посмотрите на символ созвездия Девы. Так называемая Вирго. Женщина с колоском. Созвездие. Она обозначается, символ её, буква М. Майя, Мия, Ми и так далее. В общем, это всё одни и те же мифологии, собранные, созданные естественным, скажем так, базовым нашим, вложенным в человеческие потребности, гены, какие-то базовые настройки по всему миру. Бум! Включается мир. Бум! Все видят солнце и начинают почитать его. Все! Потому что базовые изначальные настройки этой игры, которая сама развивается и автономной является уже, да? Ну, это самая мощная игра сейчас, в которой мы находимся, мир, жизнь так называемая. В этой игре вот по всему миру, посмотри индейцев, посмотри там индусов, там другая часть земли, другая часть планеты, везде все солнце, свастика. Так называемый нацистский символ солнца с четырьмя этими, которых на нашей башне, в наших горах самое огромное количество на земле. Ну, больше на квадратный метр их нету нигде на земле. То есть у всех, все, значит так, включается эта игра, базовые настройки, да, там, некие цивилизации и так далее, чтобы дальше уже человечество, как бы, игра сама развивалась, её вот базовые настройки начинающиеся. Везде у всех предрасположены одни и те же почти что настройки физические наши, духовные или моральные, или мозг у нас у всех один. Настройки, то есть базовые, одни и те же. Но у нас ещё вложены там индивидуальные какие-то. Есть также боты, есть и игроки, которые могут менять сценарию, да, могут там систему сотрясать, всю эту игру сотрясать, какие-то, да, бывают моменты. Вот они как-то там уже дальше всё изменили, люди разделились, разные мифы, разные там ненависть друг к другу, понеслась, короче, сказка, Иисус такой человек, пророк, наш пророк сильный, наш царь, ваш царь, сюда царь, там, этот царь, короче. И понеслась. А базово, если ты там в начало игры, если пойдёшь, там на 1003, 2 до нашей эры, в историю, там все люди одно и то же. Все люди разговаривают на одном языке, все люди верят в одно и то же, у всех людей одни и те же сказки. Почему? Потому что мы все люди, созданные, ну, клонированные. Понимаете? Изначально клоны, пустые болванки. Игра, там базовые что-то сами они сделали, остальное пусть сама игра уже дальше пусть развивает. И всё. Боты, пустые болванки, в которых будут загружаться эти игроки, да, которые будут сотрясать эту систему, игру. Вот и всё, в принципе. И началась игра, и так мы разделились там. Все ненавидим друг друга и так далее. В общем, в этой мясорубке сейчас находимся, в этих сказках. 100% Иисуса не было, конечно же. Это полный, ну, по воде ходил там. Что он ещё делал? Когда его казнили, ему венок из вот этих, какой-то с колючки венок, корону ему сделали, помните? Шипами. Это корона солнца. Круглое солнце, и его лучи. Вот эти шипы на его голове, если вы посмотрите ранние христианские его изображения, то всегда позади его головы стоит солнце. Не только его Иисуса, но и уже дальше священников церковных, каких-то святых то же самое изображают вот этим. Да и что там, христиане и мусульмане, первые рукописи свои посмотрите, мусульманские, где там Мухаммеда изображают, там, летящего на бураке и так далее. Везде там тоже солнце. То есть они переняли традицию, когда захватили Византию христианскую. На месте же существовало христиан-то. Считай, если сейчас буддисты пойдут и захватят Каабу, и полностью всё сделают там уже буддистское. Из мечетей просто-напросто там поменяют символику, сделают буддистским храмом. Иштта хӀума ду, точно такое же получилось с этим исламом на территории сегодняшней Турции, хьаяьккхина бусалбачу наха. А там была христианская Византия, священная, вот эта византийская, римская, православная, римская церковь. Римская, ну да, империя. Римская, да. Ну да, римская как. Ну, а как тогда Джабраилович он стал, Иса пайхамар, мусульманский религия по Корану? Ну, мусульманская религия — это просто-напросто плохо переписанный диктант или сочинение у одноклассника. С ошибками притом огромными, позорными. Понял. Понял. Не переписывай слово в слово, как бы, и всё. Адам, Хава, все вот эти пророки, сути, да. Муса, это всё. Да, это же религия, мы есть. Всё это сказки, а? Да, ты имеешь в виду? Ну вот Адам, Хава, первые люди, которые, это тоже ты имеешь в виду тогда сказки? Ну, конечно, сказки. Это вообще, ну, только, опять же, вот эти жуьгти, арбой могли придумать такую сказку, где люди появляются от инцеста. Только, ну, только евреи, точнее, иудеи и арабы могли такую религию придумать. Ну, я утрирую, конечно. Утрирую, конечно, тогда-то были эти мифологии, там, мать, сын, отец, там разницы не было. Были там, тем более, где они проживают. Там, ну, аморально было очень. Как-то они выкрутились из этого. Но всё-таки я просто утрированно показываю этими словами, насколько дичайшая эта мифология, что в 21 веке даже её серьёзно обсуждать уже позор всему миру. Мне даже тошно от этого мира вообще, как с серьёзными лицами. Ну, опять же, понимание того, что это бездушные боты, даёт мне успокоение. То есть мне абсолютно плевать на них, и пускай верят, пускай там делают из еврея богом, еврея Иешуа, Иисуса себе богом, и пусть поклоняются еврею, если хотят. Если хотят, пусть солнцу поклоняются, мне как бы по барабану. Я прокладываю свою дорогу и играю свою игру. Но никто мне не помешает. Никто. Ни 2 миллиарда ботов, ни весь мир ботов. Никто. Я сам выбрал эту игру. Я сам выбрал вас, обезьян, чтобы, ну, поиздеваться над вами чуть-чуть. Поэтому, как бы, мне назло не надо там писать, что, типа, я мусульманином останусь. Конечно, ты останешься. Над кем я издеваться? Ислам станешь не человеком. Вас, бохуш ма ву, я не обобщаю, я говорю именно, упоминаю же, к кому я обращаюсь. Я отвечаю именно тем людям, которые мне сейчас в ТикТоке пишут комментарии, в Ютубе пишут комментарии. То есть я как бы конкретно людям обращаюсь. Я не говорю же мусульмане. Нет, тот мусульманин, который сейчас вот такое это мне пишет или говорит, спрашивает, вы, я ему обращаюсь именно, чтобы вы понимали. По твоему мнению, человек как произошёл тогда, как ты думаешь? Человека создали боги по образу и подобию своему. Харман, откуда ты это берёшь? Ну вот, как бы просто мнение хочу понять твоё. Изнутри самого себя. По ощущениям. Всё, что я беру, всё, что я рассказываю, я вам уже говорил, я в своей жизни читал только две книги. Ну, ещё после взрослого, когда уже стал, почитал ещё там в прямом эфире здесь, потому что я сам не могу читать книги. Один-два раза тут в прямом эфире зачитал пару книг тоже. И все знания, которые я беру, я беру их исключительно изнутри самого себя. Они есть во мне и в каждом игроке. Просто надо слушаться, прислушиваться к себе, внутреннему голосу, скажем так. Это отличительная черта игрока от бота. Внутренний голос. Короче, так, если подумать, размышлять, получается, до сегодняшнего дня, ну, никто не мог вот так, как ты, разобраться в Коране. И, может, кто-то не мог разобраться, просто боялись говорить, наверное, потому что знали, какие... Нет, не боялись, нет, не боялись, говорили, говорят, и сегодня говорят, и говорили всю историю. Возьми золотой так называемый век, период ислама, возьми Ар-Рази, он вообще говорил, писал стихи, что пророки — это самые ничтожные люди, которые не смогли реализоваться ни в науке, ни в культуре, ни в чём в мире, и просто решили обманным путём, короче, необразованных людей Это какой Ар-Рази? обмануть и оседлать. Ты какого говоришь? А что это за Ар-Рази? Это про кого ты говоришь? Как его имя? Это учёный из так называемого золотого века ислама, Дома мудрости. Ибн Сина, Ар-Рази, все они, короче, Омар Хайям. В общем, все они вообще презирали ислам, они его оскорбляли открыто, короче, насмехались над ним, никаких проблем. Короче, всю историю есть осознанные игроки, которые входят в эту игру и начинают разносить её. Были, есть и будут всегда. Фахруддин Ар-Рази? Мы просто думаем, что если мы никогда не интересовались, а почему мы, чеченцы, никогда не интересовались? Потому что там на чеченском языке никто не говорил об этом. А что там грязный кафир, вон там русский сидит, говорит там, что там грязный кафир, араб говорит там, европеец, англичанин, американец, нам плевать. Вот когда я сейчас заговорил, вот, чеченец, когда начал говорить, тогда вы подумали, что это первый человек в мире, а просто, ну, это не так. Я даже более того скажу, я даже не первый чеченец, который это рассказывает. Это знаю и об этом книги писал и пишу. Я даже не первый. Их тоже, в чеченцев, огромное количество, которые издевались над исламом. Хочешь, ты знаешь, хочешь Балди и Бог Кумар. Стенку они, ну, стенки ставили, помнишь их? Султан Бохмар и Хош Балди. Хармат, можно вопрос? Я вопрос, подожди. Хезаш вуй хьо FM радио? Вевзаш вуй хьо? Вевзаш ву. А? Хезаш ву, хезаш ву, я слушаю. А, вот прямой эфире дӀа а хӀоттана, хьуна ца гина и видео, ас массийттаза гайтина, дукха чу а кхийссина ас иза. Прямой эфире нохчий вахойшан ислам динах приход чу. Суна ца гина. Аш Яндарби ю, вон цига. Я, чӀогӀа бист. Ца гина ас, цун гойтарам ю. Дера гойтар ю-кх. Дерес хилла. Муха веза аьлча, хӀинца вайн гира Тамаров Дадаш. И санна къона йолуш болу санна, едда лелаш хила еза. Иза къанлучу метта къоьллуш ю, иза вайн нохчийн республиках тарло суна иза виц. Да, и Дала дукха яхйойла, шу массо а керлачу декъала дойла, иза аьтто болуш массарна яа мала чохь даьтта долуш хилийта массарна баркалла. Цу тӀехь передача чекхйо. Соьлнаш, типа, соьлнаш ду аьлла, и хӀумаш, и иш яц, и гирляндаш санна яла, и иш вон цхьа яц хӀума цара, и ёлка тӀе тосуш яла хӀумаш. И хьан эца вахана вони, хьажалахь дика. Можешь, пожалуйста, перевод сказать того, что он говорит? Он типа делает вид, что у него чётки исламские, берёт вот эти, ну, гирляндские вот эти, ну, вот эти нитки, короче. Берёт и, ну, начинает, ну, издеваться. Алхамдулилла, маля, аля, маля, ля, бисмилла, маля, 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 аля, маля. И дальше уже начинает говорить. Йижарий, вежарий, наной, марой, баккхарий, кагарий. Суна тахана вай нохчийн махкана орий, алхьамдулилла. Вайна деза. Это какой-то комик чеченский или что это вообще? Подожди на секунду, пожалуйста, замолчи. Вот так всю историю чеченцы знали, кто такие мусульмане, так называемые, и весь чеченский фольклор, и все чеченские анекдоты, они именно про мусульман. А именно про имамов мусульман. Какие они ничтожества. Какие они продажные, какие они ничтожества, все исламские проповедники. Именно об этом и гласят все чеченцы. Это перед, ну, до Первой войны. Цара оцу хенахь ламаз ца дина, иштта мнение ю яхь, цара вообще ислам проповедовать ца дина боху. Ца кхийтара со. До войны вай цӀахь тӀом баьлла дац, хӀинца цара вообще до этого ислам проповедовать ца дина, Советский Союзехь вообще ислам лела ца дина иштта. Мнение ю яхь, думаешь ты это? Не я думаю это, а думают это, говорят это мусульмане. То есть эти люди были мушриками. Они, ну, даже в 94-м, когда вся Чечня сидела в подвалах, вся Чечня просила Кунта-Хаджи, а не Аллаха. Вообще Аллаха даже не знали, вообще к нему даже не обращались. Все обращались к Кунту-Хаджи, он был богом чеченцев. Вот если Кунт-Хаджи бог в исламе, то, может быть, были мусульмане. Но если Кунта-Хаджи не является богом в исламе, то, ну, это, не знаю, как можно назвать таких людей, которые говорят, что мы были мусульманами. А боксер хезна хьуна, Мухаммед Али бохуш, боксер гина хьуна? Гина де. Дебил юьйцу. Который имя Кассиус Клея, это в команде Авраама Линкольна человек был такой, Кассиус Клей. Это человек, который отдал жизнь свою против рабства, против вот этих всех рабовладельцев, богатых американцев, которые были против отмены рабства и убивали их, и воевали против Линкольна. Он однажды, у него был такой случай, у него была газета у Кассиуса Клея. Это все зафиксировано, задокументировано, вы можете читать эти все газеты тех времен. Они до сих пор есть. В общем, Кассиус Клей, у него была газета, он сделал газету и пропагандировал рабство. И как-то местные рабовладельцы ему пригрозили и сказали, что... Да, я микрофон. Пригрозили ему и сказали, что если он, ну, не прекратит это, то его жизнь прекратится. Что он сделал? Он взял два своих вот этих, по-моему, револьвера или еще что-то, я не помню точно. И сел прямо перед газетой, дверью своей газеты с внутренней стороны. То есть настолько мужественный, настолько, ну, воин духа Кассиус Клей. Его отец, отец Мухаммеда Али, дал ему это имя именно в честь этого человека, потому что он был за отмену рабства и отдал собственную жизнь за отмену рабства. Что сделал? Знаете, что он сделал? Ему задают вопрос: ты сменил имя, он даже, прикинь, вот интервью, я его спрашивают, ты там поменял имя, он даже не знает, кто был Кассиус Клей. Он отвечает, там, это какого-то белого рабовладельца имя, мусульмане, ислам, наши имена нам нужны. Прикинь, а наши имена, оказывается, нигерийские имена, это арабские имена. И дебила кусок взял имя двух рабовладельцев, Мухаммеда и Али. Шен свое имя Кассиус Клея, человека, который отдал жизнь за отмену рабства, воюя. Он просто выбросил это имя и взял себе имя двух самых, вообще с ними никто в рабовладельчестве не сравнится в мире. Наверное, у одного человека столько рабов, как у Мухаммеда и Али, не было. Это люди, даже сам в хадисе говорит Мухаммед, когда он, это гейский какой-то, гейский хадис, который тут салаф приводит постоянно, да, в тему гейства в исламе. Когда в рынке Мухаммед подошел сзади человеку, ну и обнял его. Ну, закрыл глаза, типа, шутил. И когда он обнял его, я имя не помню его, сподвижника, тот спросил: «Кто ты?» И Мухаммад отвечает ему в хадисе: «Я рабовладелец». И тогда, узнав, что это Мухаммад, вот этот сподвижник, как там было сказано, то есть прижался к груди Мухаммеда. То есть его обняли, он еще к нему в обнимку, в его объятия, короче, еще пошел. То есть даже он, Мухаммед, сам называл себя рабовладельцем. Это человек, который захватывал в рабство, нападал на деревни, притом своих соотечественников, вплоть до того, что Урва, посол курайшитов в момент перед битвой за Мекку, мусульман и курайшитов, когда посла послали Урву курайшиты к Мухаммеду, он прямо в хадисе говорит ему: «О Мухаммад, слышал ли ты, что до тебя был человек, который настолько много убивал своих соотечественников? И что ты будешь делать, когда уничтожишь всех своих соотечественников, весь свой народ? Воистину я вижу, что все, которые сейчас с тобой, разбегутся, как только ты потерпишь поражение, ибо я не вижу здесь достойного, а вижу отбросы, которые разбегутся при первой же твоей поражении». И в этот момент, прям в хадисе, черным по белому написано, Абу Бакр ему говорит: «Отсоси клитор у Аллата». Ну, кунья боху цо, богиня Аллатан цунга. Это второй момент, который мусульмане приводят, боьхамаш дийца йиш ю ислам динехь. Цхьа Мухьаммадо шен дех ненах воккхавеш валахь, шен денаг цӀуб де, ма яра цӀе а йоккхуш, кхечӀа передавать ма де, коренными зубами хьалаца шен денаг и, ну, цунна прям цӀе йоккху оцу хьалавоцуш долчун. КхечӀа гӀо цӀе а ца йоккхуш, ас санна дийца ма дийца волуш. Цхьа гӀиллакх хӀоттийна дуй, иштта и ма хӀиттаде, ма дарра ала а бохуш. Юха и хӀара шолгӀа момент. Оцу Абу Бакро, Оцу Ӏурвас, Ӏумар йиги цуьнца болчаьрга шу отбросаш ю шу, короче, шу шайн нах бу уьш. То есть настолько человек убивал собственный свой народ. Сейчас мысль убежала, пойду догоню её, если смогу, вернусь с ней. Армат, тах и вайра 4:24 разные суранаш иштта къамел динера ас иштта бусалба нахаца иштта. Царна я рассказывал за них. Ну, вот мне говорили, да, что там каждая сура определённое время там это имело значение, имело место быть, типа, к тому времени. Радио. Радио, ты тоже вышел из ислама, да? Нет, нет, какой вышел из ислама? Нельзя выходить из ислама. Никогда. Надо даже, выйдя из ислама, надо оставаться в исламе, чтобы изнутри сотрясать её. Чтобы они убивали друг друга, дубасили друг друга, всегда варили в своей этой каше. А, Кверти. Да-да. Ты читал вообще, ну, вот хадисы, Коран, ты читал это? Интересовался за это всё? Что-что? За вот эти хадисы и всё остальное. Не, я вообще впервые это слышу. Тогда вот, если у тебя будет время, там, час-два в день возьми, почитай немножко. Не, просто я, насколько знаю, как бы сама религия ислам, она вообще, в принципе, против вообще как бы того, чтобы, ну, как бы рабство, да, самое мирное. Да, да, собар де, самое мирное. Собар де. Что ты сказал? Продолжай. Не, ну, насколько я знаю, то, что как бы в религии ислам само, в принципе, сама религия, как бы, да, она и в Коране, то есть то, что, знаешь, вот такое же есть понятие, что если ты допустил какую-нибудь ошибку вообще, да, то нужно как бы сделать, там, отпустить раба, там, допустим, сказал какую-то клятву и не выполнил её, да. Ну да, как разменная монета. И ты из этого решил, что ислам типа против рабства, типа, да, за отмену постепенное, да? Не, типа, это аргумент тебе привели, да, типа? Ты знаешь, что в исламе вообще нету освобождения раба? Ты это знал? Любой раб освобождённый, он не считается свободным человеком, он приобретает новое название. Вали Мауля, то есть вольноотпущенник, и до самой своей смерти будет нести на себе это клеймо. Его, когда будут упоминать, будут говорить вольноотпущенник и имя его хозяина. Например, я Пхьармат, мой раб, которого я типа освободил, будет до конца своих дней зваться вольноотпущенник Пхьармата. Ну, Мауля. А есть ещё момент, да, факт, что если ты там согрешил, там Айша освобождала рабов, ну, у неё их были миллионы, что ей там, не знаю, пошла на групповуху, освободила тысячи рабов, что ей это вообще? Какая проблема? Никакая. У неё их много. У Мухаммеда их точно так же очень много. Какая проблема? Пошёл, согрешил, не знаю, покакал не в том месте, освободил раба. И что для него это? То есть ни плюс, ни минус. Это просто разменная монета, это факт, это есть ислам. Но и то, освобождение его раба, освобождение подразумевает под собой условия. То есть это тема на 5 часов, 4 как минимум. Я сделал эфир, собрал все хадисы про рабство, все мнения почти что всех ранних учёных, все аяты. И нету там освобождения рабства. Самый простой пример на часы. Сейчас не буду это всё растягивать, но советую. Также есть конспект этому эфиру, где я собрал все ссылки, все аяты, все эти хадисы в документ, и его можно у меня на моем телеграм-канале найти. Антитеррор. Он все PDF, все документы, все конспекты к эфирам после окончания выкладываются на моем телеграм-канале. Вы сами их можете читать, либо слушать в эфире, как я их зачитываю, как мы их обсуждаем и так далее. Так вот, однажды жена Мухаммеда освободила раба, рабыню. Мухаммед зашел к ней, и она говорит ему: «О, Мухаммад, посланник Аллаха, знаешь ли ты, что я освободила свою рабыню?» Мухаммад спрашивает у нее удивленно: «Ты действительно сделала это?» И она отвечает: «Да. Ты не знал?» И Мухаммад отвечает ей: «Да, это, конечно, хорошо, но если бы ты вместо того, чтобы освободить ее, подарила бы своим родственникам, то награда твоя была вдвойне. Первая награда — это типа за то, что ты освободила его». Не знаю, вообще, ну, настоящие обезьяны. Что значит одна награда за то, что ты освободила? Ну, там так написано. Одна награда за то, что ты ее освободила, вторая награда за укрепление родственных связей. Типа за то, что ты подарила раба, твои родственники еще больше полюбят тебя, и связи у вас будут крепче. Не знаю, как у нее там за освобождение будет одна награда, второе за укрепление, первое вот это за освобождение. Я не знаю, как это вообще возможно. Уровень шизофрении и дебилизма. Какой освободила? Она подарила его. Ты просишь ее подарить, а не освободить. И упрекаешь за то, что она освободила. А потом говоришь, была бы награда как будто, ну, была бы награда за освобождение. И за укрепление родственных связей вдвойне. Если бы ты ее, свою рабыню, подарила бы родственникам, а не вместо того, чтобы ее освободить. Также есть, ну, это неопровержимые факты, молитва любого раба, сбежавшегося от своего хозяина, не принимается, пока он не вернется к своему хозяину. И бакъ хуьлийла дац. Говорите. Да. То есть я сейчас еще, чтобы было понимание и не казаться голословным, что нету в исламе вообще освобождения, от слова совсем. Ислам не подразумевает освобождение раба. То, что они называют это освобождением, это ничего не меняет. Они идола называют Богом. Они и камню поклоняются. Ну и что? Теперь мы должны в это верить? Нет. Они называют это освобождением, но это не является освобождением. В исламе нету освобождения раба, и ни один раб не был освобожден ни один мусульманином, ни Мухаммедом, ни его сподвижниками. Никогда ни одного раба они не освобождали. И чтобы не быть голословным, я вам сейчас это докажу. Так. Пхьармат, можно скажу, да? Радио, да, слушаю тебя, что хотел сказать? Да, ты мне просто такой вопрос задал, знаешь, ты мне говоришь, ты вышел с ислама, там, ты мне вот такой вопрос задал. Смотри, там такая ситуация, просто даже вот когда ты в исламе находишься, есть такие моменты, где ты можешь что-то сказать и попасть в куфр и падать 70 тысяч лет только из-за того, что ты одно слово произнес. Ты это как воспринимаешь, например? Ну, это же описывается, что, ну, насколько ты вообще сам осознанно, то есть это же не просто так. Если ты осознанно эти вещи говоришь, например, то, что там, ну, как бы, да, явно там делает тебя неверующим человеком. Вот, например, как Пхарма, да, который говорит, например, такие слова там о пророке и там об Аише, да, радаллаху анху, то, конечно, тогда он не может, то есть, быть мусульманином. Ты же осознанно как бы не ругаешь. Это Пхармат говорит или ваши хадисы? Короче, давайте я сейчас зачитаю. Это Мухтасар Сахих Муслим. Сборник хадисов, 17 глава, книга об освобождении рабов, глава 6. Право покровительства вали, вали. Право покровительства принадлежит тому, кто освободил раба. называется глава. Хадис 903. Передают, что Аиша, да будет доволен ей Аллах, сказала: «Когда-то Барира пришла ко мне и сказала: „Члены семьи, которой я принадлежу, заключили со мной договор о самовыкупе за 9 укий». Укий – это серебро. Серебро сроком, за 9 укий серебра сроком на 9 лет при условии, что я ежегодно буду выплачивать им по одной укии. Помоги же мне». То есть она пришла к Аишу и говорит ему: «Вот я была рабыней, теперь они как бы освобождают меня, я с ними договорилась, что сама буду за свой выкуп, ну, за освобождение платить за каждый год». И просит у Аиши, чтобы она ему каждый год давала один этот серебряный, ну, какой-то кусочек серебряный, короче. Грамм серебра, короче. «Помоги же мне». Я сказала ей, говорит Аиша: «Если твои хозяева пожелают, чтобы я выплатила им все сразу, а потом освободила тебя, после чего право покровительства будет принадлежать мне, я сделаю это». То есть она ей отвечает: если вали, то есть, ну, покровительство тобой будет, они мне оставят, то я заплачу за тебя. Потому что если она, Аиша, не договорится с хозяевами ее, то как бы после ее освобождения, хотя платила за это Аиша, право вали будет у ее хозяев. Поэтому Аиша ставит условие, чтобы это право вали, покровительства, после ее освобождения, они точно так же отдали ей. То тогда она согласна заплатить за это. Дальше. Барира передала слова Айши своим хозяевам, но те отказались принять ее предложение и сказали, что пойдут на это только в том случае, если право покровительства останется за ними. То есть вы понимаете вопрос обсуждения? Вы сейчас, вы вникаете, что мы сейчас обсуждаем? Спор насчет чего обсуждаем? В курсе? Понимаете? Ловите, улавливаете мысль? То есть эта женщина, якобы Барира, она герой главный в этом споре. Да, типа ее освобождение. Она просит, ну, чтобы ей Айша дала вот этих 7 укий. А Айша говорит: «Я сама заплачу, если после этого твоей хозяйкой буду я, а не они». То есть спор тут, кто будет вали этой рабыни, мауля, вольноотпущенницы. У мауля должен быть вали. Мауля – это находящийся под покровительством, а вали – это тот, кто покровительствует. То есть тут спор: Айша спорит с хозяевами этой рабыни, кто будет покровителем после освобождения этой женщины. А что дает право покровительства? Все. Ты можешь поставить условия, дальше будет сейчас вам примеры, что такое покровительство. Ты можешь, вот, что такое мауля? Вот рабыня Барира. Вот у меня просит, да, освободить себя, чтобы я ее освободил. Ну, платит она мне деньги, хорошо, миллиард долларов. Я говорю: «Хорошо, я согласен тебя освободить за миллиард долларов, если после твоего освобождения ты сделаешь то-то, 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 это, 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 это». Вот что такое вали. А примеры, что она должна делать после этого освобождения, сейчас я вам расскажу. Приведу дальше. То есть Барира передала, но те отказались и сказали, что они освободят ее, только если право покровительства останется за ними. После этого она пришла ко мне и рассказала об этом, говорит Айша. Прикрикнув на нее, то есть она поругала ее, я воскликнула: Нет, клянусь Аллахом, если они выдвигают такие условия, я не сделаю это. То есть я не помогу тебе. Какое вообще к чертовой матери Айше дело вообще до ее хозяев? Она пришла, чтобы она помогла ей. Айша говорит: «Я помогу тебе, если твоей хозяйкой буду я». То есть она просто покупает рабыню. Нету там освобождения раба. Смотри дальше. Нет, и мои слова услышал посланник Аллаха. Да благословит его Аллах и приветствует. Он спросил меня, о чем идет речь. И когда я рассказала ему об этом, он сказал: «Купи ее и освободи. Но поставь им условие, что право покровительства останется за тобой, ибо право покровительства принадлежит тому, кто освободил раба». Я так и сделала, а вечером посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, обратился к людям с проповедью. Он должным образом воздал Аллаху хвалу и возблагодарил его, а потом сказал: «А затем, почему люди выдвигают такие условия, которых нет в книге всемогущего и великого Аллаха? Любое условие, которого нет в книге всемогущего и великого Аллаха, недействительно. Ибо книга Аллаха в наибольшей степени достойна того, чтобы следовать ей. А условие Аллаха является наиболее надежным. Почему же среди вас находятся люди, которые говорят: „Освободи такого-то, а право покровительства останется за мной“? Право покровительства принадлежит лишь тому, кто освободил раба». Пояснение на сайте. После освобождения вольноотпущенник, мауля, продолжал оставаться в определенной зависимости от своих бывших хозяевов или их наследников. На нем лежала моральная обязанность помогать или защищать их. Он должен был просить разрешения на заключение брака. А если прямых наследников у него не было, то его имущество переходило к бывшим хозяевам. Это пояснение сайта Хадис УК. Исламский сайт, где я взял этот хадис. Они его поясняют. Дальше, сейчас вам еще раз, тут он повторяет право покровительства. То есть тут именно вопрос, хадисы про, ну, что дает нам эти хадисы, они рассказывают нам, показывают, кому принадлежит право покровительства. То есть это чисто для этого хадиса. Они разъясняют вопрос вали, кто должен быть вали мауля, вольноотпущенника. Запрещается продавать или дарить еще вот это право покровительства. Вот пророк запретил продавать или дарить право покровительства. Так, глава 9 о том, кто перейдет под покровительство людей, не являющихся его покровителем. То есть, если ты, например, меня освободил, ты же стал моим вали. То есть право покровительства вали принадлежит тебе, мое. Но я иду и говорю кому-то другому: теперь я отдаю свое, ну, право за мое покровительство на мне тебе. Если он говорит такое абсолютно чужому человеку, то что с ним будет? 906 хадис. Передается слово Абу Хурайры, что пророк, да благословит его Аллах, сказал: «Проклятие Аллаха, ангелов и всех людей падут на того, кто перейдет под покровительство кого-либо из людей без позволения своих законных покровителей. И в день воскресения Аллах не примет от него ни обязательное, ни дополнительное». Опять же, Сахих Бухари, 49 книга освобождения рабов, 10 глава, название: «Продажа и дарение аль-валя». Это особое право человека на освобожденного им раба. 2535 хадис сообщается, Ибн Умара, да будет доволен им Аллах, сказал: Посланник Аллаха запретил продавать или дарить валя, право наследовать освобожденного раба, то есть. 36-й, то же самое. Айша, я выкупить Бариру, однако её владельцы сделали условием её продажи то, что её валя, право наследовать освобождённого, останется за ними. То есть вот эту Бариру, когда эти люди продавали, они продавали её с условием, что тот, кто, ну, покупает, ну, оплатит её освобождение, то есть выкупит его, они вместе с выкупом не продадут право на покровительство. То есть право на покровительство остаётся у них, но кто-то освобождает. То есть, условно говоря, у меня есть, короче, раб, и приходит какой-то некий третий человек. И, в общем, вмешивается в мои дела с моим рабом. И говорит мне: «Вот давай его, ты за столько освобождаешь его, вот давай я куплю у тебя за это». А я говорю: «Да, я его продам, но право покровительства останется за мной». То есть ты его освобождаешь, и после того, как ты его освобождаешь, я с этим освобождённым вольноотпущенником уже начинаю свои условия, дальше уже договор подписывать. Уже договор с вали, ну, с мауля, с вольноотпущенником. Был договор с рабом, ну, это же юридический момент, раб — это вещь, собственность. Но как бы нотариус и так далее, дела, все дела, надо его записывать. Это твоя собственность, всё с ним, ты должен за него отвечать, следить за ним и так далее. Это же юридические моменты. И как бы после этого уже вступает договор с вольноотпущенником, и я уже начинаю ему строить условия. Хотя ты уже купил его у меня, освободил. Вот это и есть вот это право. Нам, так, сейчас ещё. Сейчас ещё. Ну, тут в основном Барира, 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 продажа, запрет на продажу. А, вот. Сунан ибн Маджа, 19-я книга об освобождении рабов, глава 6-я. О том, кто освободил раба с условием, что он будет прислуживать. Хадис 2526. Абдулла ибн Муаймая аль-Джамихания говорил нам: Хаммад ибн Салама от Саида ибн Джумхана от Сафины Абу Абдаррахмана. Ум Салама освободила меня и поставила условие, что я буду служить пророку, пока он жив. Ну, это освобождение, чёрт побери. Это вы называете освобождение раба? Вот ещё. О продаваемом рабе, у которого есть имущество. Ну, короче, это понятно. И при продаже раба, у которого было имущество, его имущество принадлежит продавцу. Ну вот, хорошо служить хозяину ещё из глав. Сахих Бухари, 16-я глава, 2546. Передаётся от Ибн Умара, что посланник Аллаха сказал: «Рабу, который искренен со своим хозяином, господином и поклонялся наилучшим образом своему Господу, будет его награда дважды». То есть это реклама рабства. Тут даже Абу Хурайра говорит: «Если бы не моя мать, я пошёл бы в рабство». То есть полностью, тут, короче, Дудаев со своими этими антирабскими цитатами, тут вообще, короче, грязный кефир. Такую дичь нёс, в смысле, раб, не желающий освободиться, заслуживает двойного рабства. Тут же Мухаммад, вот в хадисе сейчас я вам покажу, говорит: «Кто настраивает раба против своего хозяина, не войдёт в рай». Любой бунтарь вроде Дудаева, он не войдёт в рай по исламу, потому что он рабов поставил против своих хозяев. Вы понимаете логику? И любой, кто поставит жену против мужа своего, тот тоже не увидит рай. Это тема рабства, наверное. Следующий, тот же, из той же главы следующий. Сообщается от Абу Хурайры уже, что пророк сказал: «Как же хорош тот раб, который должным образом поклоняется своему Господу и искренне служит своему господину». Следующий, тот же самый раб, который был искренен со своим господином и поклонялся Господу наилучшим образом, получит двойную награду. То же самое, раб, который должным образом поклонялся своему Господу, выполнял приказы своего господина, был искренен и послушен ему, получит двойную награду. ХӀун награда ю, тӀаьхьа мегар дарий? Дера мегар ду, хӀокху пояснение ю как раз. То есть служить ему так хорошо, как только сумеет, своему хозяину. Вот хадис укх поясняет нам. Праведному подневольному рабу уготованы две награды. Абу Хурайра сказал: «Клянусь тем, в чьей длани душа Абу Хурайры, если бы не борьба на пути Аллаха, хадж и необходимость проявления почтения по отношению к моей матери, то поистине я бы хотел умереть, будучи рабом». Абу Хурайра это говорит. Хьайда, хӀокху. И вы хотите сказать, что в исламе есть освобождение раба? Так вот, следующий Сахих Муслим, 122-й хадис. Любой раб, который сбежит от своих хозяев, падёт в неверие, в куфр, и будет оставаться неверным, пока не вернётся к ним, своим хозяевам. Мансур, один из передатчиков, сказал: «Клянусь Аллахом, он передавал слова пророка, но я не хочу, чтобы это передавали с моих слов здесь, в Басре». И смотри, он не хочет, чтобы с его слов это передавали. А что так? Стесняешься, что ли? Что-то плохое в этом хадисе, что ли? Ну, подумаешь, любой раб, который сбежит от своих хозяев, впадает в куфр. Ну, подумай, что тут плохого? Почему ты не хочешь, что от твоего имени, если ты клянешься Аллахом, что это слова пророка, что эти слова пророка передавали от твоего имени? А? Аш-Шаъби. Что с тобой, а? Джарир. Единственное, я хечу меттиг кхин суна цигахь, да. 123-й хадис, следующий, из той же главы. Так, кстати, глава называется, книга первая, Сахих Муслим, книга о вере, глава 31-я, глава «Называние сбежавшего раба кафиром». Чёрт вас побери, уйчка до освобождения раба. Представь, со дӀавигна, короче, дийнахь бусалба ракам гӀиттуш, короче, дрючить веш валахь со бусалба наха. Вот ещё вац со. Прикинь? Со дрючить вац, а я шо со, короче, да? Следующий, тот же глава, 123-й, хадис 122-й был сейчас, 123-й. Сообщается со слов Джарира, что посланник Аллаха сказал: «Любой раб, сбежавший от своего хозяина, лишается права на защиту». Следующий. Не будет приниматься молитва раба, если он сбежит от своего хозяина. Мишкат аль-Масабих, 3549. Когда раб убегает и возвращается к многобожию, он может быть убит законно. Вот. Вот, вот вам антидудаевский, антиичкерийский хадис. Сунан Абу Дауд, 5170-й. Передают со слов Абу Хурайры, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха сказал: «Не имеет к нам отношения тот, кто настраивает женщину против мужа или раба против господина». Шейх Альбани подтвердил достоверность хадиса. Как тебе такое, а, Илон Маск? Если я тебе сейчас начну говорить, ты раб, да, ты мусульманин, коьртий, Кстати, ты, будучи мусульманином, можешь быть рабом. Ты знаешь это, что мусульмане рабы Мухаммеда? Мухаммед так и умер, не освободив своих рабов. Он так и умер, мусульман, рабов своих, он их не освободил. То есть ты, будучи мусульманином, точно так же можешь быть рабом мусульманина другого. Понимаешь? Знаешь это? И если я приду к тебе и буду тебе втирать, что смотри, ты человек, тебя Бог создал таким же равным. Ты великим можешь стать, ты можешь стать Богом, ты можешь оставить наследие, ты можешь, не знаю, поднять восстание, быть Спартаком, черт побери. Может быть Спартак в исламском обществе? Скажите мне, пожалуйста. Может в исламском обществе, исламском халифате появиться Спартак, который соберет рабов и будет воевать против халифата за освобождение мусульман-рабов? Можно такое в исламе? Нет, конечно. Нет, конечно. А, хӀун бу? Можно вопрос, да, задать? Да, можно. А скажи мне, пожалуйста, а для тебя вообще существуют, ну, вот, герои-чеченцы, мусульмане? Вот. Нет, для меня вообще героев не существует. В смысле? Ну, то есть герой я. Я главный герой в своей жизни. Зачем мне герои какие-то? Ну, людей, которых ты почитаешь, уважаешь, там, твои, может быть. Я почитаю всех настоящих чеченцев. В смысле, и все они мне равны. Не может быть у чеченцев героя. Потому что чеченец и есть герой. Ничего себе. Да, именно вот мусульмане. Мусульмане, герои хилийша. Мусульмане, да, есть, конечно, мусульмане. Мусульманами я был сам. Но они герои не из-за ихнего ислама. Я отвечаю на вопросы. Не, я имею в виду, что... Можно замолчать, пока я закончу. Вот, они герои не из-за ислама, не из-за того, что они были мусульманами, а из-за своих действий конкретных. А действиями они руководствовались исключительно исходя из своего чеченского духа и воспитания. Причем тут рабство ислама и вообще ислам сам. Эти люди, Шамиль Басаев, например. Человек, которого я уважаю. Ну, вот Шамиль Басаев, например, да, вот Шамиль Басаева ты уважаешь. А, ну, Шамиль Басаев же, он конкретно же был мусульманином. Конечно, не был. Из ислама он вылетел, вообще он его даже и не принимал. Он и не принял ислам. Так и умер, не приняв ислам. Ну, это же бред ты несёшь сейчас. Давай тогда я сейчас, ну, чтоб ты знал, наверное, ты сегодня впервые зашёл. Любое моё слово, чтоб ты знал, имеет подтверждение. Прежде чем сказать на моё утверждение, что моё утверждение бред, лучше скажи, покажи доказательства, и я их предъявлю тебе. Каждый раз на любое своё слово. Можешь быть уверен. Поэтому лучше проси доказательства. Потому что сейчас я тебе покажу доказательства, и ты будешь выглядеть очень смешным. Понимаешь? Потому что ты говоришь, что я говорю бред. Хочешь посмотреть на доказательства, что Шамиль Басаев не был мусульманином и никогда не принял, и так и не принял ислам? Хочешь доказательства? Говорите. Радио, говори. Подожди, подожди. Не, если идёт одна тема и разговор, не отводите тему. Хочешь посмотреть или нет? Нет, не хочу. Ну тогда бред несёшь ты. Следи за базаром. ТӀаккха исламский герой цхьа вуьйцур вара? Геройш муха хуьлу исламский? Исламский герой Абдулла Анзоров ву-кх, букъ тӀехь тӀе а кхаьбна, ялгӀа йоьлхуш ша, гӀо дахьара шена бохуш, ялгӀа йоьлхуш, голубой французаш болчу ша яхча, ша спасти йина болу французашна, къавел учителан тӀехь тӀе а кхаьбна, короче, цхьа хӀумаш лелийна волу Абдулла ю-кх церан герой. Во, и исламский герой ву, да. Да. Самый настоящий исламский герой. Да, чистый герой исламский. Да, чисто исламский герой. Хорошо, я. Тут сейчас насчёт рабов ты не начал читать. Это чуть раньше я тоже приводил хадис, а потом FM радио привёл хадис насчёт этого слова, которое попадает, становится кафиром, и кто-то ему, я не знаю, кто это был, это он опроверг его и привёл тебя в пример. Это если как Пхьармат там оскорбляет, там только в таком случае. Я скинул хадис, если хочешь, сам зачитай, если хочешь, я его зачитаю. Это никакого отношения не имеет ни к Пхьармату, ни ко мне, никому именно. Зачитывай, зачитывай. Тогда я зачитаю. Сунна ат-Тирмизи, хадис номер 2314. Хадис. Человек может сказать всего одно слово, не видя в нём ничего плохого. Сейчас, дальше. И за это слово может попасть в ад. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: поистине человек может сказать всего одно слово, не видя в нём ничего плохого, из-за которого он будет в течение 70 осеней, 70 осеней падать в огне. Этот хадис передал Малик, там номер 2000 такой-то, Ахмад, номера несколько, 2000 такой-то, 2000 такой, 2000 и так далее, Аль-Бухари, Муслим, Ат-Тирмизи, Ибн Маджах, Аль-Хаким. Дальше. Шейх Альбани назвал хадис достоверным. Смотрите Сахих аль-Джами ас-Сагир, 1618. Ас-Силсила ас-Сахиха, 540. Сахих ат-Таргиб ва ат-Тархиб. Дальше, дальше толкование этого хадиса. Имам Навави сказал: смысл этого хадиса в том, что он произнёс их, не поразмыслив, не подумав об их отвратительности и не побоявшись последствий от этого. Всё это побуждает беречь язык, как сказал пророк, да благословит его Аллах и приветствует: тот, кто верует в Аллаха в судный день, пусть говорит благо или молчит. И тому, кто хочет что-то сказать или повести речь, следует подумать о пользе своих слов, прежде чем начать говорить. Если будет видна польза от этого, пусть говорит, а если её нет, то лучше промолчать. Смотрите Сахих Муслим, такой-то, такой-то, такой-то номер. Это для этих некрофилов и хочу больше. И цхьа хаза, цхьа чӀогӀа, цхьа оьзда къамел деш болу нахана масал ду шуна для тех. Вот ваш, вам хадис. Видео. Абсолютно иштта обстоятельстваш яцара соьга и пункташ перечислять еш хьайна хӀинца. Просто ахь бусалба нахаца къамел деш хуьлий, ахь любой хӀинца цхьа нийса хӀума ца олий, даже осознанно, неосознанно, вот неосознанно ахь алахь, да, любой хӀума дуй, нийса доцуш долу. Хьо просто дуй, ты уже Самое коьртаниг. Да, уггар даимна коьрта хьалха латто дезаш дерг бусалба нахаца къамел деш, ха? В основном 99% царна шайн дин ца довзу, цара цхьа бурда юьйцу шайна моьттуш йолу шайн коьртачуьра. Цара любой ответ лой, мичахь ду аьлла, хаттам просто. И тӀехьа цӀе хьаллатор ю-кх ахь церан. И бурча тесна, да, бау, цӀе хьаллечкур ду кхунна цунах. Полный йогар ю-кх цуьнан механизм. Мичахь ду аьлла, цхьа дош дуй, цо полный ягор ю-кх цуьнан. Мичахь яздина ду? Мичара дуьйцуш ду ахь? Хьо бусалба дин иштта отвечать дан йиш йолуш вуй хьо? Хьуна хьо нийса вацахь, АллахӀан дин тӀе харцо кхойкху, хьуна мел доккха къа ду хаьий? Всё. 99% дальше цара вай хӀума дуьйцур дац. Болтать-м дийр ду цара, Аллах кхоьссина трон тӀе дӀа а вахана, дӀа а вахийтина, цуьнан метте охьахевшина шаьш Аллахаш долуш санна, да? Кху чохь хуьлу хьуна уьш, хила аса чугӀо тухун цара, экран тӀе трон хьала а ваккха, вала ваха, суна чӀогӀа товш хета Аллахьан трон тӀехь волу, да? Цхьа хьадийцал тӀаккха, муха ду хӀара, олий, дуй, шегара дин дийца волу хьуна. 99% и бусалба шайгара дин дийца буьйлу, ша Аллах волуш санна, прикинь, ахьа цунна хаттар ло, иза хӀун ду, муха ду олий. Хьажа, и хӀунда ду хаьий хьуна? И оцунна дера ма дуй бохуш. Представь, хӀара Аллах ву, хӀара ву-кх иза даийтинарг, хӀокхунна хаьа Аллахьан коьрта чохь хӀун хилла, цо и хӀунда даийтина, ша дика хета йолу. А мичахь дуй, аьлла дӀаяздина, хьагайта хууш а дац, и яздина дан а дац, и цхьа а Ӏеламнаха, хьалхалера бусалба Ӏеламнах бу бохучара беана дац, и цигахь дац, и цхьа а бу бохуш ма дац, просто шига юьйцуш бу дац. 99% случаев. Цундела цара любой хӀума олу, цара любой сразу хьала а яьккхина. Мичахь ду яздина, хӀокхахь ду, сразу хьала а яьккхина, проверить де. Изучи этот вопрос. Не спорь. Спорить деш ма вац, изучать деш ву. Давай ваьш хӀинца, короче, хьожа и иштта ду дац. Мичахь хьожа вай иштта? Мичахь ду ахьа боху? Хьан боху? Мичахь хьовса деза вай? Давай къаста вай цхьаьна. Иштта хила деза. Давай, да, къаста вай, сан хаттар до шуна, хаттар до хьоьга. Ас никогда в жизни цхьа хаттар хир дац. Риторический хаттар ло-кх вай, лай хьо. Вообще цхьа хаттар хир дац, хьайн дахарехь. До того яьсса юкъо. Не, ас дийцинчун бац хьуна, цу тӀера хаттар ло-кх ас вай. Хаттар ло, ну, а хаттар лур дац боху ас иццара, чтоб хаийта зрительшна со пайхамар вуй. А, да, не, иштта. Можете на русском, пожалуйста? ТӀехула. Ас хьо шнег ю боху, а просто шнег гонять дийр ю боху иццара. Со пророк. Да, не. Давай хаттар ло, опозорить весо. Ши дош дон, ши дош дон, кхин ма дац. А буьйцуш болу и лайш буй? А хоттуьйту я ца хоттуьйту? На русском можете, пожалуйста? Хьажа, хӀинца буьйцуш болу лайш бац церан праваш ущемлять еш, тӀаккха адамийн цхьа хьекъалшций аьлча, уьш охьатаӀийна бу бохуш иштта. ХӀун охьатаӀийна бу бохуш? А адамах лай вина уже ву хьай таӀийна, хьо хӀун юьйцуш ву, дебил? Всё, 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 сабур дела. Ас хьа ваьлла, уже ву ас охьатаӀийна, хьо хӀун юьйцуш ву цигахь, ва къавел. Всё, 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 со кхета ахь бохучух, со кхета, всё, цхьа хаттар да, сан хаттар тӀе вайта, всё, сабур де. Давай, ас ахь хаттар лур дац аьлла, давай. И хьо лай волу. Возмущаться дина. Эцу шайн хозяевашца неӀалт баьхна, эццехь шайн ницкъ бинера цара, эццехь шаьш цара аьлла, царна дено неӀалт баьхна. Меттиг ала цхьаъ уьш дӀабевллачул тӀаьхьа, я къайлах аьлла, я къулах аьлла, цхьа могӀа, цхьа дош ахь гайта суна. Жоп ла аса, жоп ла аса. А? Цара дийцина хьадисаш къобалдеш, уьш хьадисийн цепочка юкъа бала а беш, и мовлаш кхуьнах дийцина болу. Уьш авторитеташ болуш, хьабаьхкина боху. Церан цхьа а праваш ущемлять дина а яц. Дика ду, кхетта яц. Короче, ас хьо хьа а лаьцна, лай вийр ву ракам гӀоттина, цхьа а ушим йитта. Ай, а дуьйцу, гӀуллакх доцург ду, ас исторический факт яле. Со жоп луш ма ву. Жоп дала вуьту ахь хӀинца со? Хаттар дала ас вуьту ма вуьту. Жоп дала вуьту со. Жоп ца деза хьан хаттар? ЛадугӀал хӀинца. Ша шишан тӀе аьлла реза воцуш, Тепсуркаев цхьана меттехь гойтур вара яхаш суна цо аьлла. Шена тӀехьа шиш даьллан чӀогӀа реза вац ша, недовольный ву ша аьлла. Я тӀера хача яьккхина волу нохчи вацара беговой дорожки тӀехь идитан волу Путин мой царь бохуш. Хьан бусалба вежарш, тхан нохчи. Вот оцо ша, оцу тӀехь идитан чӀогӀа реза вац ша, недовольный ву ша, короче, Рамзанна бат йо я вал ша цунна аьлча тхан меттиг гойтур бара. Цу тӀе а ваьшши кхочур ву цкъа хьалха хьадисашкахь ялийна йолу меттигаш яц цигахь, цӀераш яхе лайши. Оцу тайно шен элан и элира аьлла. Гойтур бац, бац. Иза дебилизм ю къа йийциг, цундела боху ас, хьо шнег ю, хьан хаттар шнег ю. Хьуна и хӀун йийци ца хаьа. Хьо просто цӀог дай веана ву ма-дарра дерг дийцича, хала ма хета иштта ала. Дерг ду, къавелла саг эхь ца хета. ДӀавала цул хьайн внукаш цхьа воспитать бе, цхьа нохчий хӀума дийца царна, дӀавала. Эхь ца хета. Царах жоп дала яр доккху бу. Царах хӀума а доцуш. Ветеран, шу нана дӀахаийта бохуш. Осо, цхьа запомни делаш. ХӀорш мел чӀогӀа дукха балахь, хӀорш миллиард балахь, хӀорш 7 миллиард балахь, со цхьаъ валахь, со хӀокху главный герой ву. Мне абсолютно плевать на весь мир и на всех людей, кем бы они ни будут, я тот главный герой. Со ву сан жизнь главный герой. Вуьш дӀа верг, суна ша верг, уьш хӀума вац, конечно, я буду иметь в правилах, рамках игры какие-то отношения. Будут у меня среди них какие-то близкие друзья и так далее, с которыми я не буду равнодушен. Но по факту, по большому счету, мне наплевать на весь остальной мир. Как они будут думать, как они будут действовать и так далее. Но самое главное, не забывайте, самое, держите это всегда. Любой человек, до которого мы донесли все эти ничтожные моменты ислама, после этого этот человек защищает эту мерзость, как наш сейчас Муслим, то всегда знайте, это ничтожество, которое защищает такое же ничтожество, как и оно. Понимаете? Всегда это помните. Только ничтожество будет защищать такое ничтожество, которое я сейчас только что рассказывал. Только самое последнее ничтожество может принять вот этот ислам, который я сейчас рассказал, после того, как услышал его, принял и его еще защищает, этот человек абсолютное ничтожество, потому что он защищает свое родное, такое же ничтожное и аморальное. Поэтому Муслим бохуш, хӀара вистхилларг, бусалба нахе кхайкхам бу шуна, хьа а лаьцна дӀахӀоттаве и ракам. Бусалба нах, бусалба стагах лай вай йиш йолуш ву шуна, пайхамаре хилла шуна бусалба лайш, уьш освободить ца беш, волавелла шуна. ДӀахӀоттаве лай цунна, нормально боху шуна цо. Лай хилла, рабство еш, защищать деш ву шуна. Можно вопрос? Реза волчух тера ду и, скорее всего. Лай ву-кх, лай и вара-кх именно, и лай ву-кх. Яхка ма билла. Цуьнан меттехь и ала эхь хетар дара-кх суна, цхьа а аргумент яц-кх, хӀинца и лай неполноценный бакъонаш хьаяхтаг ву иза, и реза хилчи, бац, и реза хилар хӀун нийсо ю? Ву хӀокхунна мичара хаьа церан дагахь дерг? ХӀокхо цхьа ши пример уьш реза бара аьлла, муха и суна просто меттехь ала эхь хетар дара-кх, цхьа хьан аьлла ду цара, реза дац аьлла цара, уьш реза ма бара. Ву тамашийна ала эхь хетар дара-кх суна, цхьа аргумент йолуш хӀума ца го суна. Вай лайш мила ву? ХӀинца дуьйцуш ду-кх шен паргӀатвала, мукъавала йиш йоцуш, хӀинца ваьхчий де, кхечо эца йиш йоцуш, хӀинца дуьйцуш дац цо. Цуьнан даже маршо вай цуьнан меттехь и вопрос дала эхь хетар дара-кх суна, просто или цхьа хьекъал доцуш хила веза стаг хӀара, хӀинца цунна цхьа-м хета хӀара нахана муха хетар ду те аьлла дуй? Вай уьш реза бара боху, вообще къамел ма дац, уьш реза хила ца хьан цара возмутиться дина яздина ду ца хьан боху, вообще къамел ма дац. Тамашийна, иштта вопрос дала бац. Иштта вопрос задавать, кӀел дуьсур бу, кӀел дуьсур бу, уьш иштта вопрос задавать дахьа, иза это не вопрос, и ю Ӏажо ю и царна, шайн царна хетах. Ха, цунна до того, цхьа хьекъал доцуш хила, юса и вопрос задать дина ша цхьа хӀума аьлла мотт. Ӏа ца велла бац. Тамашийна кхин хӀума дац шуна. В 1964 году англичане через ООН заставили Саудовскую Аравию закрыть рынок рабов. Документальный фильм, кстати, можете посмотреть его на Ютубе, где в 64 году прямо перед Каабой арабы-мусульмане рынок, где голые рабыни стоят, они, ну, промежности, ну, руку просовывают им в штаны, проверяют все, задницу проверяют, в общем, груди трогают. Зубы проверяют. Зубы проверяют, да. В общем, все это делают они в 64 году. Хармат, можно вопрос не по теме? Да, сейчас, секунду. Образование у меня, моя, вообще никакое. То есть школы были разрушены, я вырос на войне. У меня образование — это жизнь. Как называется книга, где записывают мировые рекорды людей? Это книга Гиннесса. Да, тебе уже ответил. ХӀинца и рабство, иза къобал еш вара-кх, хӀинца ойлича нохчашна юкъехь дохуш хетий цунна яьккхинца? Нохчийн юкъехь нормально хетий вистхилчун, бай, одобрять деш вуй нормально, а кхин нохчийн юкъехь лайш хилар, нохчий цхьа нах лайш бош, хӀума дош шу муха хета цу нах, уьш реза бош. Дуй шайн лайш бош, и цун деш шум ду кхиакх. Иза нохчийн юкъехь муха хир ду, и нохчий реза бу, лайш бер, и нормально дош цун муха хетий? Нохчийн юкъехь хилар нормально хетий цун? И тахана нохчийн юкъехь хилча муха хир дара, цхьа нохчий къам дуй, 90% лайш бу, 10% эланаш бу. Обычно иштта хуьлуш ма хилли, хӀунда аьлча цхьана рабовладельций бӀаьнчаш хилла, эзаршкахь хилла. 10 рабовладельций цхьа раб бош хуьлуш ма дац, 10 рабовладелец цхьаъ хуьлуш ма ца хилла. Цхьана дуккха хуьлуш хилла. А кхинца нохчийн юкъехь цхьа 100 рабовладелец ву, 100 тысяч раб бош, и нормальная ситуация муха хир ю нохчийн юкъехь? ХӀун къам хир ду цунах? Аккха рабство муха оьцуш хилла ойлийний цо, уьш как рабами становились? Какими путями? Там в результате захватнических войн цхьацца долгиш йоьдий, схьайоьдий, цхьа а цӀена некъ цара раб хуьлуш ма ца хилла. И цхьа одобрять дан цецволу стаг цхьа шена муха хетий? Ца кхета, ас кхеташ Хармад, можно вопрос? Ара, раб, он, наверное, представляет, это цхьана балха тӀе вахача, да? Директор, иштта, хӀуманаш, маршой, хӀуманаш кхеташ вац он. И хӀун ду, мел дерг хӀун ду хаьий шуна? Ойланаш юй, лай ойланаш юй, лай ойланаш хилар дуй, лай ойланаш юй. Маьрша ойла яц стаг. Цунна ца хаьа, хӀун ю маршо. Абак, делдаш ди, чимо по очереди. Шу ши вообще, шума цхьанний дуьйцуш ца хеза шуна. Ши и цхьатера цхьа под напором дуьйцуш ву шу ши тӀаккха, шу ши мо чучу тоьхча ду вообще, ё. Кхийтира, кхийтира, ха. Нийса валахь вацахь. Чекхвала, чекхвала. Оцу нахана уподобляться ма дайша, и цхьа беха хӀумаш дуьйцуш, цара-м дуьйцура и хӀумаш, просто воккха саг ву и цхьа, хаза дац всё равно, цхьа поставлю это, то просто хьайн ответ дӀало, и всё. Да, я кхаьн дела да, воккха саг мичара иза. Ну, хьажал, вопрос. Ас ма хӀинца хӀокху чу а веана, нохчий маьрша вуьйцуш долу дац, лай елла хӀокху чу а веана, лай къамелаш деш хилча, новкъа ма дой, кхетий, вай маьрша вуьйцуш, маьрша бохуш, дохкуш ду вай, чу а веана, лай амалш, лай къамелаш деш хилча, цхьаммо къобалдийр доций хаа декхар дац. Ас эхь хета тагана шена деллахь, уьш маьрша вуьйцуш бу, ас хӀокхаьрга хӀун дуьйцу те, зачем ас муха дуьйцур ду кхаьрга, цхьа навязывать хьан лай амалш уьш лечкъо езаш ву уьш ма дай хьан. Ахь лачкъо деза хӀума ахь муха дуьйцу, хьайн хӀума нийса ду бохуш. Хьайн лай яла деза, цхьана лай гӀо. ГӀо лай. А нехан лай яла одобрять ма де, нехан хӀуманах жоп дала ма гӀерта. ХӀун, церан даг чохь дерг хи, царах жоп дала хӀунда гӀерта? Цхьа айдар айзар шолгӀа хилла нахе жоп дала хӀунда гӀерта? ГӀо лай, гӀо хьо, хьан лай амалш елахь. Нахе жоп дала хӀунда гӀерта бас? Уьш реза бош хилла санна. Истори Ӏамийхьа, жим, истори Ӏамийхьа. И Спартак еша, и Спартак мас, и Жованолли, пхи оз ялоз еш, кхин еш ас, допустим, Спартак я бай, и художественная книга ю. Ну, цига вымысел хӀума ю. Ну, почитай немного книги. Нахе хьайн цхьа ахь ледар къамел деш делахь, и къамел ца деш, Ӏад Ӏар волий ма ду, нахана хӀара дош хета, лай яла пропагандировать дар баьс, уьш реза бош бар, хӀара дар, важа дар. Царах жоп дала хӀунда гӀерта, хьуна уьш гина, я цаьрца къамел дина ахь? Яхь, мегар дац цара, маьрша вуьйцуш канал ю, чохь лай яла пропагандировать деш, и къобалдеш. Вистхила. Ветеран, цо уьш, царах сагатдеш вац, уьш, царах жоп луш. Уьш хӀума яц боху цо. Царна тӀехь хӀуъа лелийна, хӀуъа ца лелийна, цаьрца кӀезиг бала бу, царна тӀехь и лелийнарш нийса бу бохуш, царна тӀехь и лелийначарна сагатдеш ву, и хетий? Вайга до къамел ма дац и, до ша санначаьрга де къамел, но вай, хьо санна ма бац цара, нах мел беш ойла йича бац, хьо санна хӀара кхин нах боху чохь маьршо бохуш. ХӀара санна нах мел хуьлу вай чохь маьршо хир яц. Хьайн лай амалш ма йийца. Вопрос. Да, свой шорсун, ца просто бак хьайилча хаар суна, шу дагӀаяча бу. Ну, сон уже Сразу я распознаю бота и осознанного. А также того, кому я, ас ма-аллара, вот этот, его мозг прожектор, чё-то он свет ему принёс, со сатана, иблис ма дуй, Прометей, несущий свет против богов за людей. Я как бы сторонник людей, а не богов. Потому что боги используют, манипулируют, держат в неведении и управляют людьми. А я как бы Прометей, несущий свет. И вот человека, которому я направил прожектор в мозг, который там удивился и первый залетел сюда, да, его тоже я распознаю, бота также я распознаю, и также вот этих армейцев краснозадых. Хьармат, ши дош эр дара ас, ши дош. Свободенца Ганнибал, хатта далийтан дуккха хан яра иза, хатта далийта бохуш а дӀадайтинера. Задавай вопрос свой, заканчивай. Квертиад, говори. Не, я просто сам не чеченец, но мне вот очень интересно такое понятие, вот, которое вот вы употребляете, как этот, кхонах, говорите же, да? Я просто так понимаю, что не каждый чеченец, да, является кхонахом. А вот можешь более подробно как бы раскрыть это вообще, эту тему? Просто очень интересно, если как бы, ну, просто я здесь не про религию, конечно, но интересно просто. Ну, кхонах — это как бы человек, который при критической ситуации просто автоматически взял на себя ответственность. То есть прирожденный лидер, прирожденный, скажем так, человек, который вот в интересах народа жертвует всю свою жизнь, все свои проблемы, все это откладывает назад, все свое личное эго и так далее, и посвящает всю свою жизнь народу и в служении народу. Слуга народа, скажем так, банально. Но включает оно как бы, ну, этический кодекс, морально-нравственный, поступать правильно, прожить достойно жизнь, с честью и так далее. Как бы и кхонах, как бы он посмертно становится только, ну, поскольку эти люди, То есть, я так понимаю, он должен вот эту философию, были осознанными людьми и понимали, что, ну, были мудрыми, и знали, и видели людей, которые вроде были героями, достойными, но в какой-то момент они сломались и отошли назад, и свернули с дороги, и вообще стали другими. Поэтому как бы установлено, что до смерти никто не является кхонахом. Когда он умрет, вот тогда его признают кхонахом. На этом пути, если он закончит. Хьармат, хӀинца и А вот смотрел же ты, ладно, извиняюсь. Да, да, заканчивай. Свободенца Ганнибал, чекхаькхи. Вот просто я вот смотрел фильм же, есть «300 спартанцев». Что ты об этом думаешь? Ты видишь сходство своего народа с, ну, чеченского народа вот с этим, как бы, я просто не знаю, они реально существовали или нет, с спартанцами? Ну, в плане каких-то, скажем так, военных своих личных каких-то, из-за войны своих личных каких-то состязаний, вот этих всех ихних каких-то школ, да, в этом плане, да, есть некие схожести. Ну, как Я имею в виду, по рассказам, то, что... Говори, говори, что ты говоришь. Да, да, закончу. Не, ну просто очень похоже, да, то, что очень, ну, небольшое количество, как бы, людей, в принципе, как бы народ, да, и такая отвага и воинственность, в принципе. Вот насчет спартанских законов я хотел сказать. Вот, Спартанские законы приписывают Ликургу, что он был создателем спартанских законов. Ликург. Ну, там разные, 8 век, там 9 век, типа в эти века он жил. Вот я раньше читал это сравнительные жизнеописания Плутарха. У Плутарха он обычно что делает? Он сравнивает греческого полководца или героя с римским. Но я могу и ошибиться, он его сравнивает с Нумой Помпилием, по-моему, если не ошибаюсь. Вот у Плутарха я читал Ликурга. Ну, Плутарх, он пишет про Александра Македонского, сравнивает его, допустим, с Цезарем сравнивает. Там кого-то, Кира Великого, он сравнивает с кем-то другим. Вот я читал, что вот этот Ликург, законодатель спартанских законов. Вот эти законы тоже я читал, да, очень многое близко чеченцам. Да, я вот просто, ну, как бы смотрел этот фильм, и, в принципе, вот, как бы, мне кажется, что очень схоже с вашим народом. Есть что-то такое. Ну, понятное дело, что там не прям, да, как бы всё там, другое время, типа, всё такое. Но в целом, как бы, идеология, да, то, что вот, короче, свобода. ХӀинца и лайял хьахийна дела, хӀинца и лайял Ӏарбошца хилла хӀума дуй, Ӏарбошца цундела, и царна юкъа хилла дела, и динехь царна мегаш дуй. ХӀинца нохчийн къоман юкъехь лайял вайн мегаш далахьара, вай къам дӀадаьлла хир дара. ГӀиллакхаш-гӀуллакхаш вай хир дацара, лайш болуш болу нохчий, лайш болуш, эланаш болуш хилча, тахана муха дӀадолуш? Вай хӀун гӀиллакхаш хир дара вай? А, хӀун яхь, юьхь юьйцийла хир дара вай? Къам дӀадаьлла хир дара вай, хӀунда аьлча шен сом делччахьана нохчий валахь кхечу къоманчун дӀавухкур вара, хӀунда аьлча цхьанхьа рабовладельцаш хьабоккхуш, хьабохьуш, дӀабухкуш, оьцуш, цхьа а къам къестор дацара сом даьлччахьана. Нохчийн юкъехь доху хӀума дац, нохчийн лайял дуьйцу хӀума дац, Ӏарбашна дита деза и хӀума. Динехь дуьйцу, шайн динехь, шайн динехь, но нохчашна доху хӀума дац иза. Суна цхьа и вопрос задавать дан хаац суна, эхь хетар дара. Цхьа нохчийн юкъехь задавать дан вопрос дац и. Мел верг иштта ву моьттий, цец ву-кх. Ӏарбашна мегаш ду-кх и, церан динехь мегий лай, нохчашна шен юкъа доху хӀума дац, нохчашна лайш болуш хилча муха хир ду? И лай реза хилчий бан иза. Вай реза волуш вац, лай вийна, цуьнан хьакъ дууш, цу и вацвар ма дуй, цӀе хьакъ дар ма дай. Цхьаволчу вопрос задать дича, цара и лайш кхобуш ма бара волу. Вай цо муха кхобу лайш эзаршкахь? И лайш, уьш ма бу кхаьббал. Цхьа хӀун бахьана. Ветеран, ветеран. Ветеран, а вот, я так понимаю, вы взрослый, да, человек? Да, взрослый, да, конечно. Скажите, пожалуйста, а вы тоже считаете, что этот, не имам Шамиль, а Шамиль Басаев, он как бы не принимал ислам? Я в этих вопросах за Басаева ответить не могу. У него в душу, в сердце я не заглядывал. Как я могу за людей отвечать? Ну, это же... Не, как я могу за него? То, что он там молился, это делал, я за него ответить не могу. Я не могу за него ответить. Ветеран, ветеран, секунду. Я же тебе сказал, что я могу предоставить доказательства, но ты мне не дал их предоставить. Зачем ты повторяешь этот вопрос? Если тебе он не интересен, и если ты не хочешь узнать, был он мусульманином или нет, если тебе это абсолютно не интересно, зачем ты повторно задаешь этот вопрос? Даже был он, я тебе лично, я лично отвечаю за Шамиля Басаева и со всей ответственностью заявляю, что он умер, так и не приняв ислам. И могу это доказать легко и просто за минуту. За минуту. Любому, и когда мы слышим про... Алло. Докажи, Пармат, если не сложно. Хорошо, без проблем. Секундочку. После того, как ему приводят шариатский суд, прямо на шариатском суде, то, что в исламе разрешено освободиться от клятвы, то есть нарушить клятву, если он что-то лучшее для мусульман нашел, он может освободиться от этой клятвы, отдав кафару, то есть искупление, освободив раба, либо накормив бедняков, либо постившись 2 месяца, или что-то там. После этого он отказывается принять это. То есть он делает явный куфр и больше не говорит, что он исправился. То есть официально, публично он произнес куфр и после этого не исправился. Что дает нам четкое осознание, что он был куффаром и умер куффаром будучи. Вот. Так вот, этот Ахмад-Хаджи Кадыров, свидетель, адвокат, это шариатский суд идет над Масхадовым, клятвопреступником. И после того, как Ахмад-Хаджи и шариатский суд Басаеву прямо приводит из исламских источников Корана и Сунны, что можно нарушить клятву, защищая Масхадова, нарушившего клятву данную. Защищая его, они приводят доказательства Басаеву, после чего тот легко и просто отказывается от них. Смотрим и слушаем. Перевод я после тебе сделаю. Пусть послушают люди. Рияза дац иза. Раваиул Баян ду иза. Раваиул Баян ду. Оцу оха дуйнах лаьцна дийца меттиг доццо дош къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй къарба некъ бу цунна, цо пайда дерг шена гучудаьлла. ГӀоле дерг гучу. Он приводит источники, в котором наилучше раскрывается вопрос нарушения клятвы, освобождения, они называют это, от клятвы. Риядуль Баян или что-то там, какой-то баян, в котором написано четко и ясно, если человек нашел, поклялся, а потом нашел что-то лучшее, он имеет право, выплатив кафару и так далее, освободиться. Масхадов клялся, что будет защищать Конституцию, он говорит, но если он нашел по исламу что-то лучшее, нежели эта Конституция, то он по исламу имеет право опереться на то, что лучше для ислама, и нарушить свою клятву. Каппарт барам, цунна каппарт, и каппарт конституци йохуш ца хилча, масала, дуй биъ хилча, Къуръан тӀе конституци йохуш. ХӀинца хезний? Хеза. Хеза, хеза. Цо биъ конституци ларъеш аьлла дуй биъ хилча, Къуръан тӀе конституци йохуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе волуш шен закон цо дӀалеладар, цунна каппарт, и каппарт ас сан гӀарга а элира, нагахь санна вай махкахь и каппарт хӀун ду хаахь, массара дуьйнаш бу, ши хӀума доцу ма хилара, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарт барам бийцалахь, иза болуш бу, я 60 стагана яа маьӀӀер ду, я кхо марха кхабар ду, я лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарт даьккхича, цо дуй къарбина хилча, и къарбар шарӀо сацадаккха цунна тӀехь, и каппарт ду цунна хьарчаделла. Ткъа гӀоле дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яц. ДӀаеларий юха звук? ДӀаелира. Чтобы да, наушники тестировать. И къарбар шарӀо сацадаккха цунна тӀехь, и каппарт ду цунна хьарчаделла. Ткъа гӀоле дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду. И жайна ду. Если он нашел что-то лучшее, чем его клятва, то нарушить эту клятву является сунной. Это хадис Сахих Бухари, где ансары, по-моему, ну, какой-то мусульмане пришли к пророку и просят у него, чтобы он дал им верблюды. Мухаммад им отвечает: «Клянусь Аллахом, я вам не дам». Потом они второй раз просят, Мухаммад повторяет, третий раз Мухаммад повторяет, четвертый раз приходят, Мухаммад дает им верблюды. Они с этими верблюдами идут, и в хадисе их разговор. И они говорят, типа, Мухаммад нам, посланник Аллаха нам говорил, клялся Аллахом, что не даст, но он дал нам. Может, он забылся, может, он ошибся. Нам надо пойти к нему и сказать, спросить его, напомнить, иначе на нас будет грех. Они идут к нему, говорят ему: «Мухаммад, ты поклялся Аллахом трижды, что не дашь нам верблюдов, но дал их нам». И он отвечает легко и просто: «Да, когда я приношу клятву и вижу что-то лучшее, то я освобождаюсь от этой клятвы». Ас суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, дохку къамел деш хьаьжцӀа, со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Вот, собственно говоря, ему привели все доказательства, он говорит: «Я это не принимаю. Если клятва, вы уменьшаете ценность клятвы в исламе, это быть не может, я это, короче, не принимаю». Это явный куфр и ширк. Он в шариатском суде противоречит шариатскому суду. Ты и я этого не сделал бы. Он это делает, потому что он знает, что это за люди, потому что он чеченец. И знает, кто такие мусульмане. И что они ничтожество. И если у него есть сила, а у него она есть, что они ему ни хрена не сделают, и он прямо в шариатском суде, смотря им в лицо, говорит: «Такого в исламе быть не может, я шариатский вердикт не принимаю. Пошли вы все к чертовой матери», и ушел оттуда. Вот это и есть шариат. У кого есть сила, на того ни хрена он не действует. 98 года со Это является открытым куфром. К слову, сейчас, секунду сейчас. Это то, что делал Шамиль Басаев, является открытым куфром. То есть это единственное действие, если халиф это сделает, единственное, когда ты можешь выйти против халифа, если он сделает открытый куфр. То есть, если халиф голубой, прямо так и пишет Усаймин в своей фатве, если даже правитель грешник, пьет спиртное, гомосексуалист, несправедливый, запрещено выходить против него. Напротив, надо делать дуа за него. Если он не сделал открытого куфра. Басаев сделал единственное, открытый куфр. И он от этого не исправился, то есть он не отказался, то есть он не признал, что да, Мухаммед, секунду, секунду. То есть он не признался, что вот есть хадис, да, действительно, сахих хадис, достоверный, с иснадом, тысячи хадисов, есть целые труды, книги в исламе, ученых, шейхов и так далее, ранних сподвижников, ансаров и так далее, что да, действительно, можно нарушить клятву. Это есть в исламе. Он этого не сказал. То есть, что мне дает полное право называть его кафиром? А в момент того, когда он пошел на этот шариатский суд, он был мусульманином? Нет, мусульманином он не был, мусульманином вообще мы не являемся до сих пор. Тут человек заходит, я ему читаю хадисы, аяты, там редкое количество, вот сегодня вот муслим, одно ничтожество, вот настоящий мусульманин. Он настоящий мусульманин. Остальные все тут, я читаю эти хадисы, говорят, их придумал я, короче. Ну, это явный куфр. Ну, я чисто прикалываюсь, троллингом занимаюсь, заставляю мусульман делать в день 20-30 куфров. Открытых, явных. Пхармат. Читаю хадисы и, конечно, понимая, что они их не признают. То есть делаю из мусульман кафиров, которые даже сами не подозревают, что они стали кафирами. Это мое хобби. Пхармат. В момент, когда он пришел на шариатский суд, он был мусульманином? Ну, сказали ж тебе, не был он мусульманином. Если он не принимает это, как он будет? Не, а зачем он пришел на шариатский суд, если он не является мусульманином? Да не являлись мусульманами, чеченцы вообще не являлись на то время мусульманинами. И сейчас не являются, потому что не признают. Объясни, деш цхьа сура, аят тӀеэца ца хилча, уже цӀена дац аьлла, дӀаала суна, ца кхета суна. То есть там на видео нет мусульман, да? Ну, если ты не принимаешь хадис, это кто ты считаешься в исламе? Если с Корана ты не принимаешь аяты там по На видео есть мусульмане. Алло, алло. На видео настоящий мусульманин Ахмад Хаджи Кадыров. Конечно, там есть мусульмане. Есть еще Эндарбишка. Много там мусульман настоящих, которые все это дерьмо знают и продвигают, и работают. Конечно, там есть мусульмане. Просто Басаев не мусульманин. Всё. Кстати говоря, я могу еще доказательства. 30 секунд привести. Это уже когда он типа стал полным ваххабитом, радикалом в горах, с целой этой бородой, с измененным именем Абу Идрис или что-то там, Абу Халид. Могу точно и тогда его открытый куфр показать. Могу даже тогда его открытый куфр, второй открытый куфр показать. Хочешь? Хармов, если он не был мусульманином, зачем он пришел на шариатский суд? Свобода. Потому что других судов нет. Выше. Но ведь у него была же сила, как ты говоришь. Может быть, ему стоило заявить тогда об этом? Ему сила то же самое, мусульмане. Ему надо лавировать, играть и играть красиво. Свобода выше шариата. Да. Свобода выше шариата? Да. Это только, это есть, это тоже открытый куфр. Явный открытый куфр. Говорит, что свобода выше ислама, шариата, религии. Он говорит, свобода выше религии. Интервью Бабицкому. Да, жестко, конечно, жесткие аргументы. Вот. Кто из них прав, кто мусульманин? Вот сейчас я тебе еще покажу, кто такой мусульманин, а кто не мусульманин. Не-не-не, это вот смотри. Мы еще с первым не разобрались. Не, вообще, подожди, вообще, микрофон не включай свой, пока я не закончу. Вот, смотри. Абу Хамза сегодня это, типа, в Турции живет, брат Доки Умарова, короче, утверждающий, что он там халиф всея Руси, мухаджиров и Имарата Кавказ и так далее. Сейчас живет в Турции, активно работает в Ютубе, собирает террористические ячейки на территории Европы, просит их делать теракты и так далее. Ну, свободно, спокойно в Турции, в Ютубе, в интернете, в чатах, в Телеграме проповедует терроризм. И Басаев, смотрите, слушайте. Цигахь маршо хьалха яккха еза бохуш долчунна, цунна бухе дӀадиллина, именно хӀума ду, адам Ӏехадалийта, тиладалийта. То есть маршо йоккхур ю вай, цул тӀаьхьа дин дӀахӀоттор ду вай. Иза эццахь ю вай шайолу ошибка, вай шайолу заблуждение. Вай кхетам цхьаьна ца бар, вай оцу тӀехь галдовлар. Идёт у нас национально-освободительная борьба. Ты называешь это национально-освободительной. А чем ещё ты называешь? Ну, я думаю, что есть ещё религиозная мотивация. Не, в первую очередь для меня это борьба за свободу, потому что свобода первична. Если я не свободен, я не смогу по вере жить. Я должен быть свободным. Это свобода первична. В моём понимании, шариат вторичен. Понимаешь? Цигахь маршо хьалха яккха еза бохуш долчунна, цунна бухе дӀадиллина, именно хӀума ду, адам Ӏехадалийта, тиладалийта. То есть маршо йоккхур ю вай, цул тӀаьхьа дин дӀахӀоттор ду вай. Иза эццахь ю вай шайолу ошибка, вай шайолу заблуждение. Вай кхетам цхьаьна ца бар, вай оцу тӀехь галдовлар. Идёт у нас национально-освободительная борьба. Ты называешь это национально-освободительной. А чем ещё ты называешь? Ну, я думаю, что есть ещё. Извиняюсь, повторно. Ну вот, собственно говоря. Мусульманин и вот тебе разница, мусульманин настоящий и кафир Шамиль Басаев. Куффар самый настоящий, открытый. И что ты скажешь сейчас? Тихо. Он же на видео говорит, что ему свобода нужна для того, чтобы поклоняться Аллаху, что ему люди мешают поклоняться Аллаху. Сейчас он с этим разберётся и будет. Неважно, что он после этого говорит. Свобода выше шариата, выше религии — это открытый куфр. Да нет, ты просто за слова цепляешься. Нет, конечно. А ты за что? Я не цепляюсь за слова. Свобода выше шариата — это открытый куфр, Чурбан. И не спорь со мной, пожалуйста. Ну, зачем ты оскорбляешь меня? Цунна ламаз деш хилчахьана. Я тебя не оскорбляю. Я называю твое имя. Ну, твоих интеллектуальных способностей. Оценка. Или ты пытаешься оправдать и оставить его в исламе при его открытых куфрах. Вот тебе мусульманин Абу Хамза, вот его защищай, его сторонником будь. Басаева оставьте. Он мусульманам не принадлежит. Он руководствовался своим чеченским воспитанием и был героем до конца своих дней. А мусульмане, они всегда покоряются. Тот же самый Ахмат Кадыров, религиозный деятель. Шамиль Басаев. Я рассказываю, закрой. Ахмат Кадыров, который прекрасно знал ислам, пример. Продался сразу. Ну, был агентом. Имам Шамиль, самый настоящий мусульманин, руководствовался исламом, сдался в плен. А пример чеченца и воспитания чеченского. Тому же самому имаму Шамилю Байсангур Биноевский, его наиб, который послал его ко всем чертям, назвал его трусом и ушел оттуда. Вот тебе чеченский. Сказано национально-освободительная борьба. И этими словами сказано, что там религия, это говорит национально-освободительная борьба же он говорит. Что непонятно. Для людей, которые хотят понять, свободу, это понятно. Для меня это понятно. Тот говорит, что я думаю, что еще и религиозное начало есть. И Басаев говорит, нет, для меня в первую очередь свобода, я только о свободе думаю, религия, не религия, там, это вообще второе, я религии ничего не смогу без свободы. Самое главное, свобода, это национально-освободительное движение. И никакой религии нет, он говорит. Это открытый Если Бабицкий, алло. Это он. Если Бабицкий вопрос не задал бы, там про религию вообще вопроса не было. Если не, алло. Будённовский добавить нет сега. Сега у него там какое было положение? Если кто-то коснется, будет женщин Вот еще тебе открытый куфр. Расстрел был. Это Третий открытый куфр Басаева, это то, что он запретил исполнять своему отряду в Будённовске над кефирскими женщинами суру 4, аят 24. Дрючить пленниц русских. Он запретил и установил наказание расстрел, то есть за то, что за блага, которые разрешил Аллах своим мусульманам, Басаев расстреливал. Вот тебе еще. Мухаммадин аят ма доьссина, разрешать деш. Да, то есть Мухаммед, если бы оказался в отряде Басаева, и Мухаммед, если бы там выдал 24-й аят 4-й суры по кодексу и по вот этому Басаева, его отряда, Мухаммед заслужил сразу расстрел, его там на месте расстреляли бы. То есть ты хочешь сказать, что он был мусульманином, и после этого обижаешься, что я чурбаном называю? Ни хрена ты не хочешь. Ну зачем ты так, Фарман? Нет, там разговор шел, что идет национально-освободительная борьба. Бабицкий задал вопрос и насчет религии. Ну, конечно, Басаев там уже игнорировать ответ это не можешь, потому что люди есть разные, кто и на этой почве будет. Но он сам религию эту не затрагивал. Он не говорит, что религия. Он национально-освободительная борьба. А без вопроса Бабицкого там вообще и речи не было. Не, а по Корану, если ты затрагиваешь национальное, ты сразу что должен сделать по Корану? Ухватить Вот и этого надо, коренными зубами кое-что. Да, Кветру спросите, это национальное он там ставит выше, он ставит. Что надо? Чем надо схватиться? Такие вопросы провокационные, и настоящий чеченец, который стоит на пути свободы, желает свободы своему народу, такие вопросы задавать не будет. А Басаев, он в своем ответе сказал, что первичная свобода. Вот этот ответ я близко принимаю к сердцу. Ты в исламе разбираешься, да? Вопрос. Ты говоришь мне это? Да, да, да. Нет, я, знаешь, без агрессии, без какого-либо там оскорбления. Я просто, как бы, знаешь, для меня, вот, не, я, можно скажу, да? Ну, ты тогда, знаешь, там вокруг вообще не видишь настоящих мусульман, там, увидел Ахмата, не говоришь: «О, вот настоящий мусульман, наш брат», там, увидел Абу Хамзу, тоже там настоящий мусульманин, не говоришь, да, вот так надо отвечать. А он, по-моему, открытый тупо делает, пытаешься его как-то оправдать его. Что ты его так пытаешься оправдать? Он тебе что, родственник, что ли? Человек сделал три раза открытый куфр, противоречил Аллаху и Мухаммаду. А ты сидишь и его... Для тебя он там куфар, там, для меня он чеченец и в первую очередь там мусульманин, герой ислама. ЧӀичӀ вам, чӀичӀ. Подожди, подожди, у меня вопрос, дайте вопрос задать. Пожалуйста, ответь на вопрос. Юсуп Тельмиханов. А у ислама вообще есть герои помимо чеченцев? Освобождаешься? Герои. В исламе вообще есть герои, кроме чеченцев? Да, их море. Назови мне последнего исламского героя помимо чеченца. Почему-то в исламе герои остались только чеченцы. Постоянно бегаете за чеченцами в поисках исламских героев. А что у вас там не может быть в ваших народах появиться какой-то свой герой ислам? Почему? Ваше народное воспитание не даёт, исламское воспитание не даёт героев, не плодит героев. Почему? Потому что там нету чеченского воспитания. Исламское воспитание героев не даёт таких, как Басаев. И никогда у вас не будет такого героя. Вы, да, можете примазываться, подлизываться, как-то себя чуть-чуть тоже мужчинами посчитать рядом с ним, да, я тоже такой, как он, мусульман, у нас что-то общее есть, оказывается, значит, я тоже как чуть-чуть Басаев мужчина в душе, да, чуть-чуть. Сколько бы вы это ни пытались, ну, эти дела будут тщетны. Чеченские герои никогда не будут исламскими героями и героями ислама, потому что их геройство определилось их действиями, которые руководствовались именно их чеченским воспитанием. Люди чеченского духа, а не исламского. Исламский дух – это дух рабства. Поэтому в исламе нет героев и никогда не будет. В исламе герой – это тот, кто сзади напал на безоружного и отрезал ему голову. Абдуллах Анзоров, вот вам бывший чеченец, исламский герой. Мы его полностью отдаём вам. Он ваш. Он полный исламский герой и герой ислама. Почему Басаев герой ислама? Ничего не понятно. Почему Юсуп Темирханов герой ислама? Ни хрена не понятно. Вот Юсуп Темирханов вообще танцует, бороду не носит, отомстил за чеченку. Причём тут ислам вообще? Вы можете мне показать последнего мусульманского героя, который за какую-то мусульманку отомстил вот так? У вас нету героев в исламе, что ли? Назовите мне это. Назовите мне имя последнего исламского героя. Я жду. Нету, да, только чеченские имена, да? Ну, так, извините, если право на лидерство мы отдаём нашему нохчаллу тогда. Раз у вас в исламе нету героев, и только чеченцы у вас там становятся героями из-за того, что имеют ещё плюс чеченское воспитание. Именно. Абдуллаха отдаём, но других не трогаем. Да, 100% вместе со своими всеми вот этими корнями. Да, других вот не трогайте, да, не позволяем других трогать. Сегодня, стоя в Чечне мечети, насильно, которые навязываются, народа не спрашивают. Эти медресе, всё строится. Если бы не навязывали бы, Чечня была бы намного свободна. Это всё насильно навязывается. Хьамзат, сабаре, бусалба. Может, Басаев покаялся, бо открытый куфр, покаяние, открытое покаяние. Понимаешь? Если сделал открытый куфр, ты должен открыто. Дуьйцур ду, нах ма яц уьш, бан ма бац церан къонахий, хаьий, цундела ма бу уьш. Шаьш йоций ма царна. Пхьармат, тӀаккха и бусул динехь бу, бусул бу бохуш боцуш дуккха тӀемалой ма бай тӀом бина вай, нохчий. Цхьа ламаз деш хилла боцуш. Сколько воевало и не молились, ничего. Они что, не герои, что ли? Что, обязательно, чтобы быть героем, надо быть мусульманином, что ли? Что вы всех героям приписываете эту религию-то? Карахь герз доцуш, баккха, карахь герз цхьа а ма йоцуш, тӀом беш кӀентий бу-кх вай дӀакхелхина. Карахь герз доцуш, тӀем тӀехь герз доккхур ду бохуш дуй, дӀакхелхина кӀентий геройш бац, ламаз деш, цхьа ламаз хӀун ду ца хууш хилла нах ма бу дӀакхелхина. ХӀокхаьрга цхьа къонах мел волчунна дин улле тотто кхаьрга дац. И дин деш, бен вай, и трус ши даьлла, и берш йоцу, предательш юхкуш, гӀовче мотт беча, и берш йоцу меца юкъахь держан дац, и дин деш ши бен. Мотт беча, гӀовше яйнакх цара массара. Мел йолу тӀемало, и Даудов, и ша мел ерг инзаре чӀогӀа и тӀемало, и дин юкъадиттина хӀумаш ю-кх уьш. ГӀовше яйна, дӀаяйнакх цара. Нах юста. А юлиш да. Тилиньеци. Ну, понял, я сегодня понял, он понял был, да, то есть там был. Потом он понял, потом я понял. Всё понимает. Даже в ответе, что первичная свобода, этим ж понятно. Он лучше нас понимает, что он говорит, что ему первичная свобода. Если тот Бабицкий вопрос про религию задавал бы, он вообще, эта тема была бы далека. Он религию Басаев сам не затрагивал бы. Тот просто вопрос задаёт. Я удивляюсь, вот задавать дальше такие вопросы-то. И рабство вопрос юхавалар суна, и цхьа массарна гинхир ду-кх шуна, и бурлаки на Волге цхьа картина ду-кх. И картина тӀехь и бурлакиш бац, цара яздина иштта реза боцуш цхьа кехат гиний шуна, шаьш хьийзадора бохуш. ХӀинца окхара и там цхьа Ӏарбо, цхьа освободить йинера, йоккха ял йинера бохуш дуьйцу кхаьра, чӀогӀа хестош, и цхьа Ӏарбо, Абу Ӏумар я Ӏусман цхьаъ волу. Римляне освобождали своих рабов. Даже многие рабовладельцы перед смертью полностью всех своих рабов освобождали. Завещание там сотнями, тысячами освобождали рабов. Римляне, я читал это. Они были истинными мусульманами, Ганнибал. Воистину они будут в раю. Да будут довольны. Перед смертью освобождали рабов. Тысячами освобождали. Цхьа герой вой суна церан ветеран, и цуьнан безам бац, цхьа цуьнан цӀе дага ца йогӀу цо иштта, бусулба стаг вен-вена, цуьнан корта кхарза а кхаьрзина, баа бен, цу зуда хьийзийна цо, да, иштта бу кху кхеран геройш. ЦӀе хӀун яра цуьнан, йицъелла суна цуьнан цӀе. Доккха хӀума ду-кх, цхьа кхин геройш вай къоман навязывать беш, цхьа нохчий бу-кх навязывать беш. И ма-аллара, он едет туда учиться, в Саудовской Аравии, Каир, 2-3 года учит, и церан геройш Ӏамбо цо. ХӀара нохчий цунна бала бац, нохчий оьшуш бац цунна геройш бац. Ӏарбонаш Ӏамо воьду, он 2-3 года, и ма-аллара, шен мотт Ӏамош, геройш Ӏамбо. Заметил, именно наши, как от наших вообще отказываются и бегут за арабскими героями, которых нет вообще. Заметьте, да? А у все эти ничтожества знают, кто герои, к нашим примазываются. А наши ничтожества, наоборот, бегут к этим. Прикинь? ТӀаккха и кхачарх, и геройш Ӏамийна стаг вац, цуьнан коьрта чу хир ду, он уже заразился, болезнь ма яй цуьнан. ТӀаккха цо уьш Ӏама а дина, цунна уже луур ма дац, ша Ӏамийна йолу знанияш 2-3 года он потерял изучение. ТӀаккха кхидӀа дин Ӏамадо бохуш, юха кху схьавеъча, цо хӀун дийр ду? Кхин цо кхин хӀун дуьйцур ду? ТӀаккха цо нохчийн геройш ца беза цунна, вай буьйцурш. Цунна Ӏарбойн геройш Ӏуьтту цо. ТӀаккха вай цхьа нохчийн герой хьаьжча, бусулба вара, бусулба вацара, хӀара дара, важа дара. Добавить дайтийша. Хьавеа деша-дешан хьавеанарг вац. Вай нохчийн Ӏадаташ дохуш, дохуш ду, Ӏарбо Ӏадаташ санна, церан закон санна дохуш, дӀадаха дезаш ду бохуш. Хьан вогӀий? Иза дӀадаккха деза, яра дӀадаккха деза, Ӏадаташ дохуш дац, уьш дӀадаха деза бохуш. Деша-дешан хьавеанарг. И маж дӀа а йохуьйту, и газан маж дӀа а йохуьйту, и аху, и пар. Юха, и цига ӀатӀам мегар дацара, и цига ӀатӀам мегаш дац, хьа ца вохуш, а? Шай дӀаваханчуьра Ӏамадина цига ӀатӀам мегар дацара, хьа веана, вайна иймаш дуьйцуш. Вай билет юьйцура, вай билет юьйцура дара царна, Афганистане бохуьйтур бара, Судане бохуьйтур бара. ТӀеэцна цара, Ӏарбошна дӀабохуьйтур бара уьш. Инахь ӀатӀара вай маьрша Ӏийр дара, инахь цӀа а оьхуш, цара мутит деш ма ду вай цӀахь. Эцу наха дуьтуш ма дац вай. ХӀун бахьара хьала вистхилар? Точкаш дехкина. Хеш вуно. Кровный место кхайкхо веана хила там болуш. Хьо вистхила гӀерташ вара, хӀинца вистхила, цхьа вистхилаш волчу хенахь. Вистхилаш волчу хенахь. Шесть точек вистхила. Со лаладахар вист. Со лаладахар вист. Хьо вуйла хайтахь? Пхьаммад, соьга-м ца дина иштта цӀа дехар вистхилар бохуш, юкъаерчаш хуьлу со-м. Иштта хан эццал, я бахийтаза дехар дича, хазахета вистхир вара со-м. И кнопка тӀетаӀийна хӀума йоцуш хабар дуьйцуш хила там бу шуна, собар де. Ламаз уьйчу и собар деш. ДӀа и соьгӀ лаьцна ма жигара къамел деш. ХӀинца кхузахь ву, дӀавало тӀетаӀийна, вало, дӀавижа. И вац иза, собар де, аха. Пхьармат, дин цхьа хӀума хьажийша ойла еш, хӀинца со нохчи ву. Со царнах деша а воьдий. Цхьана 10 шарах, 6 шарах, 7 шарах деша а воьдий. Цига а воьдий, хьа а вогӀий, сайн нахана цигара хӀумаш навязывать дан хӀутту-кх со. Ас цундела и нах цига Ӏад хӀунда ца Ӏа те? Иццал царна и дезаш хилча, и къам церан мел долу, церан истори Ӏамийна, уьш Ӏад хӀунда ца Ӏа те иццахь шай? ЦӀа телефон тухуш, цӀахь хӀун ду, мила ду бохуш дац. Уьш цӀа ца яхьара дац. Уьш нах Ӏад ийча, и маьждигаш вайна, и 1400 маьждиг хьуьжарш ца яхьара, и насильно йина ма яй, и хьуьжарш, маьждигаш. ХӀинца со цӀахь волуш дагадогӀу суна. И структурехь беш кхиниш тӀедиллина дара-кх, и тхан юккъерчу Ӏуьйранна маьждиге бан безаш дагадогӀу суна. Багара беш стаг вара маьждиге веана ца веана, и ламаз деш боцуш болу нах бара-кх эца маьждиге боьлхуш Ӏуьйранна, отчетана эца маьждигехь хила безаш. Он ламаз деш вац цунна и стаг. ТӀедиллина ду-кх цунна, балхахь вуй, хьо Ӏуьйранна маьждигехь хила безаш бара-кх багара беш, ваьлла цӀа. Навязанный ма дай, и маьждиг, и ойла юккъехь вуно теттина ахча а доуш, нехан дакъош дӀа а хьокхуш маьждиг, и халкъо дина ма даций. И маьждиг хьо балха дӀаваккхар ву, схьаваккхар ву бохуш дац, чегӀа а беш, маьждиге йоуьйтуш бара-кх, Ӏуьйранна маьждиг даьсса хила йиш йоцуш дац бохуш. ТӀаккха навязанный дац и. Вели шуна. Умар цо бах ца гӀийтарна. Ша деша воьдуш ву бара цо, Ӏарбойн махка деша воьдуш ву ша бара цо. Дала некъ тобойла. Ветеран, ахь боху цига дӀабаханчохь цигахь хӀунда ца Ӏа уьш? Цигахь буьту ма ца буьту, нах яц чу аьлла, Ӏарбоша цӀехьа лоху-кх уьш, дӀайолунца дан, шо, шаьш динарг дина девлла шу, идите домой, езжайте. Цигахь теперь нах Ӏехош дӀайуьллу, аьлла дуй, цӀехьа хьовсабо уьш. Суна хетарехь, салаьрш дийцинарг дац, царна тӀехь до, цул тӀаьхьа цӀа боху уьш. Салаьрш. Деша дечун, хьан мел баьхкина болу и нах бац, ма чӀогӀа осал нах, ма чӀогӀа ледар нах, цара лела ца, цхьа уггар чӀогӀа нах Дела и метта ца деш, и нах цхьа осал бу бохуш буьйцуш хуьлу-кх и молларчий, цига деша деш хьан баьхкина цхьа нах бац. Цхьа тамашийна цхьа хӀумаш лела билокъуш. Суна дуьйцу царна хӀун ду цигахь. Ну, суна бакъдерг дийцича, всё равно хӀара чӀогӀа хета суна дац, всё равно. ХӀокхунца аш цхьа сравнение суна хӀума гойтур ду аьлла ца хета суна. Азбука выживания. Вот. Всё, что движется, съедобно. Попался. Мича бу, ба? Мича бу? Маскируйся дерьмом. Спецназ бу. Неудержимый, уже, короче. Вай спаситель тенга уда. Да? Спаситель, спаситель ма вац. Закаев, и? На растяжке, ой, на растяжке. А, и как бы кукловод, ну, просто джамаат. Тайный правительство, ё. Свободе. На растяжке, ой. Закулился Юра, короче. Оскар, оцунна, да. Что за хет? Закаев на растяжке ву. Цо хьама аьлла ша, мича ву аьлла. Эмир, къайлаваьккхина цара, Эмир. ХӀокхо вай мажо чу хьалаьцна йолу тапчаниг хьажа, мича йоьллина ю. Авагар сорт дӀа ца даккха гена долуш лаьтта. Со сурт. Чо харцахьа ду шу, да, алей-лей. Я успел сфотографировать. Цхьа хӀума тӀехь долуьйтур долуш, да? И спецназ чу кхуссар ю ас хӀинца, спецназ я. Чу кхийшшани, ца къаьда дийр ду. Кхин цхьа хӀума дагадеанера суна, и дицдалли аьлла, и шуна цхьаболчарна дагадогӀу хир ду, до псковский десантникаш бац. Церан дай, наной баьхкинера хьала Нохчийчу. Шайн и лам чохь и, ци хӀу яра иза, йисира суна и меттиг. Уьш байина болу меттиг яра и. Цига боьлхуш аккха уьш гӀалара маьждиг чу биг дагадогӀу суна. Вообще, цига бан йо, маьждиг чу биг, вот, нормально динехь, нормально ду-кх, мегаш хуьлий иштта динехь, бусалба динехь, и муха хуьлу иза? Иштта Нохчийчу баьхкина байина болу церан дай, наной маьждиг чу дӀа са биг, иштта и муха хета шуна? Из дита аш бигари, ца бигари, цериш, и там метти, цхьаъ вара цига дӀа а хӀоьттина, иш хьан цига баьхкина болу шен, ас кашан хуьйцу, ас бюстан тӀе, цига гӀаваттина йолу цхьа памятникан тӀе хӀоьттина лаьтташ болу шен. Я за вас отомстил бохуш, вацара цхьаъ вара цига выступать еш. Цхьа ерсно йолуш, цхьа хӀума яра цига лаьтташ, я за вас отомстил бохуш. Йо, цул тӀаьхьа гойту де, балхара дӀаваьккхина или там пенсии вахана, я Москва вахана, ночной клубехь цхьа. Чукхоьссина цига иза. Ночной клубехь цхьа дов даьлла, араваьлла, важа ву, на голову лоху волуш важа. Ступенькаш тӀехь важа, яра синецан чу гӀерташ ю. ДӀатоьтту важа, атта, цхьа дуьйцуш ву иша, там, юха кхин цӀа дӀатетта цо, вукху бахьа, лерг юххе буьйту йогӀун дӀайиллина. Сразу, как стоял, так и упал. Отомстить там цунна дира хьуна. Ночной клубе яхана яра меттиг хӀуш. Чу гӀерта волийла шен цӀахь ву моьтту ша. Да, да, сан ира ван, меттиг чу гӀерта волийла. Оккхул музлан, казах хиллера важа. Ас пацано казах ван, лерг юххе буьйту йогӀун дӀайиллина, ас меттиг хьакха санна Ӏавеш сан меттиг. Сахт деш, что пришёл в себя там. Дакъа санна ван тӀегал яхаш гира йогӀун, тӀап аьлла тӀегал йихкина Ӏуьнчу. Да, иштта столб санна упал он там. Цхьа буьйту йогӀун цу няхьа. Чу гӀерташ, муха вара цунна чу гӀерташ, дӀатоьттуш, хьатоьттуш. Цхьа хӀумаш дийцича, мажди. ЦӀа волуш мел чӀогӀа вара. Цул тӀаьхьа один ваьлла хир вуй цунна дӀаде? Один ваьлла хир вуй цунна цхьа юха? ДӀадекъа ма дезий цунна. Да нет, да я канда, я за вас отомстил. Цхьа теша бехк бица, баян нах цига. Я метте сток яч лела, я труба лётта. Метте из Москва дӀакхаьчча, метте ночной клубе ван, цига цхьа коча ван цхьаннен. Важа ма ву на голову ниже ву, цхьа щуплый ву. Ара а ваьккхина, цуьнга цхьа куьйгаш лестеш волуш цӀа дӀатетта ву кхуза, вот, видать, цхьа объясняет ему, шолгӀа дӀатетта ву, лерг юххе буьйту йогӀун дӀайиллина, с копыт улетел он там. Скорый ялийна там, дагӀал ваьлла, дурачок. Цкъа мискачу нахана юкъахь мел чӀогӀа вара, вара? Вара, вара, хьабаьхкина. «Я за вас, я за вас отомстил», бохуш, журналистчик там, «Я за ваших этих отомстил», бохуш. И дин бара ас хӀинца эццал, хӀинца и нохчий байина болу и гӀазкхий церан дай-наной эцу маьждиг чу бала, эцу чу билбелал юьлуьйтуш эццал лицемерие юй. ХӀара цӀахь беш ма бу молланаш, маьждиге оьхуш бусулба болу бай хӀинца. Вуьш ша бу хӀу мега цигахь. Под что угодно построить, подстроить дан мегаш ду-кх и дин, под что угодно, под Россию, под что угодно мегаш ду-кх. И джихад миччанхьа подстроить дина дӀакхайкхо мегаш ду. А нохчий хӀума дуй, цӀена нохчий, мегаш ма даций. Хаза цӀена нохчий маьрша балахьара, и лелар ма бацара уьш. Дай-наной чу баьхкина дуй. Дера бацара, я памятник хир яцара, цхьанне псковский десант памятник, ю цхьа хьан хир яцара. Но хӀара цӀахь бусулба Ӏедал ду, шариат ма дай вай цӀахь, церан дац аьлла вай цаьрга. Дера ду-кх шариат. Шариат хӀоттийна Ӏаш бац, муфти мел верг, дера ду-кх. Ву, муфти ву, шиш тӀе хао мегаш ду бохуш, объяснять деш. Ю ван, до, ас Дербенте ван, ас метте бай, до, белбал, и асхьабаш бу бохуш бо, цу метте 40 человек могилаш тӀехьа, цу метте доӀа дуьйна, доӀанаш деш Ӏаш ву цига Ӏахьена. Хаджи ван, малый Хаджи ван. Умра, умра, умра олу цунах. А, ну, умра, да, бехк, он дихца юзи сери, ум шаьц категория. Шу шай таро, я, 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 да, шай таро хошун. Яхь йоцуш волу стаг вуй, цунна хӀуъу мегаш ду-кх. Им хаьа суна, яхь яций, хӀуъу дийр ду цо, цунна хӀуъу мегар ду, цо хӀуъу оправдывать дийр ду-кх. Не, представь, не, эс кешнаш тӀе ван, они сидят, хӀу кешнаш ду хаьа царна уьш. И муха байина бу хаьа уьш, хьабаьхкина вай нохчий бойуш лелайо. ХӀума шаьц, уьш яйна цигахь. Бета хӀума йиттина царна, байина уьш цигахь. Вай нохчий зударш хьийза беш, бераш дохка а духкуш лелайо. ХӀума шаьц уьш, хьалийцина яйна цигахь, тӀем тӀехь байина уьш. Церан эцу метте кешнаш тӀе ван, хьо хӀун деш ву цига ван, цу кешнаш тӀе ван, уьш хӀун ю хууш? Дебил ша ма яра. ХӀинца и Тамерлан волчун и йоьшучун истори хӀинца и монголаш тӀаьхьа а бевлла, ну, монголаш эр ду-кх вай царах, цу юкъа дуккха хилла. ХӀинца и вай оргахий мел йолу хиш эцаш хьалаоьхуш, мел йолу меттиг хьалаоьхуш, нохчаш тӀаьхьа бевлла яьлла ма бай уьш. Нохчий тӀемаш беш, равнинаш цара хьаяххилла, и церан и дин дуьхьал болу, мел йолу дуьхьал болу тӀом бина лелла ма бай уьш, и мел йолу лам чу волу чекхбевлла хилла, и Тамерлани салтий, мел йолу метта йолу чекхбевлла хилла уьш. ТӀемаш ма биний нохчаша. Я, цига описывать дин тӀе еччи болуш я бай. Цига, не, цига описывать деш ма, даже хиш дац ахьа доьхуш долу родникеш, царна до, цхьа довш хууш хилла царна, хӀу трава ю, хӀу ду, и довш туьйсуш ма лелла уьш цу чу. Ца хууш цхьана, и мел Нохчийчохь, и Нохчийчохь и коьрте башнеш йина-кх цара. И цунна ойла ян мегар дац Нохчийчохь. Нохчийчохь коьртеш дуй, до тӀекӀел башнеш еш хилла, Нохчийчохь йина-кх цара и башнеш. И дуьйцучеран цхьа де, и церан дайш, цхьана хенахь церан гергара нах бан бай уьш баьххаш. ХӀокхарна мега и хӀуъу дац. Цхьанхьара чу веана, мила ву хӀу ю ца хууш, цхьаъ чу веаний, всё, цо хӀуъу дичий мегаш ду кхаьрна шен къоман тӀехь. Но за то, что мне главное жилось нормально. ХӀокхунна нормально хилчахьана, кхунна мегаш ду. Нахана вон хилли, нах байъани, хьийзичи, хӀа, и хӀумма а дац, и джихад ду. Но шена тӀехь дайта-кх и хӀума. И шена хьакхийта и урс, кхиниг, шен гергарниг вайта, а мегар дац. А кхиниш байъча джихад долуш ду кхаьрна, дин ажош ду. Ас баьи мел йолу метта йолу и монголаш, и лам чу волу, хьанаш чу волу, мел йолу метта йолу чекхбийлина бу-кх уьш вайна тӀехь. И как раз и Тахтамыш цо эшийначул тӀаьхьа, 1395 год, и лам чу волу эцаш меттах болу, и дукха нохчий байина-кх цара. И мега эцу нахана дац, тӀаккха нохчий ду олу кхаьрна шаьш, хаьа шу, хӀун нохчий ду кхеташ вац шу. ХӀара нохчий, шуна цхьа а нормальный нохчий мегаш вац, и бусулба динца, Ӏарбоца связанный дац, мегаш дац кхаьрна. Тамашийна нохчий бу хӀорш. Цара Цхьа кхайкхам болу, кхайкхам аьлча, цхьа обращение йийр яра ас. И шаьш бусулба а хеташ, ду а бохуш, делахь шаьш нохчо ду олу аша. Нохчий цхьа кица ду, багара дош арадала оцу дешан да хьо ву, и арадаьллачул тӀаьхьа хьан да и дош ду. Шаьш буьйцуш болу цӀар мотт, шаьш окху чу а доьлхуш, ладугӀуш хезаш хир бу кху чохь. Шаьш буьйцуш болу осал боьха мотт, шаьш 1 процент оцу бусалба динех шаьш тешаш делахь, оцу АллахӀех шаьш кхоьруш делахь, оцу пайхамаран суннат некъа тӀехь шаьш ду а бохуш, и къобал а веш шаьш лелаш делахь, оцу шайн бетан дола де. И хьадис ду шуна, кхин хӀумма а ца хилча, шайн хьадис къобал де. Нохчий шаьш делахь, шайн нохчий цхьа а шайца нохчий де белахь, шайн баго а ларъе, 1 процент шайца дин делахь, шаьш Делах, оцу АллахӀех кхоьруш делахь, оцу пайхамар шаьш къобал веш велахь, шайн бетан дола де. ХӀинца эцу кхеташ волчунна, эцу Басаевс, элира Шамил Басаевс: «Национально-освободительная борьба. Для меня первична свобода моего народа». А вторичный, третичный, четвертичный цига дуккха а хир ду юмаш. Но первично боху дуй, шен къоман маьршо. Кхеташ волу стаг эцунна тоьаш дуй. А хӀокхара дуьйцу хӀума шарӀ элира, важа дара, иза бара. Ну, хьан ойлане хьажа ду-кх хьан кхетам. Ну, сан ойлане цо первично свобода моего народа, национально-освободительная борьба бах. Сан кхетаманца и суна тоьаш ду. Но кхин кхетам болчарна и кхечу кхепара ду. Это уже хьан цамгар ю. Ты можешь по-разному понимать. И со иштта хӀунда кхета? Суна сайн къоман маьршо хьалха йолу дела, со иштта кхета цо аьллачух. Первична свобода моего народа, это национально-освободительная борьба. Хьан коьрта чохь кхин хӀумаш ду? Хьуна хьайн къоман бала бац или хьо нохчи вац ца хаьа суна, хьан цундела кхечу агӀор кхетар бу. Хьо цо цхьа чу хаийна, хьайн зарплата нохчо чохь хи Ӏе аьлла ваххайна хила там бу. Хьо вроде наб йохуш хила там бу, отчет яла еза шу, до скольки сидел, юккъехь дош элар, ца элар. Хьо хьайн болх беш ву. Хьуна хьайн маьршо кӀезиг бала бу. Со хӀокху чохь ладугӀуш, сайн дог лозуш ладугӀуш ву со. Суна Шамил Басаевс аьлларг первична свобода моего народа, ас иштта хьалоцу, со иштта кхета, хьо кхечу агӀор кхета, хьан ойланаш кхин йолу дела. Хьуна хьайн къоман маьршо хьуна первично яц, цундела хьуна до вторичный, третичный боху, и хӀумаш го. А цо ша дешца первично аьлла, суна иштта го. И разный ду вай нохчий, вай. Хьо, со разный нохчий ву хьуна. Кегийна дара ца бохуш хӀу деш, Басаев виций иза Хаттаб хьачувелар, цу гӀуллакхах фард ваш. Айдал, вогӀу веха генк, цӀе мишта я? Со цӀе фу деза? Иста курталайн со, хьай безумоле. Басаев шен къоман мостагӀа вара, цхьа пират вара кхуза. И аз мишта хийцад ахь, кенк? Интернет шаьш ваш? Доцу аьтто бала хьадозалла, кенк. Басаев шен къоман мостагӀа вара бохуш, мила вара и ваха? Со вара-кх. Кхуза хьо дӀадуьйцу кхеча ван вац, ма, цо. Коьртана дика вац, нахаца. ТӀетаӀе ца елар хьуна кхуза? Нин тӀетаӀийра цо. Чак! Оцу хьокхун герой Ахьмад-Хьаьжа ву бусалба. Шамиль Басаев цуьнан герой вац. Вот настоящий мусульманин, муслим. Аса ала ма элира вай? Чу веанчу дуьйна стаг. Вот муслим настоящий мусульманин. 100%. Ша долу хӀума тӀело цо ислам дине. Шена хьан дерриг хьадис тӀело цо, аят тӀело цо, и мел боьха дала, и мел ирча хӀума дала. Настоящий бусалба стаг ву иза. Цундела цунна хаьа Басаев бусалба воций, цунна бандит ву и террорист ву и гӀаьскхишна санна. Ну, гӀаьскхи, как бы, гӀаьскхи импери, ислам импери цхьаъ ма юй, цхьашнех ма юй, как бы. Просто название ж разное, ну. И, конечно, царна массарна и террорист ву. Нийса ду иштта хила деза. Шун террорист валахь, значит, и нийса ву, дика чекхваьлла. Если шу цо паьрсийн динехь, хӀинца а иштта вуьйцу ца луш. Как бы культ личности яц, ас ещё раз повторю, суна цхьа а герой вац. Ша волу нохчо ву герой. Нохчо герой хила вообще йиш йолуш вац. Это не может быть чеченской нации герой. Это означает, что какой-то чеченец, оказывается, струсил, что пришлось этому геройский, ну, сбоку, ну, цхьа герой къоман, цхьа культ личности, этого в чеченской нации быть не может. Культ личности возрастает в чеченском нации, когда именно они теряют свою чеченскость в наименьшей степени в них. Когда в них давит чеченскость, вот тогда в чеченском народе появляется культ личности, героев, спасителей. Из человека делают идола, икону и так далее. Для настоящего чеченца не может быть такой же чеченец икона в доме. Какая-то картина другого чеченца, какого-то героя в комнате. Ну, мое мнение лично. Я лучше свою картину повешу у себя. Зачем мне какой-то мужчина в доме висеть? Непонятный. Маца нах бастана. И царех вара моьтту, я отомстил бохучарех вара иза. За вас бохуш. Ну, я понимаю, цхьа достойный сага, цхьа хӀума дина волу ларам болуш иштта там сурт дохар, цуьнан ларам хилар, я утрированно боху ас. Цхьа слишком культивировать вой ахь кхиберш стаг, а автоматически хьо принижать веш ву. По факту хьо такой же человек, саг ву, оцу ахь дӀахӀоттийна герой яла миллион раз хьо герой хилла ву. А ты его делая героя, отдавая всю свою и энергию, потенциал и героизм будущий, который в тебе есть, ты отдаёшь всё это ему, его эгрегором делаешь. И сам истощаешься от этого. И боху сай, культ вот смотри, героизируй, героизируй, а, чо, ва, да, ва, чо, ва, чо, ва, чо, ва, ва. Со просто Ӏадамийн виснех, селхана томар Муса и чу веана, юха и Дудаев, юха одно и то же. Ну, одни и те же лица миллион раз сказали, всё сделали. Ни у кого никакого мнения не поменяется. Тем более, когда люди просто бездоказательно шайн хеташ долу цхьа пайда чу ваховш. Цуьнан иштта моьтту, Дудаевс и дина яри, эццехь и дина яри цо. ХӀинца ахь хьоьху теша веш ву со вуй, и цо дина яри аьлла. Цхьаьна и гина цо деш. Иштта и обсужденеш еш, и юхача. Хьарма. ХӀинца и геройш бац. Вани, цхьа уггар, цхьа вроде бы накъост хеташ, цхьа къаьда накъост бу бохуш, саги ца долу дела, сон деш дӀа а гӀоьттан, ну, ма-дарра дерг дийча, ши шок йойуш ву иза. Цхьа бух боцуш, просто цӀог дойуш вахийна, цунна тӀе дехаш вуьйш. ТӀаккха со и защитить во, как бы, со цунах цхьа героизировать веш верг санна, нислуш ву-кх со стороны, хьан ваьзна, сан кхай цӀога ца дойтуш, хьайн балахь бух бала бе аьлла, аьлла просто. Бух бала бе, дечу къамел аьлла, аьлла. Со вообще цхьа герой вина Дудаева. Не, суна вообще герой, вообще Дудаев, Басаев цхьа герой суна вац, цу герой ца хеташ, сан вежарий бу уьш. Ас сий до церан. Сан къоман вежарий бу уьш. Геройш бац шуна суна. Но царна харц дерг дуьйцуш хуьлий цхьана саг, сан ваша тӀе. Башхалла яц, хьо валахь, хьуна тӀе волуш лаьа бухӀа бе эр ду. Цундела как бы оцу тӀехула цхьана масийтта кху юххе дац, вроде бы, изначально дӀабуьйлуш. Ю-ю и тема ворошить еш хӀинца. Они, наверное, поймали тему, на которой тут можно полностью, чтоб все разбежались. И бьют именно по этой теме Дудаеву, по Дудаеву. Всех нас разогнать они хотят. Дудаеве царна хета, и вуьйцу постоянно. Ю-ю, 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 ю-ю. Ахмат, ти, ха, ма вийца, Ахмат. Ма, Рамзан, ма вийциш, ми дердеш, уьш ма би, и шу ма ма бац. Удуга, ой, и хӀума ма яц, и просто, короче, просто там. ХӀума яр, и хӀума ма яцар. Уьш хӀума ма яцар. Ша и Дудаев вар, ша дерг дина, оказывается, хьавен. Нохчийн къам захватить дина. Церан коьртане хьалавен. Ну, чисто шуна хаалаш, и хӀума, и вопрос Дудаев хьагӀо чохь. Тем более одни и те же, да. Уьш хӀун дан гӀерташ бу? Диц ма делаш. ХӀокху чуьра наха барт боьхна вовшех дӀасабовдийта гӀерташ бу шуна. ХӀунда аьлча цу Дудаеве царний King's Round бохуш волу цхьа къаьхьа накъост хеташ, накъостий ду бохуш. Инзаре Ӏуьйра хьалхе дуьйна стаг, цхьанний шерашкахь къамел деш волуш Ӏаш волу сага, цхьа вообще поехать дира Дудаев хьахавича, цхьа полица вара. Бух бала бе аьлча, тӀаккха вообще галдаьлларг дуьйцуш, нахана хьалха, короче. Хьан чуьра цхьа веллий, ца веллий, сан чуьра цхьа веллий. Уже личность, короче, хӀумаш дийца, цхьа со войзаг хила дац, цхьа сан ерг родословный йойуш, цхьа хӀума долуш санна, короче, отвечать деш эфире. Вот они поймали эту тему, и именно по этой теме будут бить. Диц ма делаш. Дудаевн ала хӀума долуш вац шуна шу цхьаъ. И санна чекхдевлла дала шу. Цунна накъостий оьшуш хенахь, цунна юххехь хила дезаш дара шу. Ша волу умник вада ведда, юххехь мел волу ваххабист, террорист вита-витана, шу, оказывается, террорист ца хилла, ваххабист ца хилла, хотя вы и являетесь первыми программистами, пропагандистами и рекламистами, которые целые организации делали для распространения ислама. Вот, например, Муса Темишев сам же рассказывал, как он там в России встречался ещё до войны, какое-то исламское движение, тот же Удугов. Так это же вся система оттуда, они и идут. А сегодня он какой-то, не знаю, вообще изначально Дудаев был против ислама, ну, против он и не ислама, и за ислам он, и против критики ислама он, и так далее. То есть, я не говорю именно и уба, ца боху шуна, иза кху чу вовшах. Божий одуванчик. Ю, повторять еш, ца нах гойшу, и диц ма делаш, и момент ца чо запомнить йина шу. ХӀорш хӀун деш хилла те, цхьа Дудаев, и цхьа таг вац, и дегӀан онда ву вацара, чӀогӀа ву вацара, цунна и харцо лелайоцуш хӀорш шаьш хӀун деш хилла те, цец воккхус. Ламаз дан хууш ву. Ша дина хилча, уллехь таг воцу, ша дина хилча. Ганнибал. Ламаз дан хууш хила воцуш волу, бисмал даккха хууш хила воцуш волу Дудаев террорист вина кхокха, хӀокху Муса, хӀокху Удугов, хӀокху Яндарбиевс. Они сделали его настоящим ваххабитом и террористом. ХӀинца ас эр дона, Арма, 91-й, второй годехь суна дуьйцу хезна къоман. ЦӀена нохчи ма ву иза, цӀена, пустой. Чистый, цӀена, кхин совнах цхьа хӀума доцуш, нохчалла бен шен чохь доцуш, саг ву и хьавеъча. Аша виркх цунах. Аша къурд аьлла цунна шариатский судишан, аша къурд аьлла цунна массо а оцу фатхьишан, матхьишан, хӀара ма вуй, важа ма вуй, и ма дуй, важа ма дуй. Шу гондахь мел бу болу нах вину, хьа оша, оцу стагана ламаз дан ца шу йити, шу вообще шу йити ца хаьа шуна, исламский распространять дина цо пропаганде. Аша вообще хуьйцу, вы с головой не соображаете. Человек намаз не умел читать. Был просто как ребёнок чистым чеченцем, когда пришёл к нам. Именно мы его сделали таким. Вините нас, вините себя. Шу ма умный ду, да нах. Вел волу таган ша вега бехк мел бо, бехк хьаъ гулбина, цхьа вел волу таган тӀетовчу чӀогӀа хазахета вай. Цо шен заман чохь ваьхна и шена хууш деш, шега далуш дерг деш. ТӀом бер бу, хӀара хир ду, тӀом бер бу шуна нах вай хӀара багӀахь. Вай дойур ду шуна, церан ницкъ бу шуна. ХӀан, хӀо, вай къаьхьа де дийр ду, Ӏасанаш Ӏуьттар ю, вайца АллахӀ ву бохуш, и къамелаш йина, и хьалха кхиснарг шу дац и инкар гӀиттвинарг? Вай дац и инкар гӀиттвинарг? Аша вообще шу лартӀа ду, ай нах, ай? Почему вы сравниваете времена Дудаева с сегодняшними временами, когда один человек поставил всех нас на колени, и мы слушаемся одного человека? Зачем вы чеченцев путаете с нами, с нацией кадыровцев? Да, у нас такое мышление. Да, нас один Кадыров, один Путин там гоняет. То те были чеченцы. У них другое мышление совсем было, которое вы сейчас полностью забыли. Этот ислам вам полностью память стёр. Понимаете? Теперь вы вышли из ислама и думаете, что вы вернулись к чему-то. Нет. Вы просто полностью всё стёрли, что было, и теперь остались пустыми. Вы не вернулись к своему, потому что вы до сих пор, вот видно в ваших измышлениях, в ваших утверждениях вот эти остатки вот этих исламских каких-то, ну, вот установка, да, например, какая-то, границы какие-то вставленные, исламские. Ты жил в них, теперь ты убрал эти границы, но не до конца всё очистил. Там какой-то фундамент, где-то кусок остался, там кирпич, стена наполовину разрушенная. И иногда, когда вы измышляете, ваши мысли бьются об эту стену, об эту исламскую стену, которая развалина осталась у нас. И вот между этими стенами иногда ваши утверждения бегают. И видно, что у вас ещё остаётся осадок. Понимаете? Не надо судить о чеченцах сегодняшней нацией кадыровцы. Сегодня остались чеченцы единицы, но нация и народ нету чеченцы сегодня. Сегодня есть народ кадыровцы. И несогласные чеченцы-одиночки какие-то там. И с этой реальностью нам надо работать, если мы хотим что-то изменить или поменять. Прежде чем бросить наркоманию, надо признать, что ты наркоман. Это самое главное железное базовое правило. Без этого никак. ХӀинца 91-й, 92-й годашкахь дагадогӀу суна нахаца къийса дезаш. Эцу хенахь Дудаев ламаз деш ваций, зуда гӀазкхи юй, цициг мекхаш дуй, ца дуьйцуш хӀума дацара эцу наха дуй, тахана кхин дуьйцу, эцу хенахь кхин дийцора, и вийчи, и ведда хуьлуьйтуш вара. Короче, цхьа а хӀума магуьйтуш дац-кх вай, дуй. Къонах вуй, цунна цхьа а хӀума магуьйтуш дац-кх вай. Къонах мегаш вац. Вай-м цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ, ялх, Басаев, Дудаев боцу, вай-м къонах дуккха а хилли. Милли хила йиш йолуш ма ву къонах, обязательно тӀом бан безаш ма бац къонах хила. Ахьа хьо пайда боцуш ца лелачу йоккхачу а веана, дан-нанна а ца бохуш, хьатӀийчий ву-кх хьо къонах. И къонахалла хьоьга елха, и оьзда доцурш ца дийца бац иза. Пайда боцуш ца лелчий ву-кх хьо къонах. Но хьо лелча-м дӀавер ву хьо къонахалла. Вай мел дукха къонахой хилла вайн бу-бац а ца хууш. Ас хьалха пример хӀинца а яьлла ю ас. Эца минный поле тӀехь араболчийн, и просто и дӀадоьхьуш, и догӀмаш гора суна, церан юьхьаш ца гина суна лелха некъ боккхуш. Уьш цхьанне муьлш бу ма ца хаьа. Уьш бойуш бац суна, некъ боккхуш хилла уьш. Цхьанне хӀара вара эца иккхина вара аьлла хууш хӀума дац вай, мел дукха къонахой хилла вай. Но цхьаболу нахана вай къонахой ца беза. Царна къонахой тахана шаьш хьесталуш болу кадыровер бу царна. Царна уьш хӀума ала бара бац. ХӀунда аьлча уьш къонахой бу аьлла, уьш бахьар бац уьш кӀентий. Уьш лай амалш йолуш нах бу уьш. Да. За всю жизнь впитаться хилла йолу амалш. Иштта атта дӀа ма ца йо. Оццул хӀуманах чекхваьлла тахана оцу адамаллехь. Висар доккха хӀума долуш хӀума ду. Ветеран. Со-м чӀогӀа стаг ца ю, просто чӀогӀа нах гина-кх суна, со-м чӀогӀа вац. Просто лелхаш, дӀабоьлхуш болуш дац, хӀора лелхаш уллехь оьккхуш, тӀехь оьккхуш, зудабераш тӀехь лелхаш, шиъ зудабер гина суна цу тӀехь иккхина. Цхьаъ лазийна мах хьоькхуш яра, мах ма хьекха бохуш цуьнга дуй, цуьнга вон къамел деш дац тӀе вай иккхина йоӀ. ХӀан, хезар ду. Хьалха дуьйлуш бераш гина-кх суна, слева, справа некъ баккха дуй, уьш юьхьаш ца гина, уьш цхьа решительно дӀаоьхуш бераш дац, эккха а оьхуш некъ баккха. Уьш цхьанне дойуш дац, уьш хьенан ву хиъна а дац, цига дисина декъий цигахь. Уьш цхьанне а, уьш къонахой, вайн Басаев, Дудаев, вай къонахой, вуно дукха хилли, пхеа бен къонахо воцуш волу къам къам ма дац, вай эзаршкахь хилла и къонахой. И цхьаболчаьргара къонах хила хӀун эшара, и оьзда цунна ца дитчий хир вара и къонах, обязательно цхьа ма дан оьшуш дацара, и оьзда цунна ца дитчий къонах вай кхин цхьаьгара оьшуш хӀума доцуш нах бу-кх вай. Борш доцу хӀума ледам ца дитчий, кхин кхечу хӀуманна-м уьш нах бацара уьш. И оьзда доцу хӀума ца дийца даже, и ца къонахой, и хӀума ца дийцчий, хӀун дара-кх цара? Дистхилаш. АллахӀан пурбанца царна ду. ДоӀа ду-кх иза. Ма дац. Ма чӀогӀа нийса элира, АллахӀ реза хуьлда. Вроде бы смешно хӀума дац, но серьёзный ас олуш хьайна, смешно хӀума. Серьёзно хӀума дара иза вроде. И адам шуна прикалываться деш. И Криксрал христианство тӀе ца лаьцна? Делац. Со хууш ца лаьцна. Хеттаниг мила вара те? Буддист вала адам хилчарна баш доцуш хьал тӀе дойла вай. Адамаллехь совца деза мел. КхидӀа долчун Аллаху Ӏалим. Аллаху акбар. Шаьш ца тешачохь дешнаш нахе хатта. Церан дуьйцур догӀун бу я? ХӀума иштта, хӀума иштта. ЛадугӀуш вуьйхьа хаьа, гуттаренна дуьйцуш. Жима шайкайла, вообще дуьйцур ду, хӀума луъург дуьйцур ду цара. Лоьхаг, и вай цӀахь болу и молланаш бац, и хьехам муфти, молланаш мел берш, уьш бусулба буй? Никогда хилла бац уьш бусулба. Никогда не были бусулба. Царна хӀуманах тешаш бац уьш. И шайн луш долу ахчанаш, и шайн луш долу ахчанаш тешаш бу уьш, шайн званеш, шайн ахча, там, шайн луш йолу хӀума цунах тешаш бу уьш. Дера гӀац, цунна царах уьш бусулба балх дин тӀе оьцур ду аьлла ца хета цунна цхьаммо, цаьрга хьаьжжа. Уьш цхьана хӀуманах тешаш ма бац. Они никогда теша бац уьш, теша бац уьш. Уьш бу звание, там, ахча, цу хӀуманна тӀехь болуш бу. Шайн хӀума дагахь дац. Эзаршкахь нах тӀаьхьа а хӀиттина, ламазаш деш болу дела бац, уьш хьалха а болу, царна тӀаьхьа а хӀиттина, эзаршкахь нах ламаз деш ма бу, дин даржош, хьехам беш уьш бу. Царна тӀаьхьа а хӀоьттина, и ламазаш дуй, можно, да, хӀоттийна там, Хьо цунах цхьа бежан дӀа а хӀоттийна, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина дан мегар ду-кх хӀума, ламаз дац. Царна тӀаьхьа хӀоьттина деш долу ламазаш, и ламазаш, и лай веш волу, тӀулгана деш долу ламаз дац. Вайх, вай до нохчий, яр хилли, важа хилли бохуш дуьйцу цара, получается, язычникаш хилли бохуш. Да хӀинца йош ма бу, на сегодняшний день мел верг язычник, аса хӀинца камню до ялсаманера бен бу бохуш, до материк тӀе а йоьжна, хьаэца воткнуть йина, иза лачкъийна дӀа а яьхна, хӀун ю цара хьайиънарг хьоштах чохь лаьттина боху царна. Цхьана шина шарахь хьоштах чохь лаьттина боху и тӀулг. Цунна тӀулгана кланяться деш ма бу аш хӀинца. ТӀулган тӀулгаш деш бу аш, шайтӀан деш ду бохуш. ТӀулган кланяться деш бу, цхьа метта дӀасауьйтуш бу, хьан кому, ради чего там, да, вон, дӀауьйтуш, хьауьйтуш, и цхьана хӀун яра цигахь и доцу. Бер а диллина, дӀаюттуш, хьаюттуш, схьа лоьхуш лелла бохуш. Лиш и жуьгташийн анекдоташ, сказкаш ду, цу сказкаш юкъара хьаэцна хӀумаш ду. Хьан поклоняться деш бу цара, хӀун ду ца хаьа. Лоьхаг, хӀинца и тӀулг бац, хӀинца метеорит эр ду-кх вай там, болид, комет, олу-кх вай цунах, хӀинца хьайогӀуш хуьлий. Ну, и хӀара тӀулг цхьана хенахь боккхал хир бу и. ХӀунда аьлча он в верхних слоях атмосферы начинается рушиться. ТӀаккха цунах маситта хила, хӀара санна кхин маситта бекъабелла хила йиш бу и тӀулг. Эццахь йоккхий и плотный слои йиш йолуш атмосферы, и тӀулг буху. ХӀара цхьаъ хьакхача йиш йолуш, может быть, такой вариант, что и боха а боьхна маситта тӀулг буй, кхечанхьа ваха а боьжна, цхьаъ цига боьжна. Но цхьадолу тӀулгаш уллехь океан бу, Красное море, Индийский океан, там чуть правее Персидский залив. Уьш маситта тӀулг 10, 30 дӀасабахана хила йиш йолуш. Цхьа тӀулг хӀокхе боьжна, важа и боккха тӀулг бехча дац. Тоже всякие варианты могут быть. А хӀокхарна долу лакхара ваха бохуш тӀулг гича, буьйсанна бохуш гина хила там бу. Скорее бохуш буьйсанна, а ара бохуш гича, лакхара ваха бохуш хӀара цхьа хӀума ду аьлла. Дуккха варианташ хила йиш йолуш бу. Ай тӀулг иштта баха хила йиш йолуш бу, боха а боьхна дуй, куски дуй, разлетелись. Всякие варианты. Не, разлететься да ма дуй цо, просто кера беана царна и тӀулг там какой-то чуть больше хилла, оцу метте воткнуть бина, уьш цунна поклоняться деш лелла ма буй уьш, Ӏарбой. ТӀаккха и тӀулг лачкъабина, хьа а баьккхина уьш, бай-бай, захватить йина, оцу колодец Замзам чу там трупами заполнить йина, цхьа 3000 человек ву я мел ву цара цигахь вийнарг. Захватить йина, дӀа а баьхьна, дӀабаьхьначара хьоштах чохь лаьттина боху и тӀулг цо, дӀабаьхьна халиф вуй, мила ву там, кто-то другой там пришёл. Своровал этот камень, забрал его. Юха хьало бохуш, тӀаьхьа бохуш, лелла верш. Цо хьоштах чу цхьана шарахь, шина шарахь хьоштах чохь лаьттина боху и тӀулг. Юха кхано цу тӀера бо а бина, цу тӀера кусокаш йилла би хьайилла яц кхана. Суна Нохчийчуьра дӀабаьхьа бу олуш хезна и тӀулг. Ну, иза майчара, цо дуьйцур ду, и мила ву, Салих Межиев, хьуна лууш волу анекдот дуьйцур долуш ву иза. Сказочник ещё тот. Ну, дӀа а бахана нохчий, пайхамар а воьссина аьлла, хеза хилла, Рацачо передали, так, я так понял. Цхьана Рацачо передать дина, цига пустыне где-то, яккхарой Ӏаш болу меттиг яц. Цигахь мичахь бу ца хууш ма хилла и вначале уьш. Туда никто не ходил, даже эти римляне туда не сувались, потому что там ша лачкъайой, да вай дӀабаханчу, там люди пропадали, получается, да, хи дац, хӀума яц. Цига сагал йилаш ма ца хилла. И дин дӀахӀутту меттиг хан яц. Лёха, гица. Оцо хьадуьйцуша, цига бахана воьссина, хаза 200 человек нохчий вахана хилла цигахь вовшах кхетана. Нохчий цу хенахь до, шайн тайпанаш долуш Ӏаш бу там. ХӀинца объединиться дина, 200 человек вахана хилла цигахь воьссина аьлла. Цо тӀаккха ма баьхна, цӀу карчий елла, но, хӀо цунах, и хӀо цунах, и колхоз, цӀу карчий елла, хьан бохуш, мача йогӀана аьлла, и цӀу карчий эцна хьан бохуш, цунах куйнаш бийр бу аьлла, и мача бу йойр яц аьлла. И сказка дуьйцуш Ӏаш ву и саг. Цуьнга ладугӀуш бу-кх. Лёха, и 200 къонах вац, и цига дӀакхаьчча ян, цу хенахь волу, цара эццахь хӀун дайина дара хьуна церан дац. Дара цара хӀун юьйцу кхета ма вези цара хӀун юьйцу. Эццахь хӀун дайина дара хьуна церан, и 200 цига кхаьчча ян дац. И сказка дуьйцуш, церга ладугӀуш Ӏаш бу-кх аса метте аса ца гига. Юха вогӀун, кехаташ стенгахь даьхкина цара цига, бах, кехаташ дуй, посольстве даьхна хилла тенга кехаташ цига. А церан кехаташ полностью тӀехь визанаш йолуш хилла, нохчийн кехаташ, любой чуьра Ӏалла йиш йолуш, а? Да иза-м кехаташ-м хӀун дина ду, компас мичара яьлла хилла те царна? Мича воьссина хаа дезаш дац и вуьшта пайхамар? Я кхарна хаийтина хилла цу меттехь вусар волуш ву шуна аьлла. ДӀабаха ца беза, воьссина бохуш. ХӀинца и римлянаш уьш и Ӏарбойн меттиг хьаяккха гӀиртина бац цунна, хӀинца малар до того къе йош, а хьан муха йоккху, если народ кочевой хьуй, хьаяккха ваьлла ма дац, они сегодня здесь, завтра в другом месте, уьш хьаяккха гӀиртина дац. Единственное, вассальной зависимости, Набатейский царство юй, он, и как раз Израиль цунна примыкать деш юй, Ӏарбой Ӏаш хилла, вот. И вассальной зависимости хилла, он и у персов, можно сказать, было, потом у селевкидов вассальной зависимости было, у римлян, даже потом у сасанидов вассальной, по разные эпохи дуй. Но важа Ӏарбой бо меттиг цхьа хьаяккха гӀиртина вац, до того къе меттиг хилла. Къе меттиг хьаяккха эскар дахийтар выгода яц. Война должна себя кормить. Уьш хьаяккха гӀиртина бац. Хьан хӀун дан йоккхуш ю пустыня? ХӀун дан цунна? Ас цундела хьаяьккхича цига хьаваьккхинарг он, и кочевник, он сегодня здесь, кхана кхечанхьа цунна тӀехваьлла, он карор ма вац и по пустыне. Цхьа смысл ма яц. Никто их не старался захватывать. Ас боху, шайн хӀума лачкъийна бойуш баханаш царна тӀехь лелаш ма ца хилла уьш, знали, там пекло ю цигахь, днём жара, там 50 градусов получается. Все они, вот, ну, римляне всегда считали, что пустыня безжизненное место, там могут обитать только, ну, демоны и какие-то непонятные существа. Ну, безжизненная пустыня. Как бы земля, пустыня — это же безжизненная земля, как бы. Всё уже, как бы, там. Земля ничего не даёт, она умерла. Эцу пустыне хьан боху, эцу метте цхьа напасть, цхьа ограбить, бой дӀабоьлхуш ма хилий уьш. Римляне за ними не ходили туда, жим цхьа след хьалаца перехватить боху хьовсун хилла, хьовсуш хилла, дан, пустыне дӀабахча, тӀехь лелаш ца хилла уьш. Единственное, церан Ӏарбой отрядаш, они как в качестве наёмников участвовали в войнах, дуй, церан набирать деш дуй, вот участвовать деш хилла церан, а кхин церан участие хилла яц, их набирали просто отрядаш, юй, церан хьакамца дийца а дуьйций. Но римлянаш набирать беш хилла, кхечара хилла, вот. Цхьа история ю, даже селевкидов, когда он селевкиды с Птолемеями воевали, эти юкъашка болчу, сасанидаш болчу, и набирали отряды арабов, он даже шен мацал бохкуш болу царна ахча деш. И другой жизни с ними не было никакой, цхьа общий дуй. В Израиле бац уьш цхьа набирать деш в армию, до хулци, цхьа и пустыня Ӏаш беш бац, как и называют, и беш буй, и хьалха хиллаш ма буй уьш, получается, это щас эти арабами стали, а те были, шаьш хиллаш бу по пустыне лазить наш бац. ХӀинца израильтянаш ма буй уьш набирать деш. Цхьа кехаташ лой там, калег дой, ахча лой там, набирают они там в армию, там охранять границы, пустыня, границы охранять. Берберш буй уьш, берберш бу мецнаш как. Берберш до Северной Африки, Северо-Западной Африки, где Алжир там, эццахь беш бу берберш. Цхьа название ма яра церан, пустыня Ӏаш беш бац церан цигахь цхьа. Цхьа тӀе ма яра церан. Бедуинаш буй уьш. А, бедуины, да, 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 да. Цхьа, как называют они их там? Их нанимают они там охранять границы, там платят им. Шаьш Ӏаш болу меттигах кхинарг гахь там, хьалаций, дӀалаций бохуш. Ансарш буьйцу те хьуна, йо? Ансарш вообще нах ца хилира, яна. Ансары ма. Цаьргахь цхьа ансаршна и иш уьзубча теш, церан масуд хилли, масбе хилли бохуш. ДӀа а боху, 2 года теряют эти идиоты, блин. Пока язык учат, изучают, и церан историю изучать деш. Цаьргахь цхьа геройш бина. Таг ша, таг хила хьажа веза, шена ма-аллара, муьлш бу ца хууш болу нахехь шен къомаца, шен гӀиллакхца, хӀума цкъа а гина боцуш, элар бахар бохуш болу нахехь царах шена геройш вина а ца лелаш. Мер кӀелахь вайна гина болуш вай геройш бу-кх. Но уьш бу ала йиш йолуш дац вай тахана. Дера дац-кх. ХӀара герой вара аьлла ала йиш йолуш хьал дац-кх вайн нохчийчу долу хьал. Но циганаш муьлш бу хӀун ю ца хууш йолу, уьш ала йиш, уьш буьйцуш бу-кх вайн хӀора маьждигехь, мел ю меттехь. Эцу хьал даьхна-кх вай. Пхьармас яга чӀогӀа ю цуьнан дона. ХӀинца болу мусульманаш нохчий боцурш герой цхьаъ ала а. Сецмае, сецмае, дӀаяхийта, второй смена мичахь ю? И Багдади шайн герой ву-м ца олу кхара. Вашингтон мичахь ю, Вашингтон? Западный фронт вообще расслабиться дина вай чё-то, да? Наб-м ца хаьа суна вообще, короче, полностью сдаться дина Западный фронт. Пхьармас сайда лаца гӀерта со, сайда лаца гӀерташ ма ву со. Ага, хьан тӀехь сайцур вай? Сдаться ди те цара? Аша хӀун а буьйцу, хӀуьтар-ламаз дан дезаш? Смена ю, смена ю хуьйцуш церан, смена хуьйцуш хир ю. Мусафирш, мусафирш ду те, оьрса деш ду. Всё равно цӀе ю, чохь йогуш йолу цӀе, и гӀоле ю. На Западном фронте без перемен, Ахмадишан. Да, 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 да. Да, да. И исламский герой хилча, Шамил Басаев, это вай цхьа маьждигаш чохь, цхьана а чохь, и бусулба нехан, и ву аьлла, хӀунда ца ву те цхьа? И цунна вопрос дара-кх сан, дац ва. И хӀун ала гӀерташ ву цхьа а? Ас жоп лоху, дала мегар дуй оцу вопросана? Мегар ду, мегар ду. Шамилс ша бусулба ву аьллехь, я цунна хеттехь, всё, что его двигало, нохчалла. Шен даг чохь цунна хӀун хилла, цо хӀун дина лелийна, цо ша бусулба, цо ламаз динехь, цо АллахӀ баьхнехь, цо хӀун баьхнехь, его двигало нохчалла, он жил с нохчалла. И доккха цунна. ХӀинца хаийта, цхьа хӀума дуьйцур дара шуна. Суна хӀинца эцу кӀентаца, эцу ламчу ваша къийса дезаш нислора-кх и дин тӀехь цо, бусулба дин, цига Ӏарбийн дин, эцу хенахь дуьйна дӀа Нохчийчу даьржина дуй, хӀара ду, аса даций бохуш, цхьа къийса нислора, но и къонах кӀант вара хилла дӀакхелхина. Дала гечдойла цунна, хӀинца эцунна историс вега хӀун элира, хӀинца цхьаболчара Басаев Белло вуй, хӀара дуй, мел йолу кепара Дудаев Белло вуй, хӀара дуьйцуш верг мила ву те, хӀара патриот хила веза чӀогӀа нохчий. ХӀинца и кӀант дӀакхалхар дийца гӀертара, со вахьавеачул тӀаьхьа ду-кх. Со вахьаван гӀерташ вацара аккха. Цхьаберш ваьхна, пхиъ вара-кх тхо висина, вахьа ца вогӀуш, хӀара виъ вахьаван гӀерташ, яхь ца вогӀуш, аккха эца Ӏарбаша вахьаво, шайн лахха аша болх бечу аьлла, иштта вахьавеанера-кх со, вахьаван ца лаара-кх со. Вахьавеача дечкъаш везаш, хийла юха вахьавеача зачисткаш еш вала меттиг йоцуш хийла, дера тӀехь волуш зачисткаш еш, иштта витина-кх цара со. Аккха хӀинца и кӀант дӀакхалхар дийцина, суна эца и дӀакхалхар дийцара, и цхьа куьрчал йолчу, и цхьа хьан юкъехь ахчун хан яьккхира кхо. Эца меттехь, цул тӀаьхьа а эккха, эца ламчу дела меттигаш яцара цигахь. Аккха кхо цхьана меттехь жима Ӏийчи цигара дӀавала везаш нислора. Аккха и цхьа шихи гӀовш хӀутту меттиг яра-кх и куьрчал боху эца вархӀа яккха. Аккха хӀинца и кӀант дӀакхалхар дийца, и Шемел дуй, хӀинца цхьа Белло ву бохучарна, эцунна дийца гӀертара со. Аккха эца меттехь, эца Ӏийна меттехь хила хьал, тхо Ӏийна иштта цхьа бутт сов хан яьккхира кхо эца меттехь. Иштта дӀахьаьжча тӀевогӀур верг гуш вара, аккха буккхула хи дара, аккха хи долу меттиг ма езий хьуна, хи мала дезаш хуьлу-кх. Мала деза, кхин цхьа цхьаш кхочушдан дезаш хуьлу иштта. лакхале шихе ховш хӀуттуш меттиг эццахь дара. ТӀаккха и гӀазкхий уже эца юккъехь буй хьагӀоьртина хилла гӀазкхий. ТӀаккха, короче, хӀорш дукха а ца хилла. ТӀаккха дехьа эца Ӏарбой болчу цаьргахь зачисткаш еш, иза гонахьа еш хьабохуш долчу, тӀаккха хӀокхара Шемал шен ког боцуш хилла терра, хӀара кӀант дӀа муха кхелхина, эца Ӏарбоша дехьа болу, Ӏарбошка внимание отвлечь е хӀара Шемал валийта дуй. ДӀаволур воцу дела. И валийта гӀерта шо кхуьнан цӀе йиселла суна, соьлла жимо вара и кӀант ду. Ну, эца идейный вара-кх эца и дин дуй, эцунна тӀехь чӀогӀа. ХӀара кӀант и Шемал валийта гӀерташ дӀакхелхинера-кх и цигахь. ТӀаккха, ну, кхунга кисана ахча хилира цунна. 20 000, 21 000 иштта доллар кисана. Общий дуй шен лелош долу ахча кхунга иштта. Цуьнан ахча ца хилча, дийла ма ца ло цига. И ахча гӀазкхаша хьаэцнера, тӀаккха хӀара заминировать дина хиллера-кх цара. Иштта и Шемал валийта гӀерташ, иштта и кӀант цӀе йисира суна, дӀакхелхина аьлла, со вахьавеачул тӀаьхьа ду-кх иштта, дӀакхелхинера аьлла, иштта и момент дийцина цуьнан цӀе йисира суна. Вот, ас бен Шемал белло вара, хӀара вара бохуш дац, дера, цунна белло хилча, даиман эца шелонаш, эца лам чухула мел йолу халонаш тӀемаш юкъа йолу отпуске воьдуш бан хилар, юха пенсе воьдуш бан хилар стаг. Хетий ас боху, иштта цхьа и хӀумаш дийца а стагана эхь ца хетар бан иза, иштта и хӀумаш дуьйцуш, Дудаев иштта варий, ваийтина варий, зуда мекхаш иштта дарий, гӀазкхи мотт шера бийца ца хаарий, зуда гӀазкхера, и осал мел долу, борш доцу мел долу дуьйцу цара. ХӀинца эца юкъа долу цхьа а мер дара ас, и цхьа накъост ву, и цхьа накъост ву аьлларг, цхьа сом коммуьш, суна хууш, суна хууш ду-кх и ший вайс. И сом долу накъост, и цхьамма масуьттаза ахча даьхкира, зуда яло вала ша бохуш, цкъа а делла цо цуьнга. Шозза делла, кхузза делла, зуда яло валар бохуш, ялош цо юха кхано аьлларг дагадогӀу. Хьуна зуда оьшуш яц, ахь зудчунах дан хӀума дац, и зударий мел долу хьоьца хьайца дош ду аьлла дуй. Иштта нах го-кх суна уьш. И ледар мел долу хӀума ду-кх цаьрца. И къонах мел верг царна веза а ца веза-кх. И къонах стагана луьйш хазахета царна. ХӀунда? Шайца и къонахалла хӀун ю ца хуу дела, шайн къонахалла шайца йоцу дела луьйш. И къонахалла нахехь йолу ца еза. Уьш санна ца хилчий, и ле ца луьйш Ӏад Ӏийчий, нах хетар бара вайна уьш. Уьш ле ца луьйш Ӏад Ӏийчий бара-кх уьш къонахой. И къонахалла, и ле ца луьйш Ӏад Ӏий къонахалла дӀа ца кхехьало-кх цаьрга уьш. И ле ца лийчий къонахой лолур бара-кх уьш. Даже и къонахалла яц церан, ле ца ле даже, эццал баьсса нах бу-кх уьш. Вели шуна. Шемал санна болу кӀентий, кхидӀа болу кӀентий дӀакхелхина болу вай мехкан къонахий аьлла ду-кх вай, къоман турпалхой. Дийна болуш хенахь, оцу хьуьнхахь, оцу ара ваханехьа, лелаш хенахь, окху чу лелхаш йолу хӀинца Шемал, цхьа зуламхо вара, ямарта хӀун яра, цхьа хача яра, цунна цхьа хӀумаш яра, дӀаяхана йолу. Шу санна йолу нах корта хьалайбарца юьхьаш яцара цу хенахь. Шу нехан зударшна, нехан нанойн тӀекхийда юьхьаш яцара. Шу гӀазкхишна хьалха а евлла, Ю яц хаийта юьхьаш яцара шаьш. Шаьш ю яц хаийта юьхьаш яцара. Шу масканаш юхий, гӀазкхишна юкъе гӀоттий, иштта наводчикаш санна лелаш яра шу. Некъаш дӀагойтуш, муьлхачу юьртара, муьлхачу лам тӀехула дехьавала везий. Уьш дӀабевллачул тӀаьхьа кортош хьаладахара шу, мурош ирахь шу, тӀаккха шу нехан зударшна тӀекхийда, найнош хьийзо буьйлабелира, баккхийчу нахах лета шу буьйлабелира. И ду шу. ХӀинца хӀара шолгӀа тӀом боьдучийн дагадогӀу суна листовкаш хилар тоьхна, буьйсанна дӀатухура-кх и листовкаш. Цу тӀехь яздина дагадогӀу суна тӀемалоша. Шоьга оха тӀом бен ца бара, гӀо де ца бахара, оха хӀара тӀом бийр болуш бара. Ӏад муха де ахьара шу? Шоьга хӀумма де ца бахара оха бохуш, дагадогӀу суна листовкаш тӀехь яздина. Шу просто Ӏад Ӏийча, новкъарло ма яхьара аша, Ӏад Ӏара шоьга. ХӀумма де ца баха, оха тӀом бе ца баха, гӀо де ца баха. Новкъарло ма яхьара шу, Ӏад Ӏахьара шу бохуш, иштта листовкаш яздина дагадогӀу суна. Язйора цхьана. Дуккха ма ду. Иша, хӀара нохчий бу боху нахе обращаться деш ма бу. Но иша нохчий ма баций иша. Къамел ду, нохчий бу иша, но какие нохчий только? ХӀун нохчий бу? Вот разобраться надо. Там повозиться надо, хӀун нохчий бу иша? Вели шуна. АстагӀ, цхьа мо долира-кх. И нохчий бай, бо шу дӀабуьйла ца баьлла, Ӏата ина хӀума хилла ца типа, первый уьш ца буьйлабелира. Цхьа шо а делира, ши шо а делира, кхо шо а делира, кхин шу Ӏад ца Ӏийча, тӀаккха да, приказ дӀаделира, дӀа тӀе яхийта, дӀа гор яхийта аьлла, хӀорш кхин совцур йолуш яц, аш дӀа тӀе хаьттича, дӀа гор яхийта аьлла. До этого нохчий вов, нохчий цхьа наггахь цхьацца вола, цхьа одиночка, шен цхьа дог Ӏовжийний, шен цхьа чуьра, цхьа лад чу нах байиний, ну, иштта как сопранациональный фронт ар ду-кх вай шай. Цхьанна меттехь яла бакъо яцара, и милица велахь, милча велахь, я хьан явно хьуна дуьхьал ваьлла и вацахь, тӀаьхьа букъ тӀехьа цхьанний хӀума де аьлла. Аша и дийцам дуьйцур ду, но шаьш шу Ӏад ца Ӏийра, шаьш долийра и. Шаьш цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь са диттира шуна. Кхин шу Ӏад Ӏийний, е ветеранам ма алара, шаьш тӀом ца бохьу юкъе дӀа ма вуний, довлахьара тхуна новкъарло ца еш, юкъе ма вуний, ма гӀертахьара тхо, дуьтухьара тхай тӀом бан, тхай гӀуллакх дан. Шу Ӏад ца Ӏийра тӀаккха. ТӀаккха шу совца ца деш, ца девлира шу, тӀе ца тоьхча. Иштта доладалла ду иза, аша. ХӀинца шайн агӀор, цхьа а ца вистина дела, шайн агӀор дуьйцу. Дела, бакъ ма ду и. Са чӀогӀа деттара. Цхьаболу нах АтӀичи геройш лара мегар долуш хьал ду-кх. Цхьаберш АтӀичи уьш геройш лара мегар долуш. ТӀаккха цаьрга хӀума деца бах, шу АтӀичи геройш лорур дара аьлчи, Ӏалуш бац кхин нах дац. Цаьргара кхин хӀума оьшуш дац, просто тӀом бен ца бах, хӀума ца, просто АтӀичи туьйр дара кхин нах. Дочара деш ма дара хӀума дуй. И наш ши кепек вставить валар со насчёт, вот, то, что вай сабар яхаш. Ӏарби дош дийцал, съявите, что хушан цура цан сабар ях дош ди. Дика ца къаьсто со ваша, Сих мало, сих мало боху. Канал, да. Сабар слово дика гина, знаете такое сабар? Это же, насколько я понимаю, арабское слово, если я не ошибаюсь. Да, да. Аналог йон, сих мало боху. Сатух. Ну, сатух, а. Сатух, я просто насчёт этого подумал. Сатух, ну, терпеть, ну, сатух, а сих мало ши или ломек штук цига. Да, сих мало сатух, а. Всё, да, раз алкитерса. Ну, всё-таки вайн цхьа уже багдирзан и собар, собар и хил, собар и хил и ду дам. Уже как бы. ЧӀогӀа, чӀогӀа. И атта долу хӀума дуй, цо чӀогӀа распространяться ма дой. Ислам, не ислам, христианство, там же всё легко. Мичо весу, да, всё за тебя решено, думать не надо, просто выполняешь какие-то установки, как бот, и проживаешь свою В своё время, как бы, да, не влияя ни на что, будучи никем абсолютно, признавая себя полным ничтожеством, рабом, уничижая себя и, в общем, и остальное. Вообще, Ӏарбо муьлш бу? Сабар, вай нохчо собар. Ӏарбо дешнаш хӀу ю? Ӏарбо хӀу ю? Ма, иштта ала мегар дац всё-таки. Дешнаш бехк бац. Мотт бехк бац. Ӏарбой, как бы. Цхьа хенахь нормальный нах хилла и бусалба дин юкъадаллалц. Цо хӀаллакйина церан. Цо бусалба дин пайда беш бен, улица бош. Оцу ислам дино ах дуьне хӀитта цигахь, оцу мел оцу Африка, оцу пачхьалкхашкахь, цхьа хенахь цхьа нах болу, нах болуш. Шайн гӀиллакх гӀуллакх ма долуш, Ӏаш нах ма бара уьш, и Ӏарбой в том числе. Аса-м дешнашна боху. Завоевание массаза йо дон, церан меттана юккъе дон, мотт юккъе буьйцуш. Иштта баьржина ма буй и мотт а, Ӏарбо мотт аьлла. Именно цу Ӏарбоши дона, церан мотт бу аьлла хӀунда ду и? Церан сабар ду, вай собар. Церан о буква, да, цо дукха. Ӏарбо дош ду иза, однозначно, цхьа шеко яц. Церан буква о дац просто. Африка ду и сабали. Африканский. Матан, сабали. Сабур, о, сабур, сабур, ахи, сабур, сабур, а? О буква дац церан, цундела сабар олу цара. Вай собар олу, вай на свой лад просто изменить, да, и всё. Любой дош наха хьаоьцуш, вай нах цига цхьа буква тӀетухуй, цхьа хуьйций хийцалуш ду. Массо а дешнаш. Фараон, ПирӀаун олу вай. Цхьа буква хуьйций нохчаша шаьш тӀеоьцуш, обозначать и нахера хьаэцна дуй. Дуккха нара со, я, вай, дона. Цкъа цхьана хенахь мотт буьйцуш шайна, иштта цхьа хьал, из чего происходил язык, как бы. ХӀинца цхьа ладийш яц, Ӏажий, кхорий, хьаччий. ХӀинца кхо дош дац. Именно дӀакхоллуш моментехь дона, цунах йолуш йолу звук юй, оцуьнан сравнить дича, цунна царна нисло кхин хьажал, Ӏаж кхоллуш хенахь, Ӏаж санна звук йолу, кхор, именно кхоллуш хенахь, кхор хуьлу цунах цхьа звук похожий на, или хьач, например. И происхождение этих слов в чеченском языке. Ну, хьач, да, ну, цхьа примерно кхоллуш хенахь, цунна звук юй, который багара, цхьа багахь, коьрта чохь дона, иштта издавать деш йолу звук юй. Ӏажа цунах хьадеш. Ӏажа, кхоллуш хенахь, Ӏаж олу, олу цо. Вот, вот, и аларт. Ду, цӀе, цӀе. То же самое, огонь, вай маттахь. Цо яьлча, гӀо ю, цӀе, цӀе, цу, ц, ц. Да, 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 да. И цундела бахара ас. Йо, алло, дагадогӀу, Хьасан варий цхьа нохчийн мотт Ӏамош цхьа, цӀахь цхьа, иштта цхьа хӀума передача стихи кху чохь хуьлура кхин. Цо дагадогӀу цхьа дуьйцуш хенахь, бовнаш яц, вай нохчийн бовнаш. Церан цхьа балкон санна, цхьа хӀума хуьлу-кх тӀехула. И балкон тӀехула дона аравуьйцуш хенахь, иштта бухахь проём йолуш, как бы, бухахь, буха боцуш оцу балконе. Цхьа кӀур бийцара цо цу дийнахь дона, ва везан Дела, хӀинца, хӀинца дона, цунна цхьа хӀума олу бохуш. Алло, нападение еш хенахь, бухахь тӀебогӀуш болу нах, хьуна хьакхийтар йоцуш дуьхьал хӀума хуьлу хьуна, а бухахь ты можешь стрелами его там тӀулг тоьхна, бухахь тӀевогӀуш вац, иза поражать йина йолу балконаш дона, цо дийцинарш дона, цхьа хӀума бех волу, хӀунда аьлла, шо хьоштагӀ ма яцара бу, цо Цо йийцинарг дона, ва везан Дела, са ца вотта, цхьа кӀур бийцар цо, короче. Он, наверное, до Европе йолу до замкаш яц, у них там были это, и шей хи дӀайирзина йолу меттиг яц, у них там эти проёмы были, где там и князья ходили в туалет. Это у них там было это. Не, он что говорит, знаешь, Лёк? Он говорит, что при осаде, как бы, не знаю, как окружить, специально для этого. Цул йоккха бред ду, всю жизнь и мел дуьйцу дона, и историшка дона, на шин хӀунда еш яра, и балкон, что он закрывает тебя, чтобы тебя нельзя было поразить там со стрелы. А внизу у тебя бух бац. Причём здесь туалет? Причём здесь хуйцарь вообще? Ну, хотел поумничать, дайте человеку, ну, хоть иногда так проявить инициативу.